ца боху, ас хьуна пхи-ялх аят далор ду, пайхамар хьадисаш далор ду, Аллахо, пайхамаро хьох отречься ца дина. ХӀунда аьлча хьо шариӀат долчохь воций, суна прекрасно хаьа. Это шарӀ долчохь ма вац хьо. Оши. ТӀаккха аяташ, хьадисаш хьуна догӀуш ду. Иштта боху кхузахь, через призму религии. Ну, вуьшта хьоьга хьан лично, хьо иштта хӀунда вуй, иштта религино полностью хӀорде даьккхина вай шадерг. ХӀунда аьлча нохчийн маттахь религи дош дан а дац. Нохчийн и полный словарь чохь религи дош дац, цунна наложница а дац цунна. И шиъ и дош хир дара вай къоман. Хир дара вай маттаца лелийнехьара, вай дайша, вай и религи вай хиллехьара, вай шен дош хир дара, динна говр ю. Бехк ма билла. Воши, хӀумар дара. Ас ладуьйгӀи хьоьга, Дайнах суна, хӀо воцунах суна ловша пайдане хӀума эли а соьди, ас ладуьйгӀи хьоьга, ас хӀунца бохург хӀун дан. Сан тхан шичой, тхан ден-вежарий, границера бевлла, бусурба дин дезаш бахана хилла бу и деша а дешна, Ӏарбийн мехкахь, цигара хьабаьхкина а бий, цигахьара хаа суна. ХӀинца уггар хьалхох мила ву суна? Соьн воша вац, соьн шича ву. И шича ву-кх суна, со воккхах шича ву, и суна, и ву-кх суна, воша ву-кх суна, и воккхах волу воша ву-кх суна, и цо хьааьлларг суна, ас хьаэца дезаш ду цо. Соьга дийцинарг бусурба дин дан. Шен Ӏомадинарг дац, и ца хаьа суна, и кхаа шарахь хилла, и диъ шарахь хилла. Ну, и чекхъяьккхина цигара, Ӏарбий университет бусурба дин чекхъяьккхина хьавеана, цигахьара ас Ӏомийна цхьацца хӀума. Вистхуьлуш ма ву шу ши вуй, Байс, вистхуьлуш? Ву дера со, сан шича связи. Байс, иштта цхьана суьйранна дела хьайца, вай хӀинца тховсам дистхир ду вай, цхьана суьйранна чу валве хьайца, деш мел атта хир дара хаьа вай. Цо хьоьга дуьйцунарг доцуш, напрямую цуьнга вопрос луш. И чохь долу хьадисаш хьоьга цо дийцина ца дийцина а хоттуш, и аяташ хьоьга цо дийцина ца дийцина. Ас хӀун аьлла, хӀунда суна и чу волург ву аьлча, можно, сан нийса ца до хьуна аьлча, ца лелайо цо. Кху оккха хӀара группе чохь и вообще вогӀур вац. И ас муха аьлла, и со цуьнга олург а дац те. И социальник сел еш, и лелош вац. Можно, ям я цуьнга цхьацца, вовшийн гергара нахага цхьацца йист хилуш цхьацца, хӀума телеграмма можно хила я цуьнга, но оккха вогӀур вац и. ХӀунда аьлча цо ца лелайо и социальник сел еш. И суна цуьнан тайпана адам суна да а ца дайна. ХӀунда аьлча шен хьайоккхуш йолу жизнь. Воккха ма вац, вац и, Байс? 40 тӀехваьлла ву-кх и. Да, вай хеннара ву-кх и, вай хеннара ву-кх и, генаваьлла ву. Чу вогӀур вац. Нисса кху чохь оьшуш вара хьуна и ван. Цо ша долу хӀума Ӏо диллург дара кхузахь ди. Со и сайна и цхьа жом и бусурба ди ца харах, хӀунца тӀехь цо хьалладаш шен, шериш тӀеледаш, ас Байс, да, цхьа хаттар дай, цхьа бехк ма бу. Хьайга хаттар хуьлу, и иштта хууш берш сенца боху те чу бистхила волу? Ца кхийти хьан со ваша цӀе кхин аьлла. Хьайга цхьа иштта хаттар хуьлу, хьайга. ХӀинца и хууш берш бац, хьан шича санна иштта. Хьо чу баьхкина, бист хӀунда ца хуьлу те аьлла. Хаттар ца кхолла. Дуккхане хаттар дакъа сан, сан круге, соьца круге мел верг вац. Ахьли сунна вал джамаӀа аьлла, иштта бухуш нах бу уьш суна уллера берш ди, ша верг, уьш боккхий нах а бу. Со сайн хенара берш бац, со сайн хенарчаьрца я яц, дӀахьа олуш а накъостал а соьца. Со кхийнарш, сол боккхий хила ба. Сол 10 шо, 15 шо, 20 шо боккхий хилларш ба, со хьайна ца къийна. Цундела хьоьца гӀиллакх хаалуш ду. Цундела хьоьца гӀиллакх хаалуш ду. Интерес хилла сан цу наха. Цундела со цаьрга ладегӀуш вена. Суна сайга хьааьлларг дац, ас сайга хьааьлларг дац, и дин хила тӀе, истори, вай истори хила, мировой истори хила. Эс ша яг и суна дийцуш хилча, ас ладугӀур ду, хӀунда аьлча суна и дика хац, цхьа дешаш, Ӏомадеш, ас хьаэций. Ну, цкъа айса ладегӀа, эвла я, юхатидайта ас сайна и ша долу хӀума. Со хӀун ала волар, ша долу хӀуманца ас хьоьга ладуьйгӀи, Делахь иштта соьца левша а, соьца, соьга левша а, соьга дийцуш а, иштта нах хилча дий, ас ла ма деха цу нахаца. Суна первый нохчо ва, нохчо хилчул тӀаьхьа юха шадерг ди, и шадерг и хилчул тӀаьхьа юха ас цуьнга ладугӀур ду. Первый раз и нохчо волу ден дугӀур ду ас ла. Ас можно хӀунца олуш дерг цхьа жом темех, хӀу оцу нах, хьа со ца, хӀу оцу нах, прямо дина а ца дийца, шуна аьлча, суна хьуна ховрг дац динах, суна олург дац суна хе аьлла. ХӀунда аьлча суна и оьшу, и хара оьшу кхиъ, суна хе, ну, соьга кхиъ мел хьадийца иза хьааьлла а ди, дийцуш а ас ладегӀур ду, хьаэцург ду, хӀунда аьлча суна оьшу, суна кхиъ оьшу, бусулба дин дийца а оьшу суна ди, вай нохчий хилла, вай муха бан кхиъ оьшу суна ди, дийцарг, хӀунда аьлча яц ца цуллал, муха аьлла ас, вай маттахь ди, гӀазкхийн маттахь аьлла ас ди, массарна а даха, воцунах, и склад олу-кх, багаж олу-кх, и ерг, и дешнаш дерг, и цуллал соьга дац, цундела суна ладугӀуш, массаьрга а дика хаций, воккхачуьйга ас это доьгӀла. Жомчуьйга а доьгӀу ас ла, но воккхачуьйга дукхох, дикох интересный дегӀу ас. Со кхузара границера араваьлча, со хьабоьттабелла нах буй. Со границера араваьлча, со хьабоьттабелла нах, кӀезиг хилла вай нах. Нохчий кӀезиг хилла. Дукха къам доьттара сох, Кавказера берриг къам а доьттара сох ди, англичанинаш, украинцаш, кхичахь Европе дукха нах боьттабелла суна. Ну, миччахь со вахача уггар тӀаьхьа сай къоман сагана нийсвелла со. Сай къоман саг нийсвелча, дуккхане нийсало кхо, хьалйуьйш хилча, дохьур ца кхетара, ас муха а бийца, хьан кхечу бесира акцент я олар воше. Бехк ма билла, воше. Бехк ма билла. Хьо къоман мила ву? ГӀалгӀа вуй хьо? Ца кхийти хьуна со? ГӀалгӀа вуй хьо? Со гӀалгӀа. Тайп. Тайп. Со тайпан тӀерло ва. Со тайпан тӀерло ва. Эй, Дела, я хьажал го, Дела, хьавале, хьо. Со тайпан тӀерло ва, со ас муха а со. Со Панкисе кхийна ва, Грузе кхийна ва, Ушеле кхийна ва со ди. Бай, бай, со вон тӀерло, галанчӀожера вон. Дела, итт боху хед ма хазахийтира сан вошти. Суна а хазахетта, дуккха а нер со чуа тӀерло олите, цхьаммо тӀерло олите, дукха латалош ма Ӏийра. Цхьа лам бу-кх шу шина, воша, цхьа лам бу-кх шу шина. Суна со кхузахь хьавеана, кху волу городе ди, цхьаъ шиъ тӀерло ма ца нийсвелла суна, и хьанийсвелча, тахана и шиъ суна вевзаш ва цаьрца. ЗаьӀ ю сан цаьрца постоянно, хӀунда аьлча дика хета, хьо мичара хилча а, юха хьай вега хьавеча, хьай ламдар саг, хьай регионера саг хьакхеча. Хьо вега дийцам, баис, хьо вега дийцам хала дацара суна хӀинцам, хьо мичча хенахь хьавола, хӀинцам декхар волар вара аса хьай шича хьавала вара. Я со связи веру, со баис, что буса. Хьо ловш вай цхьаьна хир бу-кх связи, Дала мукъ лахь. КъинтӀера бевллаш ас, дӀачакхдоккху. Баш, баш, вистхила, вистхила. Со араваьлча, кхузахь сайна хьабоьттабелла Европе хила аса, Азия хила аса, Азия кӀезиг байна суна, Европе дукха байна суна, вай нах бац, нохчий бий. И дукха нахана со хьакхеча жимма, воккха, дуккхах берш, и жомей берш со хьакхеча, ца буьйцабелла цаьрца нохчий мотт. И у хала хетта суна, хӀунда хетта, хала муха хетта, хала ца хетта суна, цхьа дагана цхьа нийса ца деана суна, ди, и миччахь дӀавахача, тхо, хӀунда со вуй со, например, со Панкиси, Грузияра ву, ну, со Панкиси ас кӀезиг хан яьккхина, со городе кхийна ва. Ну, со городе дӀавахача, со жима волуш дуьйна дӀа кхиуш хилча, ди, уггар хьалхох син бе, мичара ди догӀера, са да, са нана хилар, ди, ас муха а дан вай гӀиллакх гӀуллукх дан гӀиртина со, ну, тӀе, можно, жон волуш и ца луьвелдина, и ша долу хӀама, ну, тӀелаьдача сон, со шериш ваьлча, уже ас ша долу хӀама дӀанийса дан гӀиртина со вай матта ди. Кхузахь, и суна дукха кӀезиг Европе, суна кӀезиг боьттабелла, аур дана нохчий хилча, хьо нохчо вуй аьлча, вий, вий олу, вий, муха вий, О, нохчо хилча, вийн мотт бийца безаш ма ба. ХӀун ба? Хьан дас хьаволийна ма ву хьо кхузахь, вин ваккха. Ну, цхьа хийца делла вай, шен долу хӀума дий, вай къамар. Ас, со хӀун ала волу кху ша долу хӀуманца дий? Суна нохчо ва аьлча, кхин да хӀума а дац сан цуьнца ала дий, хӀунда аьлча и сан ва. Ну, тахана дукха вайнах цхьа кхича эвлалаш, цхьа кхича бевлла, бейна суна и вон хетта суна. ХӀунда аьлча со къуьйсу ваьлла, со жом волуш дуьйна, вогӀуш дуьйна, керист нах хила баауш, наци кхин хила церан, короче, сайн масса наци хьакхетта хилча, со жом волуш хилча, цхьаммо аьлча дий, нохчашка истори яц аьлча, со дог ийткъина. Со, можно се дӀадийца цунна, сайга дацара сайн дешнаш, вай истори йийца. Ну, со цунах физически хила тӀеза, моральный хила тӀеза, со олваьлла сайна ца ховшехь, хӀунда аьлча сан къамах къамел деш ву аса, нохчашна истори яц аьлла. Цу хенахь дуьйна и сайн цунна жоп ца долу даьлча, цхьана стагана дий, Кавказера ву и, соьга аьлча, и со нохчийн истори яц аьлча, сайн цунна дуьхьал жоп ца даьлча, хьо, я хӀара мила ву, короче, нохчашка истори яц хьуна, суна хьо а хаьа, кху цхьалхашкара къамел дийцуш, суна а ца долу деллих цунна дош, дуьхьал жоп ца долу деллих цунна, сразу ас сайн боккхий нахага оцу на цӀахь дахьа телефонаш тӀех хьаятах суна вай истори мичахь яккхун, суна дуьхьал дала жоп деза дий, ца лой со кхуьнга физически хьожур го дий, хӀунда аьлча и ца лаьара суна, вон кхетта суна дагахь нохчашка истори яц аьлла. Цигара дуьйна дӀа волавелла со, цхьацца книги еша, нохчийн Ӏадаташ, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш вай шира дай. И хӀунда цхьа ши шо хир ду, ши шо хир ду, суна ца хаьара, и араваллалц дий, ваша а дай цӀе яц, сайн ваша а дай цӀе ца хаьара суна. И чӀогӀа дагахь вон хеттара со дий, и цига цхьаьнге а ца Ӏомаде, хӀунда аьлча со волчу тхо кхечу, тхан регионе, и ша волу воккха саг дӀаваьлла, дешича вай хила бовш, дешича вай хила бовш, и ша волу саг, воккха саг дӀаваьлла, сан хаттар дацара, хӀунда аьлча кхузахь со хьавечу эвла ас, ма вон саг ву-кх со дий, сайн ваша а дай цӀе ца хиъна-кх суна, и ца ала саг а вацахь соьга аьлла дий. Юха, и со эвла шаьш шолгӀа дий суна СМС-ка йи-кх цхьа. Шича ву ас вай тохур аьлла-кх сан шича ву аьлла. Сан шича ву соьга и цхьа сурт чу тесси суна дий, дагиталахь эла. ДӀа чу волуш а, и хей суна, и цо хӀун яздина, и дагиталахь аьлла, и цӀераш хьалахеттича, ден цӀе хеттина ас, ден ден цӀе хе суна, син ден цӀе хе суна, кхаа ден дий, тарша ца хе суна. И сайна хьан ма делла, сан даг гӀоз хилла-кх просто. Шича Ӏа мичара лехина, ша долу хӀума дий, хьо молодец ма ву-кх аьлла дий. Цигара дуьйна дӀа сан Гар даийтина цо хьуна. Со лелаш верг вац со, со шиъ кхин хилла со. ХӀунда аьлча ас любой чуьйга дий, хьакхетча а, муха кхетча а дий, сай ваша а дай, уьш муха Ӏийна церан, вежарий муха Ӏийна церан, муха цӀераш я, ас массанге а йийцург ю. Цундела суна эггара хьалха хаташ вай нах, нохчий ба, вай бухуш дуьйна дӀа, вай первый веке бухуш дуьйна дӀа, вай тӀом бина нах ба, постоянно тӀом бина нах ба, вайца тӀом лоттийна, вай цхьаьнца, цхьа денаца вай гора оьттам бац дий, любой меттера уьш баьхкина, Азера хи, Монголера баьхкина хилча, арабский, хӀу оцунах, Ӏарбий баьхкина хилча, цу хенахь Осмалес, Парсе, дукхерах уьш баьхкина хилча, цкъа цига цхьаьна баьхкина уьш, ну, вай чу ца баьхкина уьш, хӀунда аьлча вай цу хенахь чӀогӀа тӀелевташ хилла. Вай тахана, вай бац история аьлла, ну, вайна уллехь соседи, паччахьашка вай цхьацца историяш юьйцу, хӀунда аьлча вай хилла цаьрца. Например, Грузия аьлла ас. Грузия вай ца хиллехь, хир яцара тахана, суна хаттарах. Грузия. Бай, цхьа дашна тӀетухуш олу ас, баьхкан, баьхкан, 150 лет шайга къарлур боцураш, кхин берш иштта, Дела, эрна ду аьлла, изнутри расколоть ван безаш аьлла. Османская империя, ну, хӀокхара, Российская империя, ну, через муллы, через пропаганду, иштта чу а вахьача, цаьрца царна. Хьо де а де, иштта атта долийна кхой. Открыто уже вай тӀом бан баьхьаш ца хилла, уьш хӀунда аьлча вай къарлуш ца хилла, йодовлуш ца хилла. Цхьа ца хилла вай тӀом бан, даже и хӀу олу цунах, Тимур Ленг вац, и монголера, и чу веча, и цо ерриг Россия хьалаэцна, и Россия хьалаэцна, вайн Ӏо тӀехбевлла гуьржех чу бахана уьш. Вайга кхин тӀом цаьрца бала а ца луш, ди. Цара церан Ӏедал муха хилла, и шоша вийнарг вац, и цуьнан корта лоций, месаш тӀера, и корта лоций, и корта бахьаш говран тӀера хохкуш хилла цара. И вайнах, и шоша дӀадайча, инзарло дӀадайча, и массамаш и кортеш дӀадешина шой. И шой вош хилла, шича хилла. ДагадогӀу суна иза, корта лаьцна, и дӀа ца вигийча, кортеш дӀа а дешина, иштта летта уьш церих ди. Цундела чу а ца бовлуш, Грузия чу бахана уьш, Грузия 300 шарахь леттина уьш ди. Ара ца бовлуш. Чу богӀуш, и долу хӀума дӀахьокхуш, дӀабуьйхуш, юха шолгӀа чу богӀуш ди, цигахь леттина уьш. Ну, Грузия история чуьйхьа вай дукха хьохбина бу. Писателаш хьохбина бу, историяш хьохбина бу, мичара хьохбина бу, первый веке дуьйна дӀа ди, грузинский царь вац, паччахь вац, первый хилла волу ди. Цуьнан нана вей хилла ю, вей стаг хилла, дурзугаш бара кхуьй цу хенахь ди. Вей хилла ю, вей стаг цуьнан нана. Цо шена цхьацца рицкъ карадечу цигахь цу хенахь керист дина а ца хилла, Грузия ди. Иштта вей санна малхан корта бетташ, цхьа кӀерп дӀа отта, и цунах корта бетташ хилла. Цундела цо и дӀадаккха, и шо долу хӀума, и шен рицкъ карадечу, и вайгахь, и вахийтина, стаг вахийтина лам чуьйхьа шен ненахойг ди, лаца суна, орца де суна аьлла. Иштта вей а чу баха. Цхьа хӀума хаттийта лаьа, и вай гена волу, и малхан цара поклоняться дина аьлла хьуна, мичахь, муьлха хьенан истори чохь, вай дайша иштта малхан поклоняться дара, хьенан истори хьахош хезна? Суна и грузинский история чу ца дайна, ну, вай хьалеш йолу бӀаьвнаш, вай йолу бӀаьвнаш. Не, цу тӀехь хьуна, цу тӀехь корта тухуш виллина стаг ма вац цигахь, цигахь биллина малх бу. Цигахь биллина малх бу, вечности знакаш ю, солярный знакаш ю, петроглифш ю. Цигахь цхьанна хӀуманна цара поклоняться дина аьлла, бух ма бац царна тӀехь. Суна дагадац и, ну, со боккхах болу нахас хьадийцина чуьйдахь вай и окху тӀаьхьаллац хьадена дара и хӀума. И дин чӀагӀдалла, да, цунна дин чӀагӀдалла, цу палац хьадена дара цаьргахьара, цхьа Нийса ца кхета, хани, бехк ма билла, маршо. Почитать аьлча нийсо хир ду. Муха уьш ца кхетий хьуна со? Иштта почитать. Ларам бар. Да, да, ларам бар иштта. Малхаца лерам беш хилла. Малхаца лерам беш. Просто боху, да, корта ваха теш сужуд деш санна, цхьа иштта и кеп дуьйцу. Къамел дац, уьш къамел дац, ас нийса ца эли хьуна. Ас со хӀун ала волура ди, и хӀунца корта тохар хӀун дан тахана лара хӀунца? Корта ламаз дечу хенахь, и корта тоьхна вай ди. Иштта ца дина цара, ну, малханора олуш ди, малханора. Тахана цхьацца чу дуй бу ах суна, со боккхий нах, со кхийначу юьртахь бу нахас и малханора олуш, цхьацца дуьйхьа олуш дац, цхьацца погода нийса ца еш ди, хӀу этта. Уггар чӀогӀа чӀагӀо, уггар чӀогӀа чӀагӀо цӀарца еш яра кхой. ЦӀар тӀехь, цу чӀагӀо цӀа хӀетора баккхийчара. Арц, суна кхин а дагада и дуьйхьа, и речка Ӏодохуш речка дац, и я ша йолу и юрт дӀа а лохьале, цу речке чуьйхьа и тӀо туьйсура, и догӀа дайта ди. Цхьа иштта хӀуманаш хилла кхой ди, хӀунда аьлча дин чӀагӀдаьлла ца хилла, дин ма чӀагӀдаьлла. Вай шолгӀа тӀом дуьйна дӀа. Цу хенахь чӀагӀдаьлла. Зудаьллачу оцу дӀадоьду оцу речки чу хьокхам а тосий, цунах тоьпаш етташ, хийца тӀе а йоккхуш, иштта цхьа гӀиллакхаш хилла. ХӀинца ахьа Панкискехь кхиъна баха, цхьа Гуьржийн махкахь. ТӀаккха Гуьржийн махкахь кхиъна со. Оцу гуьржийн къамел довзий хьуна? ЧӀогӀа девзаш, гуьржийн дикох девзаш ди. Бай, ЧӀогӀа дика ду хьуна, чӀогӀа дика ду, бай, чӀогӀа дика ду, кхана вайн чӀогӀа пайда бер. Цундела, мотт хуучунах. Суна истори, грузинский история со тӀаьхьа возалур вац, хӀунда аьлча суна грузинский история чу церан история, церан матӀянаш бац, и матӀянаш олах церан. Хьуна основной хӀумаш хиъчарна тоьаш ду, хьо углубляться дан оьшуш вац, хьо цхьанне история хьайнаг йоцчу. И история дӀаязйеш хилча дац, суна ош цхьа жом и фантазический нах хетта гуьржий. ХӀунда аьлча цара и церан и боккхий, и царе болчу хенахь, 11 веке, 12 веке уггар чӀогӀа хилла Грузия цу хенахь. 12 веке хилла уггар чӀогӀа ди, цу хенахь и церан, цара Тамар бохуш йоӀ хилла и. Зуда хилла кхин. Дела, ледара йийцуш ма яц. Цу хенахь, цара йолчу хенахь, цо тӀом безачу хенахь, уггар хьалха вай нахе кхайкхаш хилла иза. ХӀунда аьлча вай тӀом чӀогӀа беш хилла. Цу тӀеман вай нах чу бахача, хӀунда цара и тӀом хьабеккхаш ди, уггар хьалха цигара хьаеккхина йолу, муха аьлла, дешо дерг хьаэцна йолу, ша йолу хӀума цигара хьаена йолу. Дика ерг ди, уггар хьалха вай нахас эцаш хилла, цхьа а грузинас эцаш ца хилла. Не, не, собар де, собар де, бац, цара гӀо деш хилар дон, цу гуьржашна тӀе кхинаш леча, ну, царна кхечарна тӀе лата боху аьлча, и уже харц хир ду. Муха ца кхийтина хьо, со къинтӀера ваьлла. Иза гуьржашна цхьа къам тӀе лата догӀу, царна орцах болу боьдуш хилар бу уьш, но царна хьалха более, царна улле хӀитта, кхечарах лата, кхечу латта тӀе боху аьлча, и харц хир ду, ахьа, аса. Уьш хьан чу баьхкинчу хенахь ди, уьш Грузия, цара дуьхьал тӀом беш Грузия, цу хенахь дуккха империяш хилла, Византия хилла, Осмалия хилла, хӀу оцу нах, спарселиш хилла ди, тахана болу иранцаш буй. Уьш цу хенахь кхин доккха тӀемнаш ма хилла, хӀунда аьлча Грузия юькъа аьлла, шо-шо вовшийн тӀемнаш дина цара. Цу хенахь шен и лада эшучу хенахь, да, цу хенахь вай кхин постоянно церан тӀемнаш юкъе и вай ду, хӀунда цхьа, церан юкъа и 300 Арагвели олу-кх цара, шой цхьа история йина бакъ уьш цхьа сигира хьалабехи. Орцах де, бохуш хилла шайн орцах болу де, болуш ца хилла, вуй ма бац. Уггар и, нохчашна хӀун хууш хилла хаьа? Уьш эшчул тӀаьхьа шайна а хьакхочур буй, тӀом кхеташ ма хилла уьш. Цул а царна гӀо а дина, царна тӀе а хӀиттина, церан суверенитет отстоять дича, хотя бы время у них будет. Это хан хир ву. Зудайр вай хӀу гергарло вовший и цу хенахь и хилла, хӀунда аьлча Грузия тахана хӀу я центр и юхкуш хилча, и экономически дийцича, материальни дийцича, ди, хӀунда вай лам чу хилла бу, ӀобугӀуш и вовший и контакт хилла церан вай. Цундела дика контакт хилла, хӀунда аьлча хьайогӀуш хилла и первый веке дуьйна дахьа ди. Цундела вай цара и победа и тоьлла хилчул тӀаьхьа уггар хьалхох дац и хьаэца езаш ерг, цара хьайоккхуш ерг, и дешо хилча, и бохам хилча, уггар хьалхох вай цу хенахь бина болу, тӀом бина болу нах бац, и шира деш цара и первый хьалаэца, юха хьалабуьйхуш хилла уьш лам чуьра хьа ди. Цу хенахь дуьйна дахьа хьайогӀуш яккха вай история, со баха, церан история чуьра хьа со прямо цара муха а дуьйцу, церан тӀе уттуш вац, хӀунда аьлча Грузия история шой, цара шой история, шой тӀемалхой муха лору хьуна, цхьа саг 50 сагах леташ, иштта хилла церан ди, иштта цхьа. Тахана эвлича ди, да, цу хенахь чӀогӀа нах хилла, боккхий нах хилла, ди, леташ хилла, лакха а хилла нах, физически а хилла. Ну, тахана и реально хьаэшча, цхьана стагах и 50 саг тор ву тахана дийцича ди, хӀунда аьлча цара цхьа фантазически дийцина, хӀунда аьлча суна сенна мичара аса хьаена я эвла, церан цу хенахь хилла берш бан, мича а хилла, цара лелош триак хилла. Узуш хӀума яц, триак олу, цу хенахь цара триак олуш хилла, тахана а хьаена церан история чу хьа аса муха, хӀунда масса даха буц ара дакъа аса, ийзуш хилла цара постоянно. Можно шой дух хьаяц, шой нервоц ца да. Цундела церан матиянаш иштта лелийна да, иштта язйина церан история. Ну, муха а язйина, цхьацолчо факт еша ла а дугӀуш, боккхий нахага факт еша иштта язйина. Вай къам соьга хеттича, вай къам санна хилла къам дан а дац декъаш дуьненан ди, аса хӀунда ца бийца, дӀа а вахана Азия, Япония дӀа а вахана, ци самурайш чӀогӀа бер бохуш, и да ауша чӀогӀа хилла. Ну, гӀуллакхе даьлча, шен мохк лоруш, шен цу хенахь долу шен хӀусам лоруш, ша борулуш вайнах хилла уггар чӀогӀа суна хьаьжча. Атайни долу хӀума дийцинчул тӀаьхьа, суна тахана, нохчо аьлча, кхин тӀех хӀума а ца деза суна, кхин эшаш вац со, дукха хӀума цхьа вон а дена суна, хӀунда аьлча ши массарна ши-шен эвла я кхин-кхин бесира дан. Ну, со уггар хьалхох нохчо ву, юх ву со. Дала шен юх Ӏийна-кх со Грузия, Европе, Азия ди. Сайн ду, ам дӀа а духе дац. И сайн цхьа сум. Бес, бехк ма била, дукха вахар, Дела реза хуьлда. А хӀинца и гуьржий, абхазший цхьа юкъаметтиг цхьа дар дацара хила? И движение. Вай хӀокху чохь чу баьхкина кхин цхьа хьеший бара, вай нагахь санна вай хӀара иштта, нагахь санна дахлахь, уьш дӀагӀур болуш бу вай. Уьш хьаста баьхкина, уьш цхьа очередь ца кхача биснера. Цхьа мелла шайн сократить дан Ӏовсар, тӀаккха кхин цхьа дехар дара байс. Уьш хьалха баха, хьалха баха. Хьо юха хӀокху чуьра ван ма валахьний, юха воьллахьний, и хьан гергара стаг ву, и хали. Ас ладегӀа шуна ди, къинтӀера девллаш сан къамел дахделла ди, сан ладегӀаш вакхашиг. Мила ву, хьарам хила вацара хӀинца миччахьа царна. ХӀокхун шича, хӀокхун ден агӀор валахь, сан тайпана ваша ма ву иза. Ши вовше гергара ву-кх, и хӀинца и до керла чу веана волу хьаша, халиф, цхьа аьргий ца волуш, цхьа аккуратно вистхула хьовсун ши, тӀаккха шен ала долчу кхин вег вистхуьлуш шу, ламархо. Акбарзега хаттар дара, Акбарз, Акбарз, хьуна суьйли мотт хаьий? Ма гӀо хеш вай хьо, ламархо. Маша ву. Хеш вац шуна, хеш вац шуна со. Юкъара ву, юкъа. Масала вуьйла со юкъара. ЦӀацкъа шера хеза хьо, цӀацкъа юкъара вуйла. Жа, хьоьга хаттар ду, Акбарз, хьуна суьйли мотт хаьий? ХӀаъ, суьйли мотт хаьа. Сайнчел хаьа суна. ТӀаккха вай хьо имам вайтар ву-кх. Ламархо, вай цхьа аккуратно дис ца хилахь, цхьа хьаша, цхьа къахка ца веш, иштта цхьа вовшех кхета хьожуш, халиф, чӀогӀа дехар ду, иштта вай хӀинца хӀокху чу веана волу и хьаша, иштта цхьамма хоттуш, вукхо хоттуш, иштта цхьа аккуратно дис хила хьовсу. ХӀунда хаьий суьйли мотт? Суна-м цхьа суьйли мотт. Алло, да, вай. Со школехь доьшучу хенахь учитело хӀун дира хаьий хьуна суна? КӀентий аракхийсар, йоӀарий Ӏадбитар. Английский ца Ӏамий ас, я немецкий ца Ӏамий ас. Иштта цхьа хьераяьлла учитель. Сабар де, сабар де. Суьйли мотт хӀунда Ӏамийна ахь? Суна-м ца бойу цхьа суьйли мотт. Мотт хьажал, а? Цхьа нохчийн вожа хьуна суьйли мотт хаьаш. Ай, оха чулаьлхаш ву-кх и цхьа мухӀажир ву, и цхьа мухӀажир ву. Сабар де, сабар де. Цхьа нохчийн вожа. Вистхилийтуш, шайн аккуратно вистхилуш, вистхилийтуш. О, мать, если сабар де, ло. Цхьа нохчи ца вуз. Эса хьуна вузи цхьа нохчи суьйли мотт хаьаш? Де ца вуз, дац, суна цхьа хӀума хаьа, дац, цхьа суьйли вара, вен волчу Ӏаш. Суьйли маттахь хӀума аьллий? Сабар де лац, чекхвац. Дукха Ӏаш дац тхо. Ген волчу Ӏаш лула. И пет йоккхий араваьлча дац. Цо олуш дерг ду хьуна, мухӀажир хьуна олуш дац хьуна. ТӀема ваьлла дац, тӀемаш даьлла. Далла тӀе воьдуш валахь, топ тохий, чу ваийта суьйли, аьлла ду, имам Шамилс алара цо, мотт тоха воьдуш хир ву олий, дац. Баьджар, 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 имам Шамил. Не, и хеззаг суьйличо дуьйцуш хеза ду суна, и суьйли. Маршалла, мухӀажир. Да, да. ХӀинца со суьйли ву аьлла, вай шиъ цхьа къоман шиъ стаг ву, хӀинца давай вместе прорвёмся. Суьйли маттахь вистхила а бо. КӀигшиг. Къа, къа аьлчхьана кхин хӀума ца хаьа. Давай, латте. Ца юьш, кхин хӀума ца юьш, къе аьлчхьана. Боккха тоам. ХӀунда али? ХӀунда али? Нохчийн маттахь къа бохург грех бохург ду. Грех. Къа ду нохчийн маттахь. КӀиг бохург хӀун ду? КӀиг бохург хӀун ду? Мухьаджиру, это недокаженный, что? Сабур де. Тема. Француз или акх боцуш цхьаъ дӀа ца ваьа, цаьршинна вистхула дитар дац шу. По очереди ца латван. Мухьаммад, сан кхаа сахьтехь вопрос. Эх, борза Суьйле-Мотт буьйцуш ву. Вопрос дара сан, и кхаа сахьтехь ладоьгӀна ас, да, Мухьаммад. Тюрьма чу Ӏийна ву элира кхаа. Через что мне пришлось пройти, бара кхаа. ХӀун хиллера хьуна цигахь, да? Мам ца Ӏиттина. Мичахь дара? Тюрьма бара кхаа, Ӏийна ву бара кхаа. Через что мне пришлось пройти, там ты не знаешь, бара кхаа. ХӀун хиллера хьуна цигахь? Маца элира ас? Хьан эфире кхаа сахьтехь интервью къамел де. Цхьа момент нисъелира иштта олуш. И хӀун хиллера хьуна цигахь? Через что ты прошёл там? Вор в законе маца? Я такие вещи и не говорю, я не говорю вообще такие вещи, что через что я прошёл. Нет, цигахь, хоза ладогӀалаш, цигахь иштта къамел дара. ХӀун дара? Через чего пройти, я не я, и къамел ас дийца а ца дийца вообще. Цундела даг ца догӀу суна. Ас элира, хӀун дара и, нохчийн маттахь цигахь, ну, нохчийн мотт бийцира. Вукху ца кхета, и мотт бийца хӀума шарт цигахь ду. Мухаджир, ас цхьаьна эр ду вега, кхин чӀогӀа хӀума дац, суна хьо вайша, вайшиъ. Ахь элира кхаа нохчийн накъостий туда-сюда. Примерно, суна хьо вайша волуш, хьо нохчийн, сан накъост хьо хилла яхьар дац. Хьан и жизнехь хьо нохчаш болу ца безам хьан хир бацара хьуна. А, хьо элира хӀинца суна, а ну по-русски скажи, не понял я о одном тоне. А ну? Не, не, сам вопрос. Мухаджир, закон, Мел вара, со вевзаш волу Ӏари ахь цкъа а нохчи ца беза, беза боху. И хӀун ду? ХӀунда аьлча юкъаметтиг лело ца еза хьайн накъостий? Валла, ца кхета со, гӀоьнчий мотт Ӏалехь. Вай, дика ду. И хӀумаш довзур дац хьуна, даккха ца везаш, Мухаджир, довзуш ца вай. Не, ну, иштта къамел дийцича. Уважение, хьайн накъост, уважение, хьайн накъост вуй, цуьнан уважение яц хьан бара аса. ХӀун йир яцара? Во йир яцара ас? Уважение, уважение йи хьайн накъост. ХӀунда яц, ю? ТӀаккха цуьнан вежаршца, цуьнан доьзалца ларам ма бу ахь, буй? Лузург, блядь, цхьа разборчиво, дошнаш цхьа неразборчиво, ю. Сонца связь ю. Хьуна дац ламари, ларамми, тӀаккха марш вай бохуш, дешнаш дан ма дац и цигахь тӀаккха, хӀума дац и. Хаьа, хаьа, хаьа. Машалла, брат, ца бацара. Хьажа, ламархо ву, со нохчи мотт Ӏамин тагана, хӀара вужа бохуш. Ше ву гӀазкхи мотт буьйцуш. Полный рост. Свобода муха олу дагестанский маттахь? Свобода как? Свобода ала дагестанский маттахь. Дагестанский маттахь ма ду, тхан мотт дукха ма бу. Хьайн маттахь свобода ала. Хьайн маттахь свобода ала, ладугӀуш ву. Бре, массо маттахь ала боху Дагестане. Эркенши. Эркенши. Свобода или смерть! Тара-та-та! Мухаджир, хьайнаг хӀун мотт бу, хӀун къам ду? Аварец Ахвахского района. Шамил. Давай, вайшимма къам ма дай. Цхьа хӀума хаттийта просто. ХӀинца аварский тоже разный, короче, говор ши цхьа иштта ситуация яц цигахь языковой. ХӀун? ХӀун языковой? Вовшах, например, вовшах кхета а ца кхета, иштта хуьлу къамел деш. Кхета а ца кхетича, боху ахь. Вовшах кхета а ца кхетича, къамел муха до? Ну, разный. Мухаджир, цхьа хӀума ала меги, ладогӀуш. ХӀинца ахь аварец ву боху, А массо а нохчашна ца хаьа хӀинца, аварица кхечу кепара ма олу нохчаш. Но и дукха хьолахь шуна ца деза хаьа, но и массарна просто ца хаьа шуна, новкъа да сиха ма волуш, хала ма хеталуш. Аш доцург дуьйцу, хӀунда ца деза? Деза де. Не может быть, аварец не любит, что называют аварец. Ас и ца боху хӀинца, хьала хьуна новкъа ма далахь, цхьаволчо соьле олу. Ну, массарна ца хаьа и хьуна иштта и новкъа дуй. Ну, новкъа ду, ца лаьа хьуна иштта. Ас олу, ас олу, мусульманин вуй. Мусульманин аварец, Аллах, хӀун аьлла, бе вац, муьлххачу къомах верг Дагестанера. Мусульманский дин лелош волчунна олуш ла суьйлай. Вежарий, цхьа хӀума. Давай, Ламар, хьо, цӀе йолу вай микрофон. Хозяин. Сабар де, сабар де, Мухьаджир. ЛадогӀа, Мухьаджир. Суна къинтӀера бевллаш, со можно угар жомох вакху чуьйхьа сой тохур, халиф вер со цац къамел деш. Цекх чу векхазар хьайши ба вайга цаьрда ало аьлла. Ас ладийгӀира массаьрга, со кху чу хӀу оцуна дуккхаьрга кхин можно ца Ӏойла хӀунда аьлча гейна а да сан телефон, и можно болх беш ас, но вай кхана лама а далехь дӀадахур ду. Со ливчу хен, со халиф ливчу хен цекх стага а ваьккху чуьйхьа. Вай дийцаш, ас дийцинарг, именно ас дийцаш дерг хилларг ди, нохчашна леррине, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца лерринарг ди, ис вай истори дуьхьал дуьйна тӀехь йогӀуш и дийцаш вара со, вай къамаца дийцаш дара со. ШолгӀа со хӀу ала волу. И вай бац, нохчий бац, нохчий, суна муха хета вай, хӀунда ша долу къамаца хьалериш ди, бу вай цхьа жилка йолуш, цхьа яхь йолуш ди, цхьа маьӀаца иштта аьлча ди, цхьа грубый аьлча, маьӀаца чу гӀерташ, маьӀаца чу гӀерташ ди, ас цхьа хӀума арт дара хӀунда, хӀунда цхьа тема яха кхузахь хьо суьйли варе, вецаре, туда-сюда аьлла ди, хьо суьйли мехкахь Ӏийна варе. Ала хӀума ма дац, нохчий ма суьйли вевзаш шуна аьлла ди, ас цхьа хӀума арт да хӀунда ди, тохура ас и халифас и кхузахь ладийгӀина долу нах, ас йийцина йолу сайна хейна йолу историяш яц вай нохчийн тӀе гӀол ди, суна и нанох можно ас дӀайийцинарг цхьацца нийса дӀа ца оьшу, но суна дуьхьал хьайийцинарг цу хенахь со ладугӀуш вара, и хьаэцаш вара. Суна и са эвлац ди, суна и вай бохург ди, вай бохург, нохчий бохург, суна и дийцуш гӀуллеха таг дара, доккха хӀунца долу, хьо суьйли варе, хьо нохчий варе, а суьйли мотт бийце аьлла ди, цу хӀу оцу на вовшийн цхьа шиъ-кхоъ стаг ву кхузахь ди, цхьа къовсам беш, цхьа и дӀадийцуш, и диалог ю-кх, и дебат ю-кх кхузахь дӀайоьдуш. Цу дебатал вовшийн ладугӀуш, вовшийн нохчийн мотт бийцуш. Хьо кхетиг бахьана, мухаджир ву, яра суьйли ву къомах, аварец ву иза. Просто вай мотт ма бийцо, бийцуш. Вай мотт суна вевзина вац, цхьа хӀунца ди, вай мотт бийцуш, суьйли ди. Хьо просто кхетиг. Ну, субай ди. И милла а вала, муха а вала, и хьачу вен суьйли вала, нохчий мотт бийца, цунна вай бийцуш болу нохчий интересный хила деза. Дика ду, дика ду, дика бах, дика ду. Цхьа ма аьлла, сабар де, Мухьаджир. Сабар де, Дагестан ву хьо, вуй? Стан, это страна. А дагиш ду, тхан дайш шу хилла. Тахана шух суьйли хӀунда хилла хаьий хьуна? СуьлгӀа даккха аьлла, и суьлгӀанаш тӀе а егина къаш. Саца, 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 хӀе, хӀе, хӀе. Хьо, хьайна, хьо мел ву ца хаьа. Хаза дика кхузахь къамел дийцахь. Хьо хӀун йийш ву кхузахь? А? Хьо мел ву ца хаьа? КъинтӀера бевллаш. Хьо цигара вале, хьо кхузара вале, ахьа мотт бийцуш бере бохуш. Дийцича вала дац, хӀунца вовшийн цхьа диалоге, дебаташ чу буьйхучу валчал тӀехь бац, цхьа хӀунца ас эвлаш ди, хӀара къамел ди, со жо мохо суна къинтӀера бевлла ас, нагахь санна нийса аьлла, суна хӀара пайда, вовшийн къамел дин тӀаьхьа тӀе бахаш ди, последний, цунна пайда хьаэцу ба, юха и суьйле вуьсу, вай нохчий буьсу ди. Суна дика хатар дара вай нохчалла дац, вай дийцина долу кху чу хӀу дан маршо ма юй дера, со дохьар ваьлла ву кхузахь чуьйхьа. Маршо вай нохчий, вай истори йийцича, вай дин дийцича, гӀоле хетар дара. И вовшийн хьо суьйли вара, суьйли мехкан 23 маттахь ли эра ди, оццул ди, вай истори, вай гӀиллакх, Баис, хьо нийса кхеташ ву. Хьо нийса кхечу хьуна, но хӀинца сразу хьоьга цхьа хаттар дан ма деза. Хьо цкъа а суьйли боцчу вогӀун церан мотт Ӏамийна, уьш хӀун дуьйцуш ву хьо, шу бусалба хӀунда даций, шу бусалба дуй, шу дайша хӀун аьлла, цкъа а цаьрга церан дайша буьйцуш царна юкъахь хиъна Ӏийний хьо суьйли шу а церан мотт Ӏамийна? Цкъа а вац хьуна сан ваши, со нохчийн мехкан чу хилла а вац хьуна, ди, иса и, хӀунда аьлча, со мухаджир, хьо мухаджир ша суьйли ву аьлла признать дина хьуна, вуй хууш суьйли ву хьуна, нохчийн мотт хаьа цунна, аварец ву ша боху цо, церан цига народности разные ма буй уьш цигахь. Ну, вай дайша, и бусалба дин лелош берш буй хӀокхарах, муьлхха къоман валахь, суьйлай олуш хилла царах. Царна прекрасно хаьа. И вайна мичара хиъна, сен хиъна боху цо, просто кхин цхьа а претензияш яц. ХӀорш муьлхха муллит деш бу? Цу хол тӀе гӀол, цунна вай мотт харахь цо Ӏомабалехь, да, ас хӀунца хьенан мотт Ӏомабина. Ас уггар хьалхох вай мотт баьлча хьал дай гуржийн мотт Ӏомабина. ХӀунда Ӏомабина, церан интерес хилла даьлла ди, хӀунда аьлча суна улле хилла нах бан овш. ХӀунца ас арка дукха и гуьржи ву аьлла суна, гӀо дина саг ву аьлла суна, дукха нах бу-кх и гуьржий ди, суна сов чӀогӀа гӀо дина нах бу-кх овш тахана. Ас церан мотт хӀунда Ӏомаба? Церан дерг сайна деза даьлла, церан дерг сайна первый сан дерг ду, юха ду кхечуьра дерг. Сайцане ди, сайцане цхьа гергарло ловза да, и деза даьлла, цундела бийцур бу ас, и суьйли барахь, и нохчий барахь, ну, нохчий мотт бийцуш, нохчий цунна тӀе а теӀаш. Иштта ас сай вообще дийца а ка дац. Хьайх шаьлларг ма тарве, цхьаволчунна, шен болх беш волу саг вуй, цунна шен балхе Ӏамо безаш волу мотт. Хьо цхьа жима кхетар ву хьуна кху чохь, кху чохь догӀу цхьа оьхьаза буьйлучий цхьа иштта дац хьуна кху чохь дерг. Хьо цхьа жима иштта ла ца доьгӀу, дика хаттар хи. Вай вовшийн иштта хила ца деза, уггар хьалхох вай гӀиллакх даккха вовшийн даккха вай дац, вай вовшах дац. Амма кхуза тайп-тайпана нах ма буй чу оьхуш, Ӏедал белло бу, кхин а ду тӀаккха. Хьо сиха ца ваьлча, кхетар ву кху чохь. Ас цхьа хӀума арка дер ди. Социальный Telegram чу ву-кх со. И са можно са кхокху тӀехьара ас деш долу къамел а, со луьйш ву, са данные а можно дӀаязъян могу царна, ловчун интерес йолчун, ну, цӀа ца хилла са царна структуран са интерес ца хилла, можно кху хала а хи кеца. Иштта хӀума ара дац, хӀунда аьлча сайн цхьацца системаца, цхьацца государстваца сайн проблема хилла. Ну, дерг дуй, и дерг дуй, и вай дерг дуй, и со ас акт дан, хӀунда аьлча и айса аьллачул тӀаьхьа ас можно цхьа кхин эвла йолу сагана, цо и дӀахазийначул тӀаьхьа можно цуьнан пайда хуьлу. Суна и государство йолу и цхьа проблема, цара и сайн дегдага, кӀезгох, кӀезгох, кӀезгох эвла ас, сай саг нохчо, цунна айса дӀа аьлча, цунна гӀоле хета, цунна пайдане хилийта, цунна тӀе вала ди. Суна ца хе, ас тохур элира со, дуьххьара ваьлла, кху чуй хьа ди цхьаммо цхьа къамел деш цигара хазан, и Instagram чу я гина а гина, хӀара яц, и канал яц. Чу я неса цхьа интересный ди вайнах хир бу, хӀунда аьлча сон вайнах. Бехк ма билла, бай, Девра, бехк ма билла. Хьажа шуьца гуьржица, панкист масса агӀора, кхидӀа мел йолу вай Нохчийчохь, массаьрца шуьца ларам ма бу. Шу дуьхьа тхо нохчий лийр долуш, оццул шуьца ларам ма бу. Иштта рицкъ нисдала, хорошо, дело не в этом. Но хӀорш яц хӀара къа, къа, хӀара суьйли, суьйлах дац. ХӀорш бу новкъа дийца. Сабар де, сабар де, Булат, сабар де, сабар де. ХӀунда хе хьуна и вош? Сай эвла суьйлих арка дӀахьоьдий. И хӀу оцу нах, и хӀунда церан наиб ма вара, имам ма вара, имам Шемил ди цо гӀазкхашна дуьхьал тӀом беш аьлла, хьалха ваьлла ма вара ас. Цуьнан наиб Байсангур вара, вай бара, кхин нохчий бара цигахь. И хьалха ваьлла, и цо тӀеманаш деш хилча, и Кавказе ира оттаьлла гӀерташ хилча, и бусулба дине воьдаш хилча ди, хӀунда историяш хьекха вайна, хӀунда кел-кел хьан кер юха, хӀунда аьлча, рицкъ долу нахаца дац, и шен патриот волуш нохчо волчо, и цхьа цхьамма зуьй, хӀунда аьлча цуьнга дан тахана бу и тайпара нохчий биссам бу кхузахь ди, дуьне тӀе биссам бу, шен рицкъ дерг, шен и могуш дерг, вай история хьал тӀе кӀеляккха, хьал кӀеляккха, хӀунда аьлча вай история дӀалочийна цара, хӀунда лочийна, вай санна нах цхьаннахь ца хилла. ГӀазкхийн структура ю и лелош ерг ди, хӀунда аьлча гӀазкхийн мохк боккха бу, и гӀазкхийн мехкахь дуккха къам хилла ду, дуккха къам дехина ду, ну тахана ша верг и гӀазкхи ву-кх и, Иштта и гӀазкхийн мехкахь, и гӀазкхийх дӀатарбалийта гӀерташ тӀом бина бу вай, хӀунда аьлча гӀазкхий хьабугӀуш дуьйна дахь, и тӀом беш, и шоашта хьадаккха гӀерташ, иштта хилла государство ю эс ди. Ну, вай тахан дуьйна дахь, и хьабаьхкина, и государство я, Нохчийчу я, и Дудаев хенахь, и депортация хӀунда йина, вайн депортация вай цаьрга дуьхьал хилла долу даьннина, цхьацца оцунах, цхьацца ненеш яхина вай, оцунах. Немцошца вай гӀо динера аьлла, туда-сюда аьлла ди, цундела вай дӀадухуш хилла цара, ша дерг и духуш хилла, юха Берия вац, сталинец, и Берияс мегар дац, къам полностью дӀахьакха мегар дац, и дуьнен чу хьа аьлла, цундела вай депортация йина вай дӀадахийтина да цигахь ди. Байш, бехк ца билла, цхьана минотан а просто. Да дехай, да дехай. ХӀара мухаджир вуй, мухаджириг вистхир вара со, мухаджир пиздец, кху чохь вуй, хьалха со мухаджир просто. Ну, пока молодец, свободный, а то къамел дийр ду цо. Вот я тебе покажу просто один момент. Давай вот это прокомментируем. ИбрахӀим. ИбрахӀим. Маршал. ИбрахӀим, маршал ду шуьга, бесар, хьо цхьа ши дош алийта, ИбрахӀим, шуьга, аса бехк боккхур бара, сан миш ши дош дац. Дахлур ду хӀара къамел. Просто и лишний къамел дита, дита, просто по теме иштта. Не, по теме, миш ши дош шекъ волон, ИбрахӀим. ХӀинца, цхьа нийса доцучун ду, и шайн хууш дина, ца дина, юххул ойла е хӀуманна. ХӀара байса чу веана хьаша хӀара вара, важа муха хьаша ву, вай массарна хууш дара ваккха. Хьаша ву веана аьлла, къамел хада а дина, и хӀума чӀогӀа нийса дацара, и ала гӀертара со. Дела реза хила хьуна. Мегар ду. Хьажал окхунга, мухаджир, вот послушай просто ролик, я щас включу. На горе стоял Шамиль, он Богу молился за свободу, за народ, низко поклонился. Бойся ты, бойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Бойся ты, бойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Чечен ты молодой, в озере купался, руки, ноги оторвало, без башки остался. Бойся ты, бойся, ты меня не бойся, я тебя не трону, ты не беспокойся. Чечен ты молодой, на коне катался, на казаков напоролся, без штанов остался. Бойся ты, бойся. Ну и так далее. Вот смотри, мухаджир. Кху чохь вуй иза, где мухаджир? Вац дера, ой, чохь ву, чохь ву. Суна гуш вац. Постоянно вара чохь. Короче, мухаджир, вот смотри, ты потом зайдёшь, я ещё 20 раз специально для тебя повторим. Вот казаки, русские воспевают Шамиля. На горе стоял Шамиль, он Богу молился, за свободу, за народ низко поклонился. А потом дальше идёт. Чечен молодой в озере купался, руки, ноги оторвало, без башки остался. На казаков напоролся, короче, без штанов остался. Вот как это понимать? Шамиль, который за шарикат, который устанавливает шарикат, который нам пришёл в нашу народно-национально-освободительное движение, которое до него ещё почти 50 лет билось. Приходит вот к нам, там дагестанцы его вышвырнули, он как бы к нам приходит. И вот этот шарикат начинает нам по мозгам устанавливать. Но казаки, которые как бы притащены на Кавказ, чтобы нас покорить там. Казаки воспевают, русские казаки воспевают: «Ойся ты, ойся, на горе стоит Шамиль». Он Богу молился за свободу, за народ, то есть чеченское национально-освободительное движение, которое за свободу, за народ. Про Шамиля это поют казаки. За свободу, за народ низко поклонился, а потом про чеченцев. Чечен без головы башки остался там туда-сюда. Вот как это понимать? Мы люди, которые за национально-освободительное движение, которые за свободу, за народ, вот нас, наоборот, как бы без башки остался, а Шамиль, шарикатчик, он за свободу, за народ низко поклонился. Как это вообще понимать тут? Почему русские вот так воспевают это? Почему он герой казаков тоже русских? Вот что происходит? Почему шарикатчик вдруг герой России? Иштта бан хир дац, только вай тема ца йохуьйту, дукха хӀинца и суьйли, цунах суьйли хӀунда олу дац, вай яраш вроде гӀуллакх дац. Вай цунах суьйли олу, цара вайх чачан олу, не знаю, что-то олу. Вай укхаза ца доьлху цара аьлча, уьш укхаза хӀунда боьлху, шайх суьйли аьлча, почему они не гордятся этим? И дукха вопрос, ну, дар дийча. Иза и чекх ца далийта вай, и суьлхьанаш йохуш, и дас а цац, хӀуманаш йохуш. Веш дац, хӀуманаш ма дийца. Суьйли буй, всё, суьйли вай царах кхечу кепара цӀе йоккхуш яц, насколько я знаю. Иза оскорбительно ду, хӀара ду, важа ду бохуш, и цунна расшифроваться деш, хьадича дика дац. Как это формировалось? Суна а ца хаьа, но суна, я знаю, что мы дагестанцев называем суьйли, кабардинцев там гӀайбартлой, ингушей гӀалгӀа и так далее, грузинов гуьржи. Как это формировалось там, рядом этих, так, суьлхьанаш там, сулай там, я не знаю, и так далее. Иза уже, тем более, вай цхьа весь народ цхьа чморить еш, и хӀума дара дика дац кху чохь. И определённо цхьа ублюдкаш яла там. Уьш обозначить еш, и иштта ситуация. Бехк ма билла. ДӀаваха. И хӀара событие кхин цхьа интересно ма ду шуна. Хадив хеш ву йо? И Ӏарбо мила ву кху чу, иза хьалатвали, хьалатвали, хьалха хьадис деша деза. И процент чу яьккхина хьадис дацара, и борша стаг кӀант вукхийнарг ду, и чӀогӀа интересно хир ду цунна, а то а цхьа тулгаш юкъе ваьлларг вуьйцуш, амал хӀунда дайна иза кӀант. И цунна иштта шен хьадисаш ду, хаийта дезаш ду. Вай тулгаш юкъара хьадойла дац, короче, сказка мича дела ца ас, чӀогӀа и дуьйцуш ву дайла. Аман хӀу лички чу хьажа. ИбрахӀим, и хӀун ду хьан? Это хӀинца цара олу, Богу поклонился. Никакой Богу он не поклонился, он Аллаху поклонился. Бог, Аллах — это разное. Это тупые казаки. Вистхир, вистхир. Ну, вар, Ӏарбо вара, хьалатчу. Я цхьа хьадис хӀоттуш дара. Ибра, дийца байс ша тӀерлу боху, хезар моч ву со. ТӀаккха байс шен закон дин Ӏамо, дин цигахь Ӏамин. Шича ву шен бонен а ву, де а ву. Ца хаьа суна. В любом случае, байс вайнаг ву. Султан шича моццар? ЦӀена ца яьккхира со, Султан тӀерло ву-кх. Султан дишна ву ма? Дишна ву, хӀунда яра, дишна ву. Дела, Ӏилма, Ӏилма дойш. Ӏилма дозуш стаг шена вайса аьлла, байса багара даьлла, тем более хьуна ши ча а вуй, хӀинца лергаш ду и тӀе дара вай, хьокху чу валлалц. Маршалла ду массаьрга. Байса цо бусалба дин дийцан ца дийцан. Марша вогӀу, барг вистхила. Да, марша. А, дӀадийца, дӀадийца, Халил. А, барг, аса-м хӀинца вайнаг каравеанера бара, тӀерло, байса вайнаг ву. Ши ча а ву хьуна дин дойш, хӀинца-м. ЛадоьгӀуш вара со. Любом случае, лергаш дуур дара вай. Вайниг ву, вайниг ву. ХӀара Мухаджир, суна хьахетарехь, суна вовшах витем вац суна хӀара. Урус-Мартана дуьйна, я жил туда-сюда, хӀинца Хасуьртахь Ӏаш ву и накъост. И волчохь хилла со. Юха со тӀекхачахь декъаза ву хьуна иза. Хьан тӀе водита валла, цхьаъ бан вац ша ву олуш суьйли хӀу чохь. Ма ву под 70 лет дуьйна, къаннел дуьйна хӀума. Оцу Ӏарбочо хӀун олу, хьажийта дара, марша вогӀу. Дистхила, дистхила. Марша вогӀу, бе марша вогӀу. Дегге догӀу марша. Ӏарбо уже эр ваьлла марша. Ибрахим, Ибрахим, и хӀу и бойся, хӀун яхьа динарг бохуш, и ролик яц? И казацкий. И запевала, шуна гина ца гина ца суна. И запевалехь лаьцна, кхин истори ролик ю хьуна, шуна ца гина хир ю иза. Суна дукха хан ю и ролик гина. И запевала юкъ газ дуьйна. На горе хӀун яхьа динарг, хӀун яхьа дина, Богу молился. Цхьа а Богу молиться дина дац, русский император кланяться дина-кх Шмуляро. Юха Калугехь дуьйна. И заначка ша а веча Ӏийна, иза юха цул тӀаьхьа дуьйна. Мекка веда аьлла дуьйна, новкъа яьлча аса виро тӀе дуьйна, мийраш битина йийна-кх и гӀаз. Мекке кхаьчча а яц. Абар, цхьа хӀума заметить дина, и вайн и цхьа дика болх беш, шайниг хьажа ца вахаш волуш. Дера волу-кх. Цигахь дуьйна, и до, и мила вара и до, и пхьарматте волчу чу вохуш, Юра Гуд ду, и мила ву, эцу не ден, цхьа коронаци, хӀун яхьа дина, къаде бохуш, дӀаволу-кх и. И накъост, действительно, и хӀу кхоллуш ву, ас хаьттина, цу Грибина. И Юра Теслас. Дела, иман дела, Халил, суна бакъдерг Юра сразу прозвонить дина бара ша, Крымчей аьлча. Сразу хьаметта и бара. Суна бакъдерг аьлча, чӀогӀа хаза а хийтира цо дуьйцуш долу хӀуманаш дуьйна. И в очередной раз убедился, хӀара егга религия яц, шу хӀара гӀурт буй. Егга смешанный. Суна хьала тарвелира гӀайша. Аба, и цхьа зуда яцара, меня выбрали Аллах и боги, он один Боже, и зудчун тарделира суна цу тӀаме. Валла, кхин цхьаъ ву цига. Иза накъост ву. Валла, цуьнан ца хууш хӀума да дац. И действительно, хьале, лай, гӀарра къамелаш до цо. Ша и Гриби название сан яйта, ле, просто худа хьаш кхоллар дара сан шен Дала дезиг, кхоллуш долчу название личкуш яйта, ле, ца яйта, Князь подсказать дийр ма дара, и уггар беш ду, лууш дерш. Князь ма ву вай. Спец дон по грибам, грибам олий. Князин и стихотворенеш йогӀучу дерг уже муланаг ду хиъна, цунна уже бала бац кхеча. Макс а хӀола вай, Макс дон къахкийна моьтту цунна аша. Тара яссалар ю, тара яссалчу къамел дан дог ма ца до. Вала, и даима и, цуьнан и вистхуьлуш микрофон латийчхьана, цӀарх, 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 цӀарх бохуш, цхьа стучать деш, цхьа ма и, печатать деш, вино водачу нах балха ву те, аба? Вино водачу нах балха ву те? Делахь уьш цӀаш дӀаовш дон, гӀо ю те моьттуш. Макс, гӀо дан дац бакъдерг аьлча. Ну, жовхӀарне ден, и урус бохучун реза вац аьлла, цо. Ван Ӏайдо, цхьа кешнашкахь, эс кешнаш кертахь дуьйна, 93-й года дара гӀа, цун кешнаш кертахь тӀе оборона лаьцна тӀемаш беш, и движение яьккхира цара. Эс Урус-Мартанехь. Суна дагадогӀу, кертахь тӀе нах бой. А. Ва тӀаккха хӀара хӀун ала гӀерташ ву хӀара, Макс баккхий ас, хӀара мила защищать ван гӀерташ ву хӀара, Гантемиров защищать ван гӀерташ ву хӀара, Завгаев защищать ван гӀерташ ву хӀара. Вообще мегаш дацара хьуна кешнийн кертахь, иштта меттехь, иштта хӀума лело. Магош дацара хьуна. ГӀазкхий ма барий, обязательно эс кешнаш юххехь дуьйна обороняться до, хӀу олу цунах, и оккупация до, охьаховшура-кх уьш. Эс кешнаш, Нохчаш цигахь хӀумма ца леладой хууш цигахь. Да, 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 да. И харц царна до, при дуьйна хӀу яра. ХӀоцун Кавказский тӀом тӀелаш болчарна говраш тӀехьа дӀа а лаьтташ, нохчаш герзаш, говранца кхетам кхоьруш, сатугӀа хууш, говраш тӀехьа а лаьтташ. И хан ма гӀай царна, и вай, и хӀума, вай ша долу хӀума. Цундела кешнаш юха оккупаци дора аса гӀазкхаша дуьйна. ХӀокхара кешнийн кертахь тӀом бинера хӀокхара. Марша вогӀу, Абарг. И ас хьаста элира-кх ас, и лам чохь, и вай башнеш хила йолчу меттехь, хӀокхахь маьждиг хила бохуш, оцу тӀулгашкахь маьждигаш ду бохуш, цхьа хӀумаш хьалуьттуш бу аьлла. Халифа, ас и цхьа видео яийтина, селхана чукхоьссина, оцара дуьйцург хьовсийша, оцу лам чохь цхьана маьждигаш гиний шуна цхьанне башнешна юххехь? ХӀинца хьо дуьйцуш дерг хьовсийша. Иза дуьйна цхьа кораш долуш, цхьанне агӀор, муьлхачу агӀор дӀаверза веза а ца хууш, цхьа строение ю те? Кхул хьалха дерг дац, цхьа куб санна а долуш, цхьа квадрат, хьаштахтар а долуш. И цунна. Иза, и цхьа куб саннарг дац, кхерг цхьа келлина. И цунна, иштта тӀеяьллина просто сурт тӀе хьажа. Ва марка 500 раствор ю-кх, луьрур сийна дуьйна. Юкъахь бос бац, луьрур сийна оттенок уьш келла йоьттина, келла хьалйоьттина. Представь, иза вега 500 лет долуш маьждиг ду ала боху, со теша боху соьга. Ва иштта просто визуально тӀехьажа гуш ма ду, хӀинца дина дуй. Кхин цхьа воккха стаг ца хезна хьуна, Халиф? Хьаж, хьаж дуьйна, хьаьжкӀ, хӀун яа дина, Меккера хьаеана, хьаж цӀа баханчуьра хьаеана, хьаьжкӀ бохуш дуьйна, цхьа туьйранаш дуьйцуш дуьйна. Дама вай. Везиг дӀа ца йилла яра, и мичара хьо хилла те цара? Аллахьан яц хаьаш ма ца хьаьжкӀ. Вай царна тахана ма ца хаьа, заз эрира кхайогӀу чохь шена хаарий тера дуьйна, царна тахана церан хьалайолуш яц и хьаьжкӀаш дуьйна. ХьаьжкӀ вуй хууш хӀумаш яц уьш дуьйна, акхар вай. Окхайка хьовзо, цхьа минот бен яц шуна. Обарг, сабар де, хьалате видео, Халиф, аса кхоьссина. Цхьа минот бен яц. Для чего? Эти люди настолько были учёные, они знали, что будут локальные потопы, что земля придёт сюда, то есть вода придёт ещё не раз сюда. И чтобы от разных катаклизм природных защитить вот этот чернозём, а это золото, запас как бы. Да, золотой запас народа Ноя, они построили защитную стену высотой 10 метров пока, то, что мы увидели, и длиной, я считаю, 100 метров. Вон, видите, речка. Вот до туда уплыл ковчег. И вот эту сторону солнышко, видите, осыпается. Мы явно видим, да? Это осыпается, потом эти священные камни, значит, они несут на строительство мечетей и надмогильные камни. Всё, топтать их нельзя. Дома строить тоже только здесь. Вот этот камень используют. На этой стороне этот камень. Но Марат также сошёл с ума в прошлом году с той стороны, ров сделал. А там нет такого камня. Там Марат, Марат. Хасан, Марат, Ядерный реактор шу ца базар. Ну, это полный. Цхьа вон атомный подлодка хьаэхка дезара цу кӀелара. И Нохь ядерщик хилла хилий бе? Бези, Нохь ма луш, маьждигаш деш хилла вай тӀаккха. Аса хӀун дан деш ду уьш, Нохь волча ламаз деш бара. И кино чохь, и ковчег строить деш, цхьа вообще цхьа уьш ма яра, цхьа яхкина. Гигантич, короче. Акрой. Леший, леший, леший алар. Уьш мича бахара, цара спастись ца дира ма. Я хьозарчу тӀе тӀулгаш тоьхна дӀа ма ца биъна те? И арара латта, арара латта, и цигара ду бах, и ара бохуш йолу дош. И ура хьавеача, со хьадостур дара хьуна иза, ара бохуш де, полный. Арки, Арарати, Арусти, Арара, бохуш, и цуьнан ар мел дохуш долу дош. И ури бохуш йолу цӀе яц, аса электронник, иза цигара ю те. Хьале, тхо юьртахь вара хьуна иштта хьийзош даим цхьаъ ури бохуш. Ма чӀогӀа дог даьлла цуьнан. Нохь пайхамар волчу маьждигаш хӀун деш, мичахь хилла, мичахь ду маьждиг? Аса, барде, аса, самое главное хаттар, Нохь пайхамар волчу маьждигехь хӀун до, ламаз дан хууш нах бу цо? ХӀокхул хьалха веана Ӏийса ма вац ламаз деш, Нохьас ламаз муха до? Уьш, эцу Ӏедало луьйлуш цхьа чу дан, цхьа шаг йоккхуьйтур ма яц иза, цхьа Къуръан лелош, ма лебалш, ма байлаш. Со уггар чӀогӀа дог деттарг хӀун ду хьуна цара? Цара кхечу кепара деш хилла ламаз аьлча. Просто тӀекхеттина легаш хьайдина, ши бӀаьрг ара эккхийтар дог ма даьтта со. Вай кхечу кепара ламаз деш хилла бу, вообще йийца хӀун ю чу хьайн оран чохь доцуш долу ламаз. Цара кхечу кепара муха до, хьан оран чохь дац ламаз, вообще хьахина. Цара кхечу кепара деш ма хилла ламаз волу. БӀаьрг хӀоттой. Уф, давай, чӀогӀа собар оьшу цаьрца, действительно, тхов дӀабеда кхин. Марат с ума сошёл, он не с той стороны начал копаться, элира цо. Ладно. Маратина хазахь де аз вон. Сой СМН цхьа маьӀарг ца йина, но дешо код жаӀар вела хьо. Масех де немцой чу бохуш бу аьлла, окопаш яха буьйрабелча, шина гӀалгӀачо, и шоккхе хьа ца кхаьчча, ма эрна хьоьгуш къа ду хӀара, элий бахара-кх. Дина а дайна, ма чо ду цара и охкуш йолу и кема лахаьча, хӀорда кема. Дела, со цӀахь волчу дуьйна ву кхин цӀа охкуш йина хьо. Дела, борша хьо дуьйна. Дукха хан ю цара и охкуш долу. Мацах тоьхна. Ой, идёт караван, цхьа хӀума дина, везёт анашу бохуш цхьа эшар яра-кх. И лоькхуш шайна цхьамма доьхна, шен дика доьхна, и къоман кӀоьзна Ӏаш волу. ДӀа ца кхочуш, аьлла, велха волавелла бахара-кх и. Дина дайна, нагахь велла дог ма догӀу сан, дӀа ца кхочуш тевжаш. ТӀе ца кхочуш тевжаш волий. Эй, ну, молодёжи, чӀогӀа дог ма даьккхина цо. Первый хӀумаш дийца, молодёжь дӀатеттина цигахь охкуш, хӀоттача, короче, сан лаьтта ма яьккхина дибилло. Ну, динга гӀуза. Цигахь на постоянной основе, да? Алтайра хьабаьхкина бусулба дин тӀе а эцна, гӀазкхий кхин бу Ӏагойтуш. Цигахь на постоянной белхаш беш Ӏаш, да? ДӀахӀотте. ДӀахӀотте. Дело в том, что это группа нохчи, и у нас обговорено, чтобы там говорить всегда на чеченском языке. Но факт то, что тут и русские присутствуют рядом с нами. Вот мусульманин Валид, который принял ислам, с Алтая приехал и до сих пор вот занимается этот ковчег. У него слова такие: «Если бы я хоть йота был в сомнении, что это не ковчег, я бы давно уехал». Это его слова. А вот почему он ислам принял туда, это его дело. Ну, я видел в прошлую субботу одну твою землячку, алтайку, такая красавица. Смеётся на меня такая. Вот так вот, и своего мужа. Вот он, вот он. Подходит ко мне чеченец. Ассаламу алейкум, ва алейкум, я твой подписчик. Да, туда-сюда, ля-ля, но разговоры. Я говорю, а это кто такой? Это моя жена. А я говорю, что она на русского похожа? Она русская, говорит. Как русская? С Алтая приехала, приняла ислам, вышла замуж. Я говорю, что там с Алтаем происходит вообще? И она мой подписчик, понимаешь, намного ярее, чем муж. Вот она у меня на базаре узнала. Так что что-то там с Алтаем не то. Вот. Цхьа хӀума напоминать дуй шуна, гӀазкхий цхьана ислам тӀе эцна бу аьлла, вай хӀунда ца до бу? Вот этот человек понял, что мы все дети Ноя. И говорит, подожди, подожди, извини, пожалуйста. И сейчас я себе время взял, потом тебе дадим. Дело в том, что вообще-то все дети Адама мы были. Ноева ковчега, говорит, я чечен-ингуш или русский, никак нельзя. Почему? Потому что на всех моих конференциях, круглых столах и так далее люди разных национальностей. И я им сказал, ребята, всем по ковчегу, те, которые были против. Цо аьлла буй шуна, национальность цхьаъ хила деза, цхьа хьадевлла дерг ма боху. Буй шуна, тӀаккха гӀазкхий реклама еш бу, хьабаьхкина гӀазкхий бу, ислам тӀе, тӀаккха бакъ ма хетий вай нах, обычно Ӏехош йолуш, каспий йолуш. Ахишка, мишка а ма вара цигахь. Ой. Хьабаьхкина бу гӀазкхий, бусулба дин тӀе, дац дика вай, нохчаш дика боху. Аса Алта тӀелаьцна цигахь лела ца дало, хьакхаччалц цхьа ца баьхкина. Цу Алтай дӀабигча хӀун дара те, вайнаша хьагуллахь а бен дац? О, да, и ковчег дӀайойтур яра цара. Мухаджира, да, вай ваьш выкопать йина дӀайойтур яра, короче. Доставка вай чу. Доставка вай чу. Лулахой хилла цхьа халиф. Алтайра хьабаьхкина да, то дуьне нисдера хьабаьхкина, вай чохь бусулба дин вот. Алтай латта кӀезиг ду моьтту суна, дӀахӀотто дуй аса? Да. Алеле, ша цхьаъ юьйцу моьттуш дона, волуш ву-кх, леле, хӀунех динарг на базаре увидела, хӀунех динарг. Суна и хета, и тӀуьллаг юьйцуш. Вай юьртара бераш дара, короче, хӀинца шу масийтта шо хьалха дуй, до. ХӀинца а йо-кх цигахь цхьа проект, юьйцу цхьа газовый турбинаш буй, шаьш некъаш тахаш дуй, курорт Ведучи бохуш. Курорт муха ю, шен кӀирнах ло ца лаьттачохь, лыжный курорт ю. Это, цхьа охкуш бу, сийна цӀе яьлча санна, хета. Иза лаьмнашкахь цхьаъ хааелла царна, тӀе таьӀа охкуш бу. Цхьа Ной ши, цхьа пророк ши, цхьа Иисус ши, цхьа музаммамаш буьйцуш, тӀуьллаг юьйцуш, шайн сийна цӀе хьалуьйлуш бу. Шуна цхьа видеоролик гиний? Алло. Хунаг аба? Алтайский край, Барнаул, вуй, озеро Байкал бу-кх цигахь. Китайчун дӀа ца бохкан цара. Вот и китайцы, вот и он, и турист, это чу ца бича, вон отсюда бохуш лаьтташ, и Байкал дон, хӀо цунах ларбина яхьара цара, нохчий шу баьхкина дон, хӀара хӀорда гема ца лоьхуш. И Байкал бу баккха байӀера. Цецан бой бонус Дальний Востокехь берш цига цаьрца граничить деш берш бац. Тхан хаза чӀойран дуьхьа, китайский дуьхьа, Народная Республика Замбола. Эм хир дош ду ас. Байкал. БайӀера бу. Да, и вай Байкал, мича я, Украина, жихад, дӀа ца хьажийна. И мила ву, кхин ца хьажа? Вай Байкал вац. Бамбу. Австрия дӀавахана дуьйцу, и ваьлла маршалла. ХӀунда ассаламу алайкум, шун хӀунда. И хьакхарчу дӀавеана, тема, часов цхьа интервью ма. Единственное, шарикатский суд дерца Масада Нино, СН. Единственное, и Ахмат-Хаджи, ша вакцина дац полностью. Масана тӀечуьйхуш Ӏаш вара, единственное, Байкало, короче, чӀогӀа вуьйш. О, ма е бохуш. И Байкал иза воцу, цу чохь деш комсоргаш ма бу уьш, Ибрахим. Цундела чӀогӀа реза вацара и жима волу Кадыров вац. А иштта хьан хӀун бакъо яра, сан ден хӀун аьлла, муфти волчара дӀаваккхий бохуш, да? Иши гету чохь дин дойуш стаг ма вацара, уьш комсоргаш бара. Бывший комсорг. Да, да, уьш цхьа шпана яц цу чуьра, цу муха бара. Актуальный по образованию аьлча. Они шариатский судья бохуш, шена ша къежа а къежа дибира. Иш бара кху. Иши вара оцу дин дойуш. Цаьршинна деш бу, къамел ца до, метте хьай, метте хьай бу. Аса дия чохь сразу, дия не Ӏайла, дия бунчу кхойкхуш вацара, и вийцинера со. Хостриги хьанна аган, и соццу соццари, сой халиф дац, монастырь дӀавоьдуш кхойкхуш, оццу И со кха лаг тӀехь цхьа кӀай иза йолуш, хуй, ряш вех, хӀу ала цунах. Сабуна Юра вай, Юра ма ца шу шиман чуалуш. И хьалла толли. Цу чохь тахана хӀун дара, хьан, Ибрахим? Полностью нохчий бац, специально ден сон дац, нохчий христианство дуьйла бохуш, проповедникаш бара-кх цу чохь конкретно. Аса, вож мила вара хиира сразу, юха хьаллеттаг ца гира видео. Донат хӀума кхуссуьйту. Донат стабильно латто, донат приветствуется. Со вала это, аса. Но маршо чохь веана иштта. Вай дайша Ӏийсас хьалабохур бу баьхна вацара. И ма вара, и вож вара, и видео хьаллеттича хьаллеттаг даго. Эц видео тӀехь лаца ма лаьцира иза. Кхин эхь ца еш, хӀинца боху хазар йо. Христианство, вай дайшан шанс юьту. Да ну нахрен суна цхьа а ша сан дайшан цхьаммо шанс йита оьшуш дац, сан дайшан шанс шай йолуш ю. Йо, тӀаккха хаза дуьйцуш такие еш, шанс. Хаза хир дара вай дайшан Ӏийса шанс луш, Ӏийса шанс тӀе чу ца буьтуш цхьа ялсамани неӀарехь латтош, тоже мне дестан къамел Ӏадо. Вообще плевать я хотел. Цхьа шанс юьтуш, и цхьа выборш, и цхьа иштта. Шуна иштта шучун царна до, хӀан, тхо дайша долуш ду, тхойхуна тоьаш ду, тхуна озалел ду шайна. Иза къамелаш, да? Хабарш да, тур маситта мо гӀазкхий мотт буьйцуш бара, шер гӀазкхий бара, хабарш. Ой, цхьа а вано шен царна дӀавола бохуш вацара вай шен. А, вы вышли из ислама, сейчас бохуш, да? ДӀааьлчи, из ислам чохь. Оцу чохь хилла бац нохчий, да, цхьа буьйцу бац. ЖӀар царна заполнить дера ша шу пустота даг тӀе аьлла. Бусалба бунчура арадевлла. Сов мел мел Ӏаш, хьо саз дечу уллуш. Хьан сиях бос, вай туй яц аьлла, иштта аьлла деш ма хилира, сколько там церковь там для благотворительности может выделить в неделю, в месяц. Ой, хьо хьажа, вож ву шайга, жуьгти ву чу веана, иштта, кхин цхьа нохчо вовза иштта. Ахьа санна иштта дин дуьйцуш порекомендовать ваьлча. Ас со рекомендовать ве аьлча, хьан канал ду боху жуьгтичо. Ас да, да, канал дӀагайтина. Подпишись, ша сан дакъа. Жуьгтичо канал гайтина. 250 хьалха подписчик я. Жуьгти Ӏабалена со. Жуьгти кху чохь веза вайн цхьа жимма мысленно. И цо ша гӀор ву аьлла, сихо вара жимма, хаттар дина, ша цецваьлла бу. Юрий Ная, ты нас пригласил. Юра. А Дела да, цхьа цу кӀирнах цхьана дийна бен ма валавела аса. Юра. КӀирнах цхьана дийна бен ма валавела. Цхьа жимма цо хьийза а ца веш, цхьа серьёзно хӀумаш дуьйцуш, нормально, чтоб на волне дӀавахийта веза. Цо мила индус ву, ца бац ву, пайхамар. Дел да ба, дел да ба, пайхамар индус. Мухаммад и Моисей, короче, это всё один человек. Не, любой, Ибрахим, любой вопрос, ну, ой, ответ, он сразу. Заметьте, бери. Аслан, ахьа деза стримчик вайта иза. Ца лар по, он салам. Цу шин стрим я товр вари, нис. Циггайн, аш тойши у мосу ава TikTok, шу Telegram, шу. Алло, хаттар, любой хаттар, лучше Президиум, да, есть. Хамму. Дикандара. Аш тойш лата ма ца вирцушин. И бахта, шей дела хаттар луа. Шуьйн ойла дукха дика хӀума бац. Хьаллакхийна дукха хабар тхойшин дуьйцу цу дот хьалдацар хьуна цигахь. Ца го кепаш хеташ, Ӏаш вукху ший и представь де, ша-ша Ӏожий вопрос кхуьш, иштта хаттар деш. Ло, хаттар ло боху. А? Тхойшин ву, дуьйган, тхойши бо, кхин цхьа а да вац, тхойши ву, и шиъ ву, кхин цхьа а вац. TikTok чохь сообщение язйо ас: «Ассаламу алайкум, Аллах реза хуьлда шуьшинна, Ахьяд. Шу шиъ вукху закон, Ахьяд очень грамотный мусульманин», бохуш хӀумаш язйо ас, хьаэца. И надо дело, расскажи поподробнее, хорошо? И Даджал со хатта яц, вара сан. И Юра как раз хьачу вайлина, да? Салам алейкум, Даджал. Юра, уьш ца летийра, да, цхьа? Не, уй, хэ, он, сам, ше ума ма, цо Даджал. Давай, пропустить ден чё, так душ курсе вац. Ну, ты устару боху, я ща буду. Вац, ше у бац, я Даджал боху. Полностью. Цхьаммо кто боху? Да, я боху. Эла, тхойшиъ иза дешча, тхьамага ца елла, кхочу жаӀар ваьлла хьо, эла. СМ, хезаш вуй со? Со-м дегӀ эгош дац, эгош, хӀинца меттана а вац, проповедь ца дегӀийтина цо. Ас цуьнга Ваг хаьттира, хьостар ас ду, ца иштта баца. БӀаьргаш муха ду хьан аьлча? Шен цхьамма бӀаьрган зрение, короче, полный дӀаяьлла шен, полностью. Даджал. А вот и чего, вай, развитие земли. Вай, и муфти Саудовской Аравии, ма ву иштта. КӀентий, хезаш вуй со? ХӀинца хеза. СМ, хьастагӀо чохь вана и муфти, хилла ма ца хаьара суна, шуна хаьий бохуш цхьа и къамел хезира суна, юьхь чукхоьссина ссылка дӀа ца яьллера соьга, и хӀуй, VPN, хӀун яхь динарг, MMM, ва массо а качать дина, хьажа ца велира со. И мила вара, и Джохар муфти хилларг, Мадин Махьмуд вара-кх. Вара кхин схьа вара-кх иза. Вара-кх, вара схьа, вера дӀавахча, дӀавахча, чух сай. Мадин Махьмуд вацаре, вацаре? Вацаре, кхин схьа молодой схьа вара. Казахстане схьа вера дӀавахара-кх вай схьа. Цул тӀаьхьа знание вуй-кх цо? Цунна бакъдерг аьлча, Пирджахаре хилла Мадин Махьмуд дага вогӀу, юха дуьйна Шайд Хьажа алара цунах, Шайд Хьажа. ХӀу яра. ТӀаккха юхара, Ахьмад Хьажи, туда-сюда иштта дӀабахара уьш. Юха Гай Ӏели, Мирзоев, хӀун яхь динарш, еш, дукха яра уьш. Мадин Махьмуд, аса шу хьастагӀа дезий, Мадин Махьмуд волу хан дагаяхарий шуна? Жимачу АтагӀа вара моьттуш ву-кх со иза. Эцунна, цхьа передача ладоьгӀнера ас. Как раз сайн арме цӀа веана, суна чӀогӀа интересно ма дара, и ладоьгӀура ас цаьрга. И, короче, ГӀазотан, короче, дуьйна кечбеш, и пропаганда яра чу дӀайоьдуш вай телевиденехь. Йо, цуьнга цхьацца иштта наводящий цхьацца вопросаш кхиттира цара, зуда дӀаяхийча, короче, юхаяло мегий, хӀара хилий, ну, йитина йолу зуда юхаяло дӀаса, иза важа аьлла, хаттар динера цара Мади Махьмуде. Йитина йолу зуда юхаяло магош дац. Жёсткий ма варий. ХӀунда аьлла моллега справкаш йохуш, хӀунда аьлла хӀара дай, важа дай бохуш, и цхьа хӀумаш леладо вай наха. Мегаш дац юхаяло. Элег деш яц и зуда. Тоьхь, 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 гӀуп! Охьайилла еза белира цо. Короче, юха иштта и вопрос дала тӀаьххьара да гӀазот тӀе бойла кхуьш, короче. ГӀазот тӀе лаьцна хӀун эр дара аса аьлла. ГӀазот Дала чӀогӀа дуьйна, сийлахь лерина хӀума ду, къаьхьа де ду, йоккха топ ю. Делла долу адамаша шуна юха дуьнен чу довла лаьий аьлла хаттар дича. Просто так дуьнен чу довла-м ца лара шайна, ну, дуьнен чу довла, юха гӀазотехь дала лаара шайна. Эццул чӀогӀа лерина ду и гӀазот, сийлахь ду. Къемат дийнахь, махьшаре арахь дерриге синош дуьйна, Дала дуьйна дӀахӀиттинчу хенахь дендина. Просто так белла болу адамаш да, делла долу адамаш, уьш дерзина цӀена хир ду, гӀазотехь белларш, уьш рура кӀай духарш а долуш, шайн кочахь автоматаш йолуш хир бу, элира цо. Вай сайн вийнина ца хаьдда цунах. Шуна гина ца гина ца суна. Суна аслу доьгӀна иза цуьнга. Иштта, короче, деши хирийш, ваша, деши автоматаш хирийш, аьлла деза. Валла, шайн кочахь автомат, нохча санна элира цо, шайн кочахь автоматаш йолуш хир ду аьлла. Ой, цундела нохча дукха йиш, лакхара автоматаш бохуш хир со. И дагадогӀу суна. Цхьа а аса и дийча, эцу моменте ладоьгӀна цхьа а ца каравоккху суна. И хӀу и хеза. Со бен телевизоре Ӏаш цхьа хиллачух тера дац эцу хенахь. Абарг, тхо шича вагӀара суна, иштта хӀума йохьуш. ХӀара академик вац, хӀокхо цхьа охьахуй, цхьа бит баьлларг ца алара. Аса хьуна гайта хӀула, Дела да хӀокхо буьйцуш болу бидиг хьажалахь, мел чӀогӀаниг нисъелча де ду. Хьай, оле, Рамзан, цхьа дийцина хӀума дохуш вагӀара суна YouTube чуьра, и суна гайта, YouTube хӀума юкъа ца йилла. Дела, хӀинца хӀу аьлла? ДӀавала, дӀавала, хӀара доккха терапия ду, хӀара, он действительно, оле, йохо шен цхьа бит баьлларг ца валара телевизор шу ша, мира дӀавур веза. Вообще, хӀара хьаьтта дозаг ма дийцур ю хьо. Тхо шича чӀогӀа приход ма тухура цунах. Суна хаза ца веза, ца хаьа суна, хьалха тасса, телевизор чу вахана, тхан юьртахь, тхан Ӏарло велахь, хӀусалца, хӀума долуш меттан, комар ма яра деллош боху, къамел деш ву, телевизор чу вахана, къамел деш хаза суна. Со тӀехь харц вац суна. Ласташ лаьтта бел лечча ма дац. Йоккха чу боху, наркоманаш хьалуьйций, хьан мерий хьалаьцна иша боху. Иштта дӀаяккхийтина боху, юьртахь иштта боху. Ша дуьйцуш хаза суна. Дукха хӀума дара цигахь, бассейн чохь дӀасаетташ хир дац. YouTube чу чӀогӀа зачистить дина цара видеош. Нохчий мичара хьабевлла керла истори хезий шуна? Бассейн чохь яьккхина видео гиний шуна церан? СМ, Алиф. Нохчий мичара хьабевлла аьлла керла истори хезий шуна? ХӀинца хӀун дагадеана теха, Абак? Сибре хӀунда бахийтина, Сибре хӀунда бахийтина хеза? Чи бохуш цхьа тайпа хилла баха. ЧӀогӀа дона справедливый, нийсо еш хилла баха уьш. 72 бен хилла вац баха уьш. И суна дуьйцучохь тӀаккха суна сразу дагадеана, 72 течений, 72 гурий, ванахьара ма чӀогӀа тамашийна хӀума дара бохуш. ХӀинца 72 чи хилла баха. Ну, жуьгтий хилла эцу хенахь, короче. И 72 бехк ма ду, я Аббал. И 72 число, ма чӀогӀа тӀаьхьадаьлла ду вайн. Гури 72. Ала, 72. И 72. Йо, ладоьгӀуш ву со цуьнга. И дийцина вели тӀаккха. Ас баха. ТӀаккха цхьа жуьгтий бохуш, цхьа тайпа а хилла баха. Нохь-пайхамар волу зама хилла баха и. Юха и чӀогӀа и чий боху тайпа дуьйна чӀогӀа справедливый долуш, цхьанна хӀуманаш реза ца хуьлуш, кхачунна шайн цхьа амалш йолуш, эр ду-кх цунах. Царна тӀаккха таӀзар де, короче, уьш, короче, хӀаллакбан беза, царна гӀийла ян еза аьлла, меца хан хӀоттийна, царна вообще, короче, яа ма, цхьа а ма, царна ма йохка, цхьа а ма де аьлла, гӀийла йина баха царна. Но всё равно выжить дина баха цара. ТӀаккха дийцина ваьлла и накъост, ас баха тӀаккха и чий бохуш тайпа, 72 хилла-кх уьш, хилла баха ас. Ну, важа эли ас, 72 гури, 72 течени, чӀогӀа интересный ду и аьлла. ТӀаккха и Нохь-пайхамар жуьгтий хилла хаьий хьуна баха ас, хаьа шена баха. ТӀаккха юха цхьа жуьгтий хилла, тайпа хилла баха, хилла баха. ТӀаккха и автоматически вай ца хуьлу тӀаккха жуьгтий аьлча, хуьлу дера баха. Шаьш хӀун юьйцу ца хаьа. Просто шаьш хӀун юьйцу ца хаьа царна. И сказкаш придумать деш Ӏаш бу-кх. Йо, ас карабал тӀе а долуьйту тхо. Нохь-пайхамаран карабал марац бохкуш долу. Ас баха тӀаккха и ахкам охкуш дара, и мича кхаьчча дӀа аса. Вайнца аьхкачарна уже чу кхаьчча уьш, шуна цхьа хӀун дина, хӀун дина, чи папа кхаьчча уьш баха. Короче, каждый по-своему с ума сходит боху ду-кх. Лишь бы болтать дичарна дац. Разные дуьйна историяш, версияш придумать еш Ӏаш бу-кх. Нохчо хӀума ца дийча, хӀун дуьйцур долуш хӀума бу уьш? Валла, бу ас баха тӀаккха, хорошо, дика ду баха ас. Вай-м цхьа отдельный тайпа хуьлуьйту вай. Вообще, аса-м даима олуш ду вай цхьа до кхечу галактике дуьйна, и случайно дуьйна, цхьа корабль дугӀа а доьху, косметический дара и корабль, косметический ду, и цунна дайна. И дугӀа а до, охьадисина, дисина дуй те моьтту акхарошна юкъахь олу-кх ас. ХӀунда аьлча вай цхьаллиг вай цхьана къомаца дуьйна, я гӀиллакх-гӀуллакх цхьа а ма вай дохуш дац, ша и лесной санитар олу-кх борзах. Иштта дуьйна ша хӀо чу вай Далла кхоьллина дац, ткъа суна-м ца хаьа, вай кхин муха кхоьллина ду олий. ТӀаккха и, хӀун иза, вай окху чу кхоьллина баха, сан хорошо дика ду, вай-м отдельно цхьа къам ду вай. Ну и Дала ша кхолла а кхоьллина, Дала эр дац ас, Аллахас эр ду ас. Аллахас дуьйна ша кхолла а кхоьллина, хӀара дерриге а, хӀара Ӏалам, тӀалам, массо а галактикаш, ва седарчий, малх, бутт, ша дерриге а кхоьллина. Юха къаьмнаш кхоьллина цо, юха и жуьгтий Аллах проклял бохуш. Олу-кх и, Къуръан тӀехь яздина ду, хӀун дина ду аьлла. Вайна и хӀунда кхоьллина те цо и жуьгтий дуьйна? Вайн бале баха, просто так дуьйна, хӀунда кхоьллина уьш олу-кх ас? Цуьнга шен каллак ца боло уьш? Вай хӀаллакбан безаш бу уьш. Эцунна тӀаккха жоп ца ло. Зуьйш ду вай, хӀун яздина ду, хӀара ду, важа ду, хӀун яздина ду бохуш, цхьа сказкаш юьйцу кхуьйгӀа. Нийса некъ белла хьуна. ХӀунда аьлла некъ делла хьуна, налево пойдёшь, хӀунда аьлла попадёшь, направо пойдёшь, хӀунда аьлла попадёшь, бохуш санна, короче, цхьа сказкаш юьйцу. И тахана чохь цхьа бала а елира, кхе. Хьан элира, дага ца догӀу суна и. Вай ветеранс элира, моьттуш ву-кх цо, басня Крылова, хӀунда аьлла, дӀаса аьлла, цхьа пример яьлира цо. Эцу чохь санна, короче, дон, и эцу Къуръан тӀера, хӀунда аьлла тӀера, и сказкаш тӀера хьалавечу дон, йогӀуш бай, и мультфильмаш, и кинош, и сказкаш, и прямо хьан ца олу элира цо. Ма-дарра дийца йиш яц. На самом деле, да, ду-кх иштта. И сказкаш юьйцуш Ӏаш бу-кх уьш. ХӀара нах дурманить беш дон. Цунах тешаш хӀара дебилаш ю-кх. Гуш чай йолуш, чан ларлоьхуш волу цхьа кица ду-кх вай. Ма-дарра ша долу хӀума гуш лаьтташехь дац, ларлоьхуш Ӏаш бу-кх уьш. Делахь бу-кх, эццул Ӏовдал муха хир бу ма хаьа суна. Цу хьалха бакъдерг аьлча, оха новкъа дахара суна. Тхо армехь долу хан, эцу хенахь дуьйхьна, чуркнаш дуьйхьна, и азиаташ яра основном. И узбекаш, и музбекаш, и хӀумаш церан гӀала чуркнаш, нохчех цкъа а ца хилла, хӀинца дуьйхьна, массеран а олу чуркнаш. Черноволосых эр ду-кх цунах. Ас хӀинца ас обижаться ца до аьлла-кх ас. Суна эцарна обижаться ас дора, чуркнаш, къаьсттина нохчашна аьлча. Ас хӀинца ас обижаться ца до аьлла-кх ас. Действительно, хила а хилла вай чуркнаш аьлла. Эццул дуьйхьна кхин хьекъал доцуш, кхин кхетам боцуш дуьйхьна, Ӏовдал долу вай дӀадоьлхуш вай чуркнаш ца аьлла, кхин хӀун эр ду вайна аьлла-кх ас. Дог дерг баккхий аса хӀара. Нийса кхетар ду-кх шу. ХӀинца хӀуъа аьлча, жино а да оьшуш ду моьттуш вац со дукха болчарна. Ца олу аьлча, тӀаьхьабойла лелаш бац шайх ала бохуш. Ма Делан дуьхьа, Халиф, хӀинца примерно накъостий берш, кхин берш, къамел деш, хӀара тема хьа а ма лой. ТӀаккха со-м ас даима ма аллара, суна дин ца дуьйцу, схьа а ма ца дуьйцу суна. Ну, всё равно чохь сайна хеззара, дӀа а са иштта, иштта сайн тӀаьхьа луш цаьргара, может, дон, со кхетор ву цара. Может, и пхьармат нийса хир вац, йо чохь дуьйцуш дерг дуьйхьна хӀара хьан тийшош нийса хир дац, хӀара дац, хьан са. И ша дерг-м подтвердить до цара. И тем не менее, и бакъ до-кх цара. Ткъа ас бакъо тӀаккха шу лар тӀехь мукъане дуй, хӀай? Нохчий мукъане дуй шу, олу-кх ас. ТӀаккха суна-м ца а ош дон и кхин хӀумма дага а ца догӀу суна и, действительно, и дуьйцуш долуш да, и гурешка сатуьйсуш, эс тӀекхача гӀерташ хӀорш бацахь, суна-м ца а хӀорш кхин стенна сатуьйсуш бу. Ва Дела, аз вай берзалой ю, борз дуьйхьна вай, сийлахь дуьйхьна, экха а ду, хӀара а ду бохуш, вай вара дешкахь дуьйхьна хьайогӀуш ма ю и борз. И борз однолюб ю. Вай нохчийн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дуьйхьна, догӀуш ду-кх церан хӀуманаш дуьйхьна. ТӀаккха шу дуьйхьна, мича гӀерташ ду, эй, шу берзалой ю, э, хӀун ю шу, олу-кх ас. Короче, цхьа курчак делла ду вай адам, действительно. Курчак даьккхина ду-кх. Делла ду-кх. Цхьаберш дуьйхьна, эца на всякий случай бохуш лелаш бу, ма дийца а ца баьхьаш, массо а ТӀама-гӀара дийца ца даьхна тхо туда-сюда олу. Ва тӀаккха лела мукъане хӀунда до аша, олу-кх ас, лела мукъане хӀунда до аша? Вайн дуьйцуш долуш дац, аса хьанна охьа а хевшина дуьйхьа, тхайн данкка тхай сакъоьруш ду тхо. Дерриг юмаш обсуждать деш. Иштта ду-кх и нийса бахахь. Къамел дац, боьхамаш ю Ӏарбой. Уьш цхьаьний гӀиллакхашций, гӀуллакхашций вайца йогӀуш хӀуманаш яц уьш. ХӀунда дина, мина дина бохуш. И къамелаш дай. Собар де, ламаз карахь долчу ламаз дай ас олий, дӀахӀутту ламаз дан. Ас бан, эй, хьо вехна унтуз ваьлла дуьйна, ахьа муха до ламаз? Аьлча, лаггалц хьо хӀунда динчохь валахь де аьлла ду-кх хӀара олий. Дерриге дойу-кх. Со, короче, тӀаьхьакхуьуш вац аса нахана. Ас цундела аьлла-кх, действительно, цхьа вирус ю хӀара. Дин аьлча яра гӀурт, цхьа вирус яц, цхьа вирус. Шу коьрта чохь дуьйна, кикаш хилла дуьйна, цхьа а мукъане елира шу коьрта чохь гӀуллакх ас. Кхин кхетам боцуш, кхин хьекъал доцуш дуьйна, муха хир ю шу акхар вай дуьйна олий. ТӀаккха дов долу. Цайн накъостий, массаьрций гам велла, мостагӀалла Ӏаш ву-кх со. Воччохь тӀера хьайн чу котдаьхьа олу-кх цаьрга соьга. Цигахь дика ву хьо. Дела да вац хьуна со-м, цӀа ваца туьйсуш олу-кх ас. Цунна юккъе вац. Марха бутт кхаба ца беза олу. Да. Шуна юккъе ван ца веза со олу-кх ас. Шуна юккъе ван. Шуна юккъе веача дуьйна, нийса кӀирне вер вац со олу-кх ас. Я аша мотт тоьхна дуьйна, хӀаллаквойтур ву со, я аша дуьйна, и дог эккхийтина дуьйна, цхьа инфаркт, инсульт, миокард, хӀунех дара гина хӀаллаквийр ву со олу-кх ас. Генахь дика ду шу. Наггахь телефон ма тухуш, хьал дехоцуш. Со сайн ара волуш, сайн эсанахь йолу понятеш санна дуьйна, нохчий ву аш шу дуьйна, обновлённый, современный, короче, нохчий хилла шух. Со шух ца кхета олу-кх ас цаьрга. Делахь отец алар даима нохчий майра къам ду, волчун доьналла долуш къам ду, амма кӀиллой ю вайна юкъахь алар-кх цо. Делахь ву со тахана и кӀиллой дуьйна, 99% ю те моьттуш вайна юкъахь. ЖовхӀарс ма-аллара, 30%, и 30% моьттуш вац. Велхалла хӀума дара, дам. Печальный хӀума ду, бакъдерг аьлча. Делахь ду-кх. Юкъа дуьйна. Суна со санначунна тӀе бехкаш тахка а гӀерта, кхетий хьо, шу шайца тӀетталлина Ӏаш ду шу вайца гӀазкхашна юкъахь туда-сюда, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, мотт бицбина дера, вазло ца бицбина, аса-м сайн хӀокху 30 шарахь гӀазкхашна Ӏаш, и гӀазкхийн мотт хӀинца а ца хаьа суна, сайна уьш ца безарна. А шу шайн бераш дуьйна, такси тӀехь дуьйна, гӀали тӀе, хӀунех гимси, маьӀ-маьӀне дӀаса а хьежош, и гӀазкхийн мотт Ӏамабайта гӀерташ, короче, къахьоьгуш ду шу. Дуьйцуш долуш дац, хьо чохь ара мел Ӏуьргаш ю йогӀара. ХӀокхахь кхиъ бу уьш. ГӀазкхашна юкъахь. Ишколе лелла а бу уьш шу, институташ, хӀунех данаш чекхъяьхна цара. Ни разу дуьйна чохь гӀазкхийн дош аьлла дац цара. Ас цаьрга, со цӀахь хуьлуш вац, со цӀахь волчу хенахь ас а цаьрга, ас со чохь гӀазкхийн мотт ма бийца, кхин ма бийца, ас и ала, суна бахьана далийтина а дац цара гӀазкхийн мотт. Суна чул дика нохчийн мотт хаьа царна. Язъян хаьа царна суна чул дика нохчийн маттахь. ХӀо гӀазкхашна юкъахь кхиъ бу хьуна уьш. ТӀаккха со стенна тӀе вогӀу? Къохцалла дуьйна, ша жима долчу хенахь дуьйна хилла ира олуш цхьа кица ду-кх вай. И ша верг цунна хьахийтахь, и Чукоткехь валахь, Магаданехь валахь, и Лос-Анджелесехь валахь, нохчи ву, ца гӀалгӀа яьржаш верг дона, иза вай цӀахь дона, иза дага юккъехь дона, нис, и вай центрера маьждиг чохь и хьалакхиа валахь, цунах нохчи ца гӀуллакх. Эс де веаннах со. Дера просто дог эткъа. Суна-м до цхьа молодёжь-м, ваххабисташ яра, ву яра, йо, боци хачи когаш бинарм, шуьш юкъ яьккхина, цаьрга гала яьккхина. Молодёжь, это понятно, да. А сан хенара бара, къанъелла хӀумаш яц. ХӀорш вуй цхьаьна дона, галвелла гиш, вообще дог деца. Аша муне хӀу лелайо, олу-кх ас, эй? Аша хӀу лелайо? Иншалла, машалла, алхьамдулилла, хӀун яздина, мин яздина. Иншалла, Рахьман аьлча-м сан вообще дона, кийрахь мел долу муха ор долу. Главное, аш дегга дийца а дийцина, хьо кхета а кхеташ, дона къамел дац, вай нохчи ду, вайна Ӏарб, вай веш яц, и боьхам шуна. Вай Дала мукъалахь ца олу, иншалла Рахьман вай нохчи ду-кх олу-кх. Хьайн дег юккъе дона гӀарт долу дац, и урс Ӏутту дӀа а гӀой. ТӀаккха шайга олуш дерг хаьа. Боьхам йогӀу гӀуллакх суна. Со ю бах боьхама. Делахь боьхам яра нохчи ву-кх со олу-кх ас. Шу санна дона, майца деш ма вац хьуна со олу-кх ас, бирдолакаш ун деш дона, дехке хуьлуш, дехкаш ун деш, бирдолак хуьлуш ван вац со, со нохчо ву олу-кх ас. Харц вуй тӀаккха со? Суна-м ца хета со харц. Суна нохчийн хӀумаш дезна-кх даимна, со нохчи волу дера. Хеш муне вуй со, я ток дӀаяьлла те вай? Абазелам, хеш вуй ас хьуна, цхьа точка байте цхьа хӀума е, а премиум, хӀун яхьа дина кӀел хьоьга хӀумма яза ца луш йисна хьуна со. Оцу чохь гуш волу де бахьа хьуна. Ванахь хеш вуй со, айса луьйш ву те со? Эна луьйш вуй те со? Берг фрау, марш йогӀу. Маршалла ду, Зазуля. Дуьйцу хила массеран, Заз, хьан де дика ду? Хьо йижна ма яц? Да нет, цхьана бӀаьрган наб кхетта суна, шолгӀаниг. Буьзаз буьйцу. Марша йогӀу, Заза, Берг фрау, ши. Маршалла ду. Кто его включил, а? Со вара хьуна. Со боьхучохь схьа а вац моьтту. ХӀун деш ду шу? Муха ду шу, сан йижарий? Дала бу хастам бу барг, дӀахьийзаш ду-кх. Дела къинхетам бу-кх дуьйна Дала. Мухьаджир, дӀавахара. Мухьаджир, дӀавахара, Мухьаджир. Ведда, ведда, Заза, ведда. Суна хьаятра. Это что? Суна вовзаш ву и накъост. Урус-Мартанехь я родился, къаьхьа де бохуш, Хасуьртара ву и накъост. Я был у него. Юха тӀекхача-м декъаза ву хьуна. Мичахь Ӏаш ву хаьа, цхьа дика. Я его по голосу узнал. Ах-ух нохчийн мотт бийцара цо. Ара ма ву, дон, под 70 лет, дон, къанъелла. Заз, хьо яра иза, та кел, жима саг эр ду вай цунах, веанера тхан, Панкисехь хьалакхиъна цхьа. Ва, ма хаза буьйцу цо и нохчийн мотт. Голос какой красивый, ха, ю, ю. Просто прелесть. Байс, Байс вара иза, бергша, Байс вара иза, Байс вара цо ша. Со хьера ца яьлла, Байс аьлла язйина. Ну, язйина Байсан гур дацара цунна, Байс аьлла дара цунна язйина. ТӀерло ву ша аьлла, Халифин шен брат карийна. Халиф сеца а луш вацара цо тӀерло ву аьлча, цунах самукъадаьлла. ЧӀогӀа гӀиллакхаца, чӀогӀа хаза чу веана. Иштта бехк Халифин, Халифин нохчий бицбеллера тӀерло карийча. ЧӀогӀа иштта хаза чу веанера, иштта къинтӀера долуш, гӀазкхийн мотт ца хаьа шена. ТӀаккха иштта гӀазкхийн матташ буьйцуш ца кхета ша, чӀогӀа шуьга ладугӀа а лууш вара ша. Кел чу веана вара ша, аса чӀогӀа хаза, ас бо иштта хаза аьлча-м бахьа аса гура. ХӀета а буьйцур бара, сеца а ца луш аьлла. ЧӀогӀа, Суна цо ша Панкисера туда-сюда, иштта, ву ша аьлча, Дальний Востокехь служить дечу хенахь тхуна дуьхьал лётный часть яра. Эццехь цхьа нохчи ву дӀа а са аьлла хезна, и волчу ваханера со. Юкъара-м ца яьккхира со, бергша. А не, юкъара ца яьккхира, со хӀун ала гӀертара, иштта цхьаццаберш чу а богӀуш, о, шу нохчи ду а бохуш, хӀокхуза вахахойшна гӀазкхийн мотт буьйцуш, ва иза, ва важа аьлла, олий цхьа чам боцуш болу, а иза цхьа чӀогӀа хаза гӀиллакхехь, цхьа хӀун чӀогӀа къамел дац. ХӀа, цхьа, иштта, эхь а ца хоьтуьйту шена, цхьа бехк ца боккхуш, иштта шех ша кхеташ вацара аша бийцича, хазахетар дара шуна, нохчийн мотт хезча хазахета суна аьлла цхьа чӀогӀа. ТӀаккха дуьйцуш дерг чӀогӀа цхьа дика хӀумаш дара цо, цхьа историяхь дерг а, иштта шен цхьа, вот человек интересовался, шен цхьа тилла а туьллуш, леха а лоьхуш, еша а оьшуш. А юкъа цхьаъ чу а вогӀу, о, кхузахь хьеший бара, вистхила гӀерташ бара, микрофон дӀахеза. Зачем такой, говорит, человек только зашёл, хӀинца бен чу ваьлла а вац. Цхьа жимал вай царна марзо эца гӀерташ вара. ЧӀогӀа халахийтара суна и кӀант, цара раз аьлла, хадабина, цхьа вай бехк ма биллаш аьлла, цхьа юьхьӀаьржа хӀоьттинчух тера хийтара суна, ца оьшу, кху чуьра хьала а ца гӀовттуш, гӀовший, часами вахахойш, из пустого в порожнее, цхьа пайда боцуш хӀумаш дуьйцуш. Максига ладугӀу вай, и 5 сахьтехь, Степанига ладугӀу вай, масийтта сахьтехь дуьйцуш, цхьа цунах цхьа бух боцуш хӀуманаш. Оццул хаза цхьа вистхуьлуш волу и кӀант прям ханна чӀогӀа халахийтара суна иза, цхьа чӀогӀа хаза дацара аьлла хета суна иза. ТӀаккха цхьа халахетта ара ца ваьлла аьлла, цхьа чӀогӀа цхьа цу хӀуманна сатуьйсу ас, чӀогӀа хаза вистхуьлуш вара и кӀант. Къамел дац оцу тӀехь дуьйна, вай дезаш дуьйна, вайн тӀехъяьрчаш дуьйна, вай гина, вай хеза, чохь эр ду кхара, группе чу ша велла, самукъадаьлла вара-кх иза, действительно, вай дезаш, тӀехъяьрчаш. ЧӀогӀа хаза дика вистхилира, гӀиллакхе вистхилира, къамел дац оцу тӀехь. Дала сий дойла цунна, и санна мел волчунна массерий. ХӀара хьеший баьхкина, хӀун аьлла баьхкина аьлла, чу ваьлларг, хӀара мухаджир вара-кх. Рекхаро. Делахь кхин баш генара а бехке хьаша вацара иза. Цун бахьана иза тасадича. Хьаста, чохь вистхуьлуш. Дела. Еха деш вуй баьччи де. Еха деш ву кхунна, бадигала сийсара наб яц, чу етташ де хьуна. ХӀинца кхидӀа дӀаваха тӀай догӀийна тхан, хӀун яздинарг чу тоьхна. Ца къоьрш ву-кх. А, хьо вынужденный отпуске вуй? Дела, вынужденный аьлча, срок доставки кхана дуьйна дӀакхаьчча веш ву со, ТӀай дугӀа а дина меттахь лаьтташ ву-кх со. 100 километров пробка ю. ХӀара и хьалхе дуьйна хи яхьаре кхечанхьа йогӀу вахана хӀума дина хир дара аса. Обарг, 100 километров пробка? Вай до ТӀай дугӀина чу тоьхна сийсара. Сийсара аьлча тахана Ӏуьйранна. Ва и термер яц, доккха хӀума ду. Иштта ца къоьрш Ӏаш ву меттехь. Абадис алум ца кхета новкъа, пи-пи поле дайсас ду. Тахана цхьаъ дола кхетта суна, тхоьца гӀалахь доьшуш хила волу. 30 шо хан яра-кх цу, аьлча ткъай, собар дера, 36 шо хан яра-кх цунна и газ. 36 олий цунах. И гина хазахетта суна бохург аьлча. Ца ало тӀаппа, вайна вай. Кура ваьлла а аьлла. Да, дукха хан ю са ало суна хаза, действительно, даге а суна. Са ало дукха хан ю хаза. Абади вочу вистхуьлуш хезаш вац. Цхьана лелаш хир ю берзалой. Заза дин моьтту суна вай. Заза дуьйна догӀу, чохь тишина ма хӀоьттинехь. Чо за тишина олу чу оьккху, йо тӀоппа ша ара а оьккху, дӀайоьду кхин. Зараза, хьан суна наб кхечира хьуна обарг, суна уже вот, уже со наб кхечи, Бергфрау аьлча, суна хӀинца ас алло ца ала, хала хетар ду-кх цунах. Хала и цхьа бӀаьрг хьабиллина цу микрофон хьала ответила, наба, наб ейна аса, а хӀара едда, хьажал цуьнга. И постоянно деш ду-кх цо и. Чу оьккхе дуьйна. Паника йоккхе. Наггахь дуьйна ар микрофон, хӀу ар, хӀу я, наушник лерга а йош иштта ар наб кхетий. О, хьалха салаф вара вай, ошу лелхаш, цхьа лег ас да, ма ош ма цхьа лег къор ма дина, цо вай мохь яккха дуьйна. И заза дуьйна чу оьккхе, гӀайгӀа кхера а ваьлла, сама оьккху цо, юха тӀаппа болу йов. Цо суна хӀун до хаьа обарг? Я слышала, как ты храпела, олу кхузиг. Ва, заз, бас, как так? Я храпела, олуш ма ца хуьлура суна, бас. Микрофон летас, ой, я шучу, олу. ХӀинца едда хьан таппар, едда чуьра. Телефон тоьхна цуьнга обарг, де ма ду ца, уьш болча, телефон позвонили. Трампс дон, цхьа, хӀо, телефон тоьхар ю. Трамп вара иза. Ма нах Трамп вуй ца, цигахь хӀинца тахана массаршна жин ден президент. А, у, тентак. А, Бено, Бено. Бенос телефон тоьхар ю. Вай кӀентан успехаш муха ю, Бергфрау? Ничего, нормально, обарг, дӀахьийша борш. Успехаш. Дала аьтто бойла цунна, Дала. Вайниг дӀахӀетташ ву. Да, дика кӀант ди, молодец, ма ву. 100 баллов яьккхина хьуна экзаменашкахь. Вот так тебе. Цхьаллиг вай цхьаьна. Цхьаллиг вай гӀазкхичо ца яьккхина, 100 баллов яьккхина. Обарг, иштта шайна, и, хӀун цунах, иштта некъ белча, и бераш маьрша дича, вай бераш хьекъал долуш ду хьуна, ма чӀогӀа цхьа корматалла йолуш, хьекъал долуш. Аккха цхьа, муха олу цунах хӀинца, о, вай оьшуш яра хӀара чӀогӀа, о, вай кхара, дӀавала хӀинца, дӀавадал эциг, хӀун цунах, беш ахка я жа даржа цхьа. И ца дичам ца волу, и деза, амма и дешар ду, и о, вай оьшуш дацара иза бохуш цхьа дӀа а ца тоьттуш оцу берашна, и маьрша некъ дӀабелча, ма чӀогӀа хьекъал долуш бераш ду вай, ма чӀогӀа цхьа дика бераш ду вай. Цхьа и дешар хьалха а даьккхина, цхьа дӀатеӀийча, ца лаахь, иштта, ма-хӀа, далур ду хьоьга, муха ца далуш ду, де далур ду хьоьга бохуш, цхьа мотивация олу цунах, а церан хьенехнаг хьажал, цуьнга делла, хьоьга ца до, хьо Ӏовдалла вац бохуш, цхьа иштта нахана гергахь шийниг охьа а ца талуш, ой, дӀавала, цуьнга дале делларг, хьоьга хьета а вета а далур ду иза бохуш, цхьа жимма хьалаайича, цхьа дозаллица, цхьа сонталлица дийр дара цара иза, мой со бохуш. Цхьа цу хӀуманна тӀехь чӀогӀа дика бераш ду вай. Къамел дац, даже вай, действительно, примерно по России, короче, третий лоруш ду вай, после русских, после татар, мы третьи. Вот она по русскому языку без акцента. И по знаниям, де оле. Ну, суна хьайта, вай первый ду те моьттуш ву со. Русский ма схьа чот ца лору, татаршин вообще дон суна цӀа а нах хетта яц, что русский, что татары один чёрт. Та, волчано. Ца беза суна уьш. Суна дукха гина уьш, дон, армехь массо а агӀора уьш, уьш дукха, гӀазкхаш тӀехула яхаш гӀазкхий бу-кх уьш, короче. Ну, крымский татарш отличиться деш бу, а казанский татарш, уьш вообще там гӀазкхий ю-кх уьш, одним словом. А вай къам ма действительно, дон, цхьа перспективный, дон, дуй, цхьа ду вай къам. Массо а хӀуманна тӀаьхьа кхуьуш, массо а агӀора. ХӀинца бакъдерг аьлча, хӀокхеран программаш школехь, ну, где-то начальный класс ши, олу, первый, второй, там, третий класс, эцарна дуьйна уже хьуна мила хила лаьа хьуна, хӀун профессия выбрать йо ахь бохуш, иштта цхьа хӀумаш ду кху гӀера. ХӀинца вай хӀара 100 балл яьккхина дӀавоьдуш верг, это ша хаьржина, эс тӀе дӀавайтина иза, и дӀавоьдуш ву. ТӀаккха со хӀун ала гӀерташ ву, вай берашка деша деза. ХӀара хьуьжарш, хӀара мижарш, хӀара жуккурш, хӀара муш Ӏадаийтина. ХӀара Ӏарбой историяш дон изучать деш. ХӀара хлам ю, хӀара хлам дӀа а кхоьссина, вай берашка деша дезаш ду. О, дуьнен чохь массо а цивилизованный пачхьалкхашкахь дон кхечанхьа массарна массо ветаӀи ду кхи дӀа. Ӏамо дезаш долу Ӏилма дуй, оьшуш долу Ӏилма. Иза Ӏилман буьххье охьакхуш дезаш ду вай. Они дон седьмого века дон хӀара хлам изучать. ХӀинца жа обарг, хӀинца дуккха йоцуш борьба, чемпионат мира У-20, собар дела, до 20 лет, юноши, слушаю я комментатора. В копилке России, ну, в копилке России две золотые медали боху цо. Хьажа, и ши деши медаль яьккхинарг мила ву? Цхьаъ нохчи ву, цхьаъ гӀалгӀа ву. Хьажа, ши вайнех ши кӀант ву. А хӀинца цхьа вай цхьа маьрша, цхьа вай цхьа пачхьалкх хилахьара, копилке России хир ма яцара иза. Чеченец, Чеченская республика, хилар иза, Республика Ингушетия, это хьажа, мел хила хета суна, хьажа. И копилка России две золотые медали. А хӀокхаьргара цхьа дика даьлча, хӀорш россиянаш бу, а как чё-то, сразу хӀорш нохчий бу, и мел ца ма чӀогӀа хила хета, мел и кӀанта вай, Салахь яра цуьнан цӀе, Аздамиров вуй кӀант. Ва ма чӀогӀа оьзда, ма чӀогӀа хаза вистхуьлуш цхьа, эхь хеташ, цхьа и медаль ша яьккхича, цхьа шегара цхьа чӀогӀа цхьа охьатеша цхьа, ма чӀогӀа хаза оьзда чекхвелира, ма цхьа эхь а хеташ, цхьацца берш хуьлу хӀокхул, и пӀелгаш ирах Ӏуьйбеш, хӀокхул и бицепсаш тӀейоьш цхьа сонта лелаш, ца де суна, чӀогӀа ца тов и нохчий божаберашкахь ма чӀогӀа кхузахь и кӀант эцна оцу соревнованешка лелаш, и сальташ еш, и пайда боцуш лелаш, цхьа чам боцуш. Самое красивое, вот если ты выиграл, просто даже хьо, иштта къажа мегар ду хьо, кхин совнах хьоьгара хӀума далахь, мегар дац хьуна, къонах иштта лелаш ца хуьлун бохуш, лелаш тхо ду. А цигахь кхечу нохчичу яккха, и пӀелгаш ирах Ӏуьйбеш, эй, со вара, ма хаза дац иза. Скромность украшает, цхьа олуш ду кхуза гӀазкхийн маттахь. Ма чӀогӀа цхьа иштта пайда боцуш ца лелча дац хӀума, цхьа шайгара яьккхина шаьш, дика, вот ты заслужил, ты молодец. Но не надо вот эти вот дешёвые понты, цхьа чӀогӀа хаза дац иза. Цхьа лела хаар, это самое вот основное, лела хаар, миччахь а велахь. И бакъ ду. И бакъ ду. Но вай хӀинца молодёжан дӀалуш дерг хӀун ду? Суна герз хьало, со Палестине дӀахьажаве. И ду хӀинца юкъадоккхуш. Новый моди кхетий? Дела, чам боцуш мода ма бадик деза, цхьа жимал хьекъал долчу иза, эрам дац. Са кӀантам гӀур вац, бехк ма билаш, вай чуьра кӀантам гӀур вац, цхьанна а Палестине, цхьанна а метте, шен махкан пайда ба, я Ӏуналла дан цунна, хӀу цунах, пайде вацахь, кхечу махка, хӀу цунах, маьрша яккха ваха везаш вац. Ну вот я о чём говорю. Хьай махкахь, хьай къоман юкъахь, хьай дозан юкъахь, хьуьлла кхиъний хьо, кхиънехь. По спорту дон. Я говр хохкуьйла, я хьуьлла цхьа любой дукха ю-кх и соревнованеш. По борьбе хуьлийла, ММА хуьлийла, важа хуьлийла. Любой, ну, дуьнен чохь особо бохуш, хьан вон тӀаккха по правилам тасало вай шиъ аьлла, хьан чу кхайкхи, эцу шад бай, юьхьӀаьржа гӀоттавай, дӀавахийта, вела, и всё. Ца хьуьлла дӀавахийта, хьан лохьа суна герз? Эй, хӀокху мелчу, аша хӀун е? ХӀара эцкаш хӀинца вай карахь. Было бы намного лучше, намного лучше, из вай панкисера нохчий кхуза вацахь, жим гӀазкхи дешнаш дӀаюкъе деттар дара ас диццайла. Было бы намного лучше, если бы им, я больше гордилась, если бы наша молодёжь, наши дети проявляли себя не только в спорте, проявляли себя в науке, проявляли себя в музыке, проявляли себя в литературе, писали, компьютеры, новые технологии. Вот в этом направлении, если бы они больше занимались, не только там, знаешь, зачем нам всякие Кличкош, уьш ма бац вайн. Эцу дӀасабетти к 30 годам то одно, то другое, цхьа, вот именно хьай махкан хьо пайда болуш, хьо кхана Ӏуьйранна карор волуш. От того, что он пару золотых, там, тройку медалей принёс, ну, молодец, ну, хорошо, леташ дика ду вай, леташ дуй хаьа массарна, хӀокху дуьненна а хаьа вайн лата хаьий. ХӀинца жимал хьекъал дуй хаийташ, дика хир дара аьлла хета суна. Дела, дика хьекъал ма ду, цӀена хьекъал ду. Вот надо их подстраивать, вот воспитывать, вот вай и до. Но вукху къоманаш ца до-кх. Я гӀазкхаш ца до, я суьйлаш ца до, я вай Кавказ чохь мел йолу аварчаш, маварчаш, цхьамма къомо деш дац оцу. Они чё делают? Шаьш вино дац, и кеча а дой, кхаа баттахь, и пропарить дой, короче, шайн доьзал ваха а дой, йоӀ ерг, кӀант верг, ша ерг ваха, сигаьркаш цара оза мега. Перед матерью, перед отцом, перед ден-ваша, нен-ваша, там разницы нету. Праздник ду церан дӀадоьдуш. Коьрта волу дас а самогон ду кхаа баттахь кечдина, охьадиллина. И раз всем разливают по бокалам и хрустят. Понимаешь? И церан воспитание. А вай иштта яц. Вай нохчийн къомахь и хӀумаш тӀедиттина дац, эттехьа. Жима хӀуманах доккха хӀума хир дуй хууш дера, вай жима хӀума чекхдалийтина дац вай доьзалца. Жима хӀума делира-кх, всё. И нана доккху Ӏаса тӀе а дожадой, шен меттавалош хилла вай. А церан жима хӀума даьлчи, хӀа, ладно, сынок, дочка, можно. Кхана Ӏуьйранна, слышь, мать, пошла ты, олу йоӀо я кӀанта. Слышь, отец, батя, подожди. Иштта ду церан хьал. И ю церан воспитание. А вай воспитание иштта хир ма яц. У нас очень строго. Жима хӀума дуй, малейший взгляд даже дуй, дыхание. Хьо ма чӀогӀа со доьӀуш вахьа вуй, хьан верзал олий, тухуй, кхеле вуьйш хилла стаг. Кхел ю. Натурально. Наказание. Зазуль, а пацан твой занимается? Вот есть у него хобби? Цхьа иштта цунна хазахеташ, цунна цхьа дог тӀедоьжуш, цхьа хӀума дуй цуьнан? Заза, я слышу, как ты храпишь 5 минут. Я слышу, как ты дышишь. Ты сидишь, молчишь, ерунду всякую обо мне думаешь. Я слушаю. Те чохь пхьармат волчохь ладугӀуш Ӏаш яра со. Да, ца яьлла эфирца? Да, яьлла, но он вот этот чат включил, и там интересные были дебаты. Да ты интересная девушка, столько сама яьккхина. И ушла. Пхьармату. Я вообще-то, это, цхьацца хӀумаш деш яра со окху чохь. Масала, ладно. Слушать, да, где это? Ну, да, ма дика зуда ю кхо. Кхин цхьа а вац, да дика зуда яц, некому. Поэтому приходится. Аса цхьаъ дӀайоуьйтур ю хьуна. Дика хуьлда шу. Ламазан гӀиттина хир ду шу. Бац, Ӏийса, дер ду, хьала а гӀоьттина, хьо гӀатта вахарчу кхуза. Мохь. Ламаз деш ма ду, Ӏийса. Дела ду дика. Маша. Хингалш ду деш, гӀапкъ ю кечъеш. Сайн нохчийн заклинанеш еш, сайн, хӀун яра и, малхиг хьожуш, цӀениг хьожуш, дукха хьовзош, иштта Ӏаш ю. Сан цергара хи даьккхи кхахь. Старый хан дагайти. Местоположение оцу хьайн шун, оцу шунне местоположение хьаяйта. ХӀинца хингал хӀума заказ еш ма ю, Заза. Уже деш дац, уже заказ ю, чӀепал хингал. Сан нехан хӀумах ца еш, суна сайн дан лаьа. Это как, хули такое вот женское колдовство, когда ты вот так фокусируешься на еде и мерз, мерз, хаза йолу, медитация, хули там всё в этом. Ахь гӀуллакх деш хилахь, массо а, ахь цхьанна деш ма дац, хьайна деш ма ду и. И всё пропитано любовью. Всё, до чего ты дотрагиваешься, пропитано любовью. А нехан нахо ахчан дуьхьа еш ерг, цунна цхьа пайда хир бац. Цхьа чам хир бац. Да. Да, цара и уяр яцар, и цхьа, и смешно, юмористический. Т-д-д-д-д-д-д бохуш яра-кх и цхьа движение. Ералаш яра. Да, Ералаш. Слушай, тхан нанас и чӀепалг хьингал деш хенахьа, и циркуль юй, ша оцу циркульцани юста а йина, и го баьккхина санна нислора цунна, къанъелли-кх со и чӀепалг, и горга дан. Треугольник хир ю со цунах, ромашка хир ю со цунах. И нийса цунах, и горга, и ца хуьлуш, и ца Ӏемаш, Хала ду, когда ты цхьана баттахь не делаешь. Это рука должна быть набиваться. Ты уже на глаз, и рецепты не нужны, всё на глаз. Когда у меня спрашивают рецепты, я и не знаю, сколько к чему. И что, тӀехьожи хуьлу, уже наточила глаз и руку набила. Горга а хуьлу, нийса а хуьлу, дутӀа а хуьлу. Во рту тают, пропитаны моей энергией, моей любовью. ХӀинца суна и тӀех марз ма яьлла, Ӏатам. Ай, чӀепалгаш дага ма дахкийта, ца тасни. Велла дӀа ца ваьлча, Ӏаба ма Ӏаба хьан. Ӏебар йолуш яц хьажа. И Ералаш. О, пирлаки гинах. Ша иштта аьлла, шу ма самдоли. Ӏийса, да вала хьайн ламаз. Эх, борс, инсани жамаатам. Ӏийса, хьайн ламаз де, хьуна дага даа деза, Ӏарбо Ӏедалехь чӀепалгаш и хӀумаш, и пайда боцу хӀумаш ца лелайо. У них дуг лебан и такие резиновые лепёшки. Ламаз дар со Ӏарбо ма вац, сайн нохчий хӀумаш дан ма ду сан. Нохчий ламаз де, вай нохчий ламаз. ХӀун бара аза? Нохчий ламаз де. Ӏайса, бехк ма белла, ара кхоьссира хьуна со. Юха хьаваийтира-кх теша хьо. Ӏайса, хӀусамнана ю? Ю. Ва тӀаккха цуьнга заказ хӀунда ца йо? Ӏийса, цхьаъ юй иза? Цхьаъ ю я масийтта? Хезаш вуй со, хезаш вуй со? У Ӏийсы всё впереди ещё. Цхьаъ хир ю, хӀинца кхин кхоъ тӀеяло езаш ю. А, и магош ю, нис ду. Ӏервал ма вац иза. ХӀунда? ТӀаккха кертахь жӀаьла оьшур дац, Ӏийса, нохчаша иштта алар хьалха. Ши зуда яьлча кертахь жӀаьла ца оьшу алар. Ӏийса ша воккхур ву цара кертахь. Дерриг цхьаъ бен йолччас болх беш. Мегар, Ӏийса, цхьаъ йохьа, ладно. И шолгӀа яло, цхьа дог вале а ю, я къайлах, хӀокху чохь гучудаккха цхьа ю. Хьайн дага. Делла яц, дага ма ца дина суна. ШолгӀа зуда ялийча уже шайшин вообще проблема ю, и шиъ мукъа бу. Я дагадеъча, и хаийта ваьхьар ма вац, ба. Халиф, хӀума вели шуна. Халиф, со воккхуш ю, делла. Такая тишина, и потом раз, халиф начинает, и такое впечатление, что он в берлоге спал, цхьа дракон ца хуьлу, цхьа. И потом раз, постепенно, цхьа корта хьалаойбе, олий, огнём. ДӀавижийша, я, хӀун ден дела? Оха дӀавижа, Ӏуьйранна цхьа кхечанхьа самаваккхар ма ву, арахь теш. Хьалха, дагадогӀу хьуна цхьа шо хьалха, халиф чу а вогӀий. Цхьа нохчашна луьйш варий? Цхьа а варий хӀокху чохь нохчашна луьйш олий? Хьенан коча гӀур ву ца хууш. ТаханӀ и чу веанарг вацара иза, оцу Панкисера кӀант. Иза вистхуьлуш ву, халиф вогӀуш лаьттача, с ноги дверь выбивает. ХӀун деш ду шу, кафирш? Яц-яцваьлла, и кӀант собар де ца веш. Ой, элира, со ца кхетар. Я там тут молилась вовсю, чтоб халиф его не спугнул. Он в первый раз зашёл, а Баала ма элира ша дуьххьара чу веана ву. Ца он ещё нас не знает, наши шутки не знает, цундела. Цхьа жима собар хила деза цунца. Но говор у него просто прелесть. Очень. И Звиад Гамсахурдия вац, цунна уллехь вара иштта цигара нохчи. Я его фамилию не помню, Мате алара цунах. Цо бийцара иштта и мотт, ма хаза бийцара цо и. Заза, Иорданера акцент спутать ма йина цунна дахьар. А, нет, вукхер прям такой, хули ля-ля-ля. Халё моя, ля-пя-ля-пя-ля-пя-ля-пя-ля-пя-ля, оли. Я прям вот такой. Чисто ламару мотт бара цо буьйцуш берг. Къамел дац. Ара вайна гой Зазарам тӀерло вара, арам хьалавацара. Иза кхунна шу ча ву, цхьа дика дин хӀуъ шу бац вай. Халиф. Дай агӀор вала, иза дика ву. А хьо цхьа чӀогӀа цхьа, иштта цхьа цо и тӀерло ву аьллачул тӀаьхьа, прям вот цхьа запобратался, хӀинца кху чу, хӀун чу вожу, сурса дуьйцу цара сразу. Так да, что тупой ещё тупее, дарий, если чё, я водитель лимузина, олий гойту цхьа корочка яра цунна хьагойтуш. Иштта чу бохуш, сурса цхьа, со тӀерло ву шуна, олий сначала чу а веана, чтоб цхьа жимма хьо малва. И будут потом гнуть свою линию. Ну и кӀант чӀогӀа цхьа, Заз и вистхуьлучу хенахь хӀинца цхьа цацберш чу богӀий, ши нохчи дац, аша нохчи мотт хӀунда ца буьйцу олий, цхьа бехк баккха буьйлу-кх цхьа чам боцуш. А цо цхьа чӀогӀа цхьа хаза цхьа кӀеда иштта къинтӀера долуш, со ца кхета шуна, чӀогӀа иштта аша дуьйцучунах кхета а лаьара, шуна юкъахь Ӏе а лаьара, амма со ца кхета аша гӀазкхи мотт буьйцучу хенахь, шуна хала дац аша, шайн гӀа нохчи мотт бийцара аша, аьлла. Слушай, а он с каких, чьих будет? Я не поняла, дукха ладугӀу йиш яцара. И муьлханиг вара? Панкиси вара иза, Панкиси. Ну, этот кафир или примерный? Иша бусалба бу моьттуш лелаш ву. ЦӀера дӀабахана дукха нах бу, цӀера дӀабахана Панкиси. Хьалха-хьалха тӀемаш дӀабоьлхуш. Хаьа тхуна и история. В курсе. Халиф, бусалба бу моьттуш лелаш вала, бусалба бабуш лелаш цхьа а вуй хьуна вевзаш, цӀена бусалба стаг хӀара ву хаьа. ТӀерозло гина вац хьайса, царна юкъахь хьо ву-кх, иштта ву моьттуш лелаш. Цо хьан ши хӀинца ринге хьалаваьлла, ши перчаткаш тӀе а. Ӏабдумсалат лом ца беш церан, са бусалба ца хилча. Вот лам беш вац со, эрна, нах тӀелаг ца ючу. Нохчи бусалба хилла, хилла шу. Дума мотт бай. Хилла чи нохчи хилла шу вац. Эрна же нагрузка еш, Ӏатта хьар. Суна шу цӀена бусалба стаг ма хета суна. О, айса хозан бусалба стаг, хала вац, бусалба дин улле. Сегодня опять была перестрелка, это, и школашкахь хуьлуш ерг яц. В школах один принёс католическую школу оружие и расстрелял, бераш дайина. Ва. Маршалла ду массаьрга. Заз, цхьа минот, цхьа хаийш хир те. И куркума муха лелош яра те, и стен пайда? Хьуна гӀоле хаа там баркхи. Из него это золотое молоко, олу-кх цунах, Ӏуьйрин шура йохйина, такое вот, хуьлу, такое не горячее, не холодное, йохйина шура чу. Цхьа жимма щепотку бурч, Ӏаьржа бурч, куркума и оливковое масло. Это самое, растворить её. Молоко подогревается для того, чтобы она растворилась. Комочкаш йоцуш хуьлу, и мала атта хуьлуьйту. И это натощак выпивают. ХӀа, Ӏуьйрин ца мега, Ӏуьйрин самаваьлча нельзя, моз сладкое нельзя. И это вот. Нохчийн маттахь хӀун ю? И цара эр ду хьоьга, лол, как это самое. И бурч санна хӀума ю, и хӀун ю? Ша. Бурч, но она такая жёлтая, это, Не специя, а пряность ю, яа хӀуман чохь чӀогӀа ирча ю, фу, не нравится мне. Эти индусы, арабы, они её используют в еде. А вот так вот дарбан молуш, золотое молоко олу-кх цунах. Бурч бац, Ӏаьржа, этот, молотый чёрный перец. Щепоточку. Щепотку перца, маленькую чайную ложку оливкового масла и куркуму чайную ложку. И кега а йой. Цхьа дашо шура хуьлу-кх цунах. И раз, олий, залпом. Полезный ю. Антибиотик санна ю-кх большей части. Да, да, он и антибиотик, он и хӀинца лёгкие вот у людей бывают, ну, не в порядке. Он восстанавливает эти и лёгкие, и печень наращивает даже органы. ЧӀогӀа дика ю-кх. Цхьа пхи шо ду хьуна ас и молуш. Правда, от него. Лев 52 санна ю-кх и тӀаккха. И печень, лёгкие, царна и касаться деш. Хьан организм чуьра побочный, ша негативный хӀума яц, и выводить еш. Оха доккху печень. Поджелудочная и печень, абсолютно все органы. Цхьа дика пайденна ю-кх. И такой бодрость хуьлу с утра и мелча. Бодрый она. Вкус противный яц? Ох, противный ю-кх, и ца хилла, мерзкая. Но я уже привыкла к ней. И ша йолу бат можа хир ю хьан, мас мел йолу. Если куда-то капнет, не отмоешь в жизни. И куркума хӀун ю, я кӀанбуьртиг бу, я хурма ю, я хӀун ю? И это порошок, это пряность, как специи, только пряность. Кхийти, всё, тӀаьхьа. Можа ю-кх, жёлтого цвета такой, насыщенный жёлтый. Корень хьокхуш ма яц хьуна иза. Ю, ю, ю. Дела, и хӀокху сосед вац, украинец, старик ву, и ву-кх, вот хӀинца дагадеа-кх суна. Вот он всё время про эту куркуму говорит. Почему-то. Ничего себе. Хьайн са хӀун ца тоъу те, хӀо кӀант? Сеан со дӀавуьйшина волуш ву, хӀинца волуш ву. Да, хаза дика садоӀуш вай со, бере салон. Айжа, ночной смена, жуч, копеек, тӀе ма тоьхна, курсе ва. Зарплата тоьхна ба. Тоьхна, нохча хӀума дуьйцург жуьгти ма бу ахча. Айса, суна ца тоьхна ала. Сан зарплата меттах делла дац. Тхуна бусалба дин дуьйцург гуш ду, тхуна нохча хӀума дуьйцург, асамна нохча. Массо а маьӀӀехь хох, лех, лех, къарвелла хох бац ю. Даьвсаг шун цхьаьна соьга хьакховдуш ма вай белхьара. Ахь хӀун до? Вай чохь дац наги, мичча чӀепалг дагадаа, бӀаьрса дӀадолуш. Дац хохий, вуьшта хохий хила безаш боху, стабильно. И дора хӀу цунах дӀавижале чӀогӀа дика хуьлу, и вай испанский бичоко санна, и мерӀургаш яста а ястий, буф, буф аьлла. Эхь меттахь дӀавижарх наб дика хета. ЦӀен баьтан копчёный дум бац, и цунца бу оцу цастацарца уксус цхьа тарел, доккха тарелка йо. Хьан орц, хьан маӀан схьа а веча, аса цхьа салат юуш муха дара, иштта баьӀ, тӀе воккху. ЦӀен баьтан дум а муха бу, Халиф? Иштта бу цастацарца. Бусалба нах бисмилла даьккхина, цхьа урсах бежан дум хир ма бу? А, Ӏийса, цхьа бусалба нах бан а бац, цхьана лаьтташ карош бу, мичахь бусалба нах. Урс цхьа аьлча, бисмилла даьккхина, бисмилла даьккхина, ца даьккхина, ма ца боху со, Ӏийса, нохчаша бисмилла даьккхича, ца даьккхича, урс хьокхуш юьйш ма ву даим хӀума. Ӏийса, бусалба динера хьадогӀуш ду ма вацара урс хьакхар. Дела, и бохуш Ӏаш ма суна. Иштта хилла, тахана дац де. Бусулба динахь хьадисехь, нохчийн коьрта хьокха а бетташ юьйна ца моттара хьо? Муха коьрта хьокха? О, иштта коьрта хьокха а бетташ, бежан, уьстагӀ, иштта коьрта хьокха а тухуш юьйна моттара хьо? Нохчашка ца бац, нохчашка урс хьокхуш юьйна, бусулба динера ду бохуш вара со. Бусулба динера, мичахь дуьйна, арабаха хууш боцу нах, бежан, котамин урс хьокху, котамин урс хьокху, бежан ца ас. ГӀаьсхаш ву. Ӏарб-махкахь котамаш ю. А? Ӏарб-махкахь котамаш ю. Ӏарбой-махкахь ца бац. Вай лулахь сан гинарг бац, гӀаьсха вуй, цо дика тоху. Вай хьо нохчаш урс хьокхуш гина. Ну, дика ду, урсан хьокхар бисмал ма доккхура цара. Мелкъан урс хьокхуш, бисмал даккхари, пайхамарс мелкъанчу даъваш лакхаш, хьеший бац царна. Иза мелкъан урс хьокхучун бисмал даккхари цара. И хьеший бали боьлхур бу кхин ца бахкийта. Ишак ши энзаран, ишак маршалла ду, маршалла ду шуьга. Ишак иза муха ду, ишак. Да, мегаш дац бах. О, пайхамарс даийтар цаьрга 20 шарахь ишак жижиг. Мел дац, ас хьуна тамашийна хӀума шуна хезаш. Мелкъанаш даочара ишак муха яур яц? Радуан пустыня выжить не ду подряд хӀума юуш ца хилча. Хьуна хӀокхахь санна даар шуьра мехцигахь любой хӀума. Пустыня дӀайийна. Цигара урс хьакхар хьадер ду аьлла, мичара дагадеана? Цигара урс хьакхар хьадер ду аьлла, мичара дагадеана? Муджахид хӀун леладо те, хӀун вала, да, хӀун деш вийр хӀу те? Собар де, аса. Хьо тенгар виритина, хеш вас. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Ва алейкум салам. Мухаджир. Вежарий. Хьо ю хьама ве? Халиф. Хезо бай, хезо, маршо. Вочур хил даха. Со араваьлла, со жом зарит тайерса, ас собар дине. Со ас дийцина долу къамел, аш дийцинарг со араваьллачул тӀаьхьа, суна ца хиъна, хӀунца дийцинчул тӀаьхьа. ТӀе вала хатта лера суна хьоьга, Халиф. Ци ала маге аьлла, ала, ала, бай. Хьай цӀе хьайийца мегий хьо? ЦӀе ала мега бара. Хьай цӀе. Буто олу цо, вуьшта чохь ник ю сан хилла, Буто олу. ЦӀахь ву хьо ю, ара ву хьо, границе ву хьо? Ара, ара, ву цӀахь валан, тоха чорпан кадр. Со ву ала волу. ХӀун цана, хӀу оцуна дуурчу жижигах урс хьакхара, тӀе волу даха кхин къамел. Цхьа кӀира хьалха дарий, цхьа кӀира хьалха къамел даха-кх, границе хьабевлчунца Европе, со Европе ваха, короче, кхузахь вайнах дукха баха. Хала яьлла яц, вайн хала яьллина хӀума яц, и вай жижиг дуучу хенахь. Суна хазна, ну, хӀунца хьоьга хаттар дан волура со. Со, ну, тӀаьхьа ца кхийна цу хӀуманна, хӀунца цхьа хала яьллина хӀума юй кхузахь, Европе, хӀунца Ӏарбиш лелайо и хала яьллина хӀума, короче. Ну, хилла-кх меттигаш грузинский делахь а, и ресторанаш кхузахь йолу грузинский елахь а, и европейский елахь а, цу чу а вахана, цу ресторане жижиг дац, жижиг. Любой даар, жижигах дина даар, короче. И мегаш дуй, и даар даа, и хӀо оцунах, и жижигах деллина долу, и ас бежан дийца ас, уьст бийца ас, кхин хӀума ца дийций. И жижиг даа Хьуна жоп бусалба динехь деза я нохчичун мненехь деза? Суна жоп ма-дарра деза, да ма-дарра ди. Бусалба динехь жоп лур ду аса хьуна. Пайхамаран хьадис ду, именно хӀокху европейский кефирш бу, кефирш аьлча, люди Писания. Типа, Ӏийса, Тора, Инжил, Забур, ва хӀун аьлла, Библи къобалъеш болу нах буй. Церан махкахь волчу пайхамарс церан жижиг даа магийна ду. Вообще цхьа а хала яьлла, ца хала яьлла ца бохуш. Любой христианино йийна йолу бежан, иза тӀе говр бош хилац. И пайхамаран хьадис ду и. И доцуш нохчашна, хӀетий-ветий ду, муьлхачу махкахочий цигахь, например, хӀора махкахь шен-шен кепара хир ду бежан хӀума, но хьуна хьайн лаахь, хьоьга хьайга а е а ма ло и цигахь. ХӀинца суна кхуза жижиг хьадогӀуш верг гӀалгӀа ву. И цо мичара хьадогӀуш ду хаьа суна. Со цу Польшехь Ӏаш волчу даим цуьнгара эцна дара, со жижиг лелош вара, нохчийн бойнаш йолуш. Бойнаш хуьлу хаьа хьуна, бежаний, уьстагӀий дойуш, йоккхуш, иза йолуш, колбасаш деш, цех йолуш, жижиг лелош вара кхуза, цуьнан кӀентий, цуьнан вежарий. ХӀинца уже расширение боху йоккха. Цо цигара эца а оьцуш хьадогӀуш дуй хаьа суна иза гӀалгӀачо жижиг. А цо бежан, уьстагӀ, массо а жижиг чӀогӀа цӀена хаза леладора цо. Это, а со а тхо деца а, тхо ден вежаршца а жижиг лелийна. И жижиг хаза лелийча, ца лелийча, уже билггал хуьлу хьуна, даже цунна кусокаш яьхна гича а хаьа хьуна, и жижиг лелош верг вац, цунна тӀалам, ларам беш иштта цхьаьна хаза а хеташ цо и лелош дуй. Дийна хьайба дуй, дийна хьайба дуй. ХӀунда, суна муха хазара, ас сен тӀе гӀолла хьадолу къамел. Окху кхул хьалха вара со ресторане, грузинский ресторане, суна грузинский меню хазахета, чӀогӀа хета, дика хета, ну, уггар хьалха вай меню хета суна, вай даараш хета, юха дальше церан даараш хета, хӀунда кхузахь грузинский ресторан ю. Цигахь вахана и церан жижига, жижиг ца даьнна, но жижиг тоьхна хӀума еана ас церан. Значит, хингалиш олу-кх, вай маттахь хингалиш олу, церан маттахь хинкали. Хачапури. Аха. Вай хингалиш, кхечу тайпа хинкали. Хачапури, кхин хӀума ю цо. Ну, вай иштта ма аьллий, кхеран муха хачапури дан вай хингалнаш аьлла, цунах цхьа гӀабакх юкъе юьллина аьлла, чӀепилгаш даккха гӀабакх юкъе юьллина. Цунах хингал ма аьллий вай. Ну, со вогӀуш дуьйна дахь, суна хьадевзаш дуьйна дахь, хингал, муха грузинский хингал дан тхоьгахь чу а, ара а тхоьгахь чӀогӀа хаза блюда хӀунда ас хингал ди, цхьа любой даарца лорур дац, хӀунда аьлча суна и дика хета, муха оцу, хӀунда аьлча жижиг ду цу юкъе, цхьа сок йолуш, цхьа нормально долуш. Со баьхна кхузахь жижиг дии, Йох, араваьлла со цигахь кхузахь, ай, цхьа вайнехас дӀакхетта со, и дийцар къамел хилла цигахь. Муха грузинский ресторане и хингал муха, хинкали муха таьӀна, и церан хьалаяьлла яц аьлла. Юха и аьллачул тӀаьхьа со ладегӀуш ма вара, шолгӀа и воккха стаг ву и, дешна ву и, дин ховш ву и, цо боху, христианаш бу-кх, католикаш а бу, православнянаш бу, Протестанташ. Овша а бу, цу юкъе. Ну, цхьахха долу дозар дац, суна олур дан, и мила юхатер, хӀунда аьлча цаьрца шошта а ца олаллира, и католикаш бу, и православнеш бу, короче. Цара хьаькхна, милохчара хьаькхна урс дац, цара дина долу, кечдина долу жижиг дац, милох, цхьа Дела салам хилча хир эчан. Цо аьлла боху, цу юкъера, и суна ца хи, и католикаш бер, овша и православнеш бер, цхьахха болчара хьаькхнарг дац, вайн даа мегаш да аьлла. Ша берш бу-кх цу юкъа бохуш, люди Писания. Люди Писания, даже бусалба дин тӀетовжучи, Францехь жижиг даа мегаш ду хьуна, Бельгехь жижиг даа мегаш ду хьуна, Швецехь ца мега, бакъдерг, Тумсо вахана, уггар опаснаш болчу, 80% террористаш болчу, шариӀат дуьйцуш Ӏаш ву, бен дӀавадо. ХӀунда суна хӀун алара? Цу жижиган тӀе вала и дахача, хӀунда вай бисмилла даьккхи, иштта хьокхуш ма дий урс. Шен некъ ма бий цу урс хьакхар, и цӀий хьаарадалар, организм чуй хьаар, и хьайбан дий. Ну, цхьаццаволчо и суна гина-кх, и тохай, и къиц ца еди, хӀунда цхьа йоккха и сарах хуьлу-кх, цхьа йоккха сарах хуьлу-кх, и Ӏу тоха хала хир ю, со а хилла и Ӏийд дийна вай хӀума юучу хенахь, гӀурбанахь юучу хенахь, хӀунда цхьа йоккха сарах ю-кх, и шин стагана, пхин стагана Ӏу тохалур яц, цхьа 300 килограмм и сарах хьан чу йолу, и муха Ӏу тоха еза ди. И Ӏу тоьхна и вежарий, веша вай бу-кх иштта ди, любой хьайбанах Ӏохане муха а вуши яхь йолуш ди, Ӏу тоха, хьан муха тоха аьлла. Цу юкъера Ас олу царна хӀун дора. Цу юкъера. Цара кхин дан хӀума ца хилча, коьртах кувалда тухий, коьртах тапча тухий. Иштта лаза а йой, тӀекхетий, урс хьакхора. И коьртах хӀума тоьхний суна хьагича, и дукха гӀурба хен, и уьш сарахаш йолчу хен коьртах кӀолд тоха, иштта йойура цара уьш, ди. Охьайожора, вырубить йора, но цуьнгахь къизал ца моментом тӀекхета. Уже урс царна кийча цхьаъ хилла ву, тӀекхета кийча Ӏаш. И охьайожара цо цунна урс хьакхар цхьаъ хӀунца керист нах Европе суна гина-кх, хӀунца кхера ма дий хьуна, и веганаш берш, и нормально берш, и фермеш йолчара, и хьа юкъе топ тоха, и дӀайоккху, и можно и кхуьссуш хӀума елахь ди. И кхара ола кхайкхахьара хьадийцича, стресс яц ола хьайбанаг ди, цундела хӀума тоха кхара. Можно цара хьа юкъе топ тоха, и тапча тоха, и дӀайоь. И муха ду? ХӀунца цара и дӀайинчул тӀаьхьа прямо, муха аьлла. БС, и дӀадаьлла дуккха, ну, кхузахь Европе автоматизированный бойнаш ю кхин урс хьокхуш. Бежан дац? ДӀадиги, иза корта задеттина хӀу цунна корта сацина. И корта хьала а тоттий, ша иза робото урс хьокхуш. Кровь пустить деш ду кхузахь дукха хан дуьйна. Да, мясокомбинат, мясокомбинат, современный автоматика, закон. Цунна тӀехь. Салам алейкум, оргаласо из лаву вишу. И урс хьокхуш, и лагаш лекха бит беш бу, бах, и хӀун ду хаьа, мича ду? Мича ду, ца, со вай дайш лелин, вай дайш цхьамма дас бахка-бахкан, вай дайшан урс хьакха ца Ӏаминий ма хаьа суна иза. Мичара ду, ас аьлла, суна хезна мичара ду. Хьалха урс хьокхуш верг вуй, и молла вац, и цо хьокхуш хилла, и лагаш я, Молла цӀахь ца хилча, нах бежан ца вуьйш, хьоьжуш Ӏаш хилла. Молла цӀа валац, собар де, молла вогӀу цхьана мулитта. И цӀа валац, бежан ца вуьйш Ӏаш хилла нохчий. И корта буй, ладугӀу, и хӀинцалла 200 шо хьалха муха хьокхуш хилла нохчаша урс? И жижиг диъ а дац нохчаша. Ду-кх вай дуьйцуш. Ду, урс боху, Ӏийсас хӀун боху хьажа, молла хьокхуш хилла боху урс. Например, молла цӀахь вац. Просто де, ткъа нохчаша молла хьавалац хьоьжуш Ӏийна бежан ца вуьйш. Хали, 200 шо хьалха нохчаша жижиг диъ а дац. Хьо ца теша Ӏийсага хаттал. Диъ, диъ. Ас боху ду, и корта бац, ас моллина луш хилла бах. Ас жижиг дац, кӀезиг дуьсуш хилла бах ас тӀехь. ТӀаккха цара придумать дина ду бах, иштта хезна. Лекха бит, кӀезиг жижиг дац. Дела, цу моллин корта бацара, бовбеш, цӀог дара, фактически. ЦӀог, цӀог, и дара цунна Ӏадал дийр. Хьажала. Цу хенахь экхе ма уьхарай вайнах лам чуйхьа. ХӀунда аьлча уже цивилизация хьайена йолуш, уже лохахь бух, лам чу а доцуш бухахь уже кхос дент муха аьлла, топ уже хейнера вайнахана. Цу тоьпас экхе уьхарах. ХӀунда топ хьо экха гена хилча, лам чу хилча, бух хилча, сахь хилла, газ хилла, и тохе генара юьйракх и. ХӀунда ша верг и молла ма вац, и экхе ихуш. И ша верг и жижиг доцург, и чохь, и чу я Ӏенах шош да, хӀума чу да дезарг обычный хьалагӀаьттина, любой къонахана ваха мегина, ну, экхе воьдучу хенахь, цо дан дезаш цхьацца процессаш хилла цуьнан, и экхе воьдучу хенахь, хӀунда аьлча хьалха вайнах экхе лелачу хенахь, чурт дӀа ара волучу хенахь, и цӀер дӀа ара волучу хенахь, и экхе воьдуш, и цхьанне а ховш ца хилла. И экхе воьдийла цхьа кӀира, ши кӀира хьалха ховш хилла нахана, уже и кечлуш волийла, и шен тоьпаца и аравала. Ну, и дӀа араваьллачу хенахь, и мича хенахь дӀа араваьлла, муха дӀа араваьлла, и мича вахана ховш ца хилла. Цхьа кӀира дӀадолуш хилла цу экхе, и цу лам чу и лелаш ди. Юха уже логически, чурчаьрга а ховр дара, кхин экхе вахана, цу халаца и связи ца ваьлла, и чу а ца вина ди. Цуьнан шен цхьацца процессаш хилла и кечлуш ди, цунна цхьацца хӀуманаш ца мегина. Чуьйхьа жижиг хилла. Ахбос, алита, бас, и момент яц, я, до кинош яц, викингаш лаьцна. Цара лаьцна охотник ву, вай хадар олу, и акха деш олу, и акхан шен, и акха талла вичча, и викинг кино чохь йогӀу, вода, короче, чо йийш, чӀара лоцуш, ша йолу процесс яц, и мел йолу наволчу батта, шин батта, и шел яла иштта. И хӀума дуй, и шен слух набить деш, шен зрение да, шен спокойствие, выживать да, ца Ӏаза теш ма дац цига, раса моцал хоьттуш, шен доьзална, шен къоман даппале, цӀарера хӀума хьая навыкаш хила езаш ма йи цунна. ХӀунда аьлча постоянно тӀемаш бу беш, кхин ду. Кхин цхьа хӀума ду, цӀахь домашний скот дуй, хьан домашний, и яа хӀума йолуш вогӀа вон, хьайн лаца бакъо ца хилла. Это просто так, да, ради прикола, ради интереса, иштта вода вуьйцуш хӀума лаца йиш а ца хилла. Бакъ ду иштта, суна хазан хьуна иштта ду аьлла ди. Ши-ши хан хилла цига айкхий воьдуш и хӀума е, цац процесс хилла чуьра ара волуш хилча адам стаг. ХӀунда аьлча и цара деца хилла и, хӀунца оккха тахана дукха-м дуьне, да, уже 21 век, короче, дуьне хьалха даьлла-кх ша долу хӀума цац шена охотник дика хаза дӀа а воьдий, со вигал олу, и топ керла оцу, и дӀа воьдакх айкхий тахана любой шена ловш верг. Ну, цу хенахь ца хилла и. И цигахь воьдуш верг и, можно цунна цхьа бутт, месяц, цхьа бутт безаш хилла и акха хьадолда, и хӀунда аьлча гена воьдуш хилла и, цу хенахь кхин даар хӀума ца хилча, хӀунда аьлча вай лам чу баьр цигахь, я помидор, кӀитӀар цхьа цу, нерс цхьа цу ма ца хилла цигахь. И хила вай нах дууш хилла жижиг, экха хилла вай дууш ди. И экха, и а тухуш хилча, а дийуш хилча, и дӀакъаьхка хьох. И гена дӀадолуш хилла. Цундела вай нахана и лаьмнаш тӀехбовла бийдина уьш ди, мо уьш вай лаьмнаш чуьйхьара Грузи а чу богӀуш хилла уьш дозанна. Вайна соседаш лулахой хилла бац вай нохчашца. Тахана муха олу, гуьржийн маттахь хевсураш ба уьш. Вай церих пхий аьлла, пхийш, пхийш, цай шой башнеш йолуш меттигаш ю. Пхийш, пхийш цигахь бу. Пхийш бу. Цигахь тӀехбийлуш хилла вай ди. И экха ца корайча, цу пхий юьртахь а чу буьйхуш церан жа делахь, и хьай хӀогӀосна бежанаш делахь, овш дохкуш тӀехбийлуш хилла вай, хӀунда аьлча цу хенахь лам чуьйхьа Ӏенах даар хӀума а ца хилла и, цара цхьа хӀума даа ма дезарай. Цундела цара а чу богӀуш, церан дозан, пхий дозан а чу бодуш, церан жа, церан уьстагӀ белахь а, хьай хӀогӀосна етт белахь а, цара цигара хьалабигуш хилла ди. Цига цу хӀуманна тӀе гӀол юха овша хьа чу богӀуш хилла вайгахь вовший. Дуьххьара вовший чӀогӀа отношение дика ца хилла. ХӀунда аьлча овша а хилла вайгахь хьа чу ихуш вай цац хьайба дахьош, вай а хилла цигахь цац хьайба дахьош. Цхьана дийна, и цхьана дийна церан гуьржий бакъ уьш, берриг белахь, ну, хевсураш ба уьш. Дерриг дийцича, и таханлера ди хьа тӀе дийначул тӀаьхьа вай хӀума, долу хӀума хьадийча, хӀунца генетический код еш даккха вай, хӀунца массарна а хӀора адамаг даккха ди, уггар уллехь лаьтташ вай генетический код вай G2 ду, G2 аьлла-кх, J бац, G2 ду вай генетический код. Грузия бегӀаш берш а тахана ах нах церан G2 ду, хӀунда аьлча вай вовший гергарло хилла. Вовший нах уьдубеш хилла цу пхийшца вай нохчаш лам чу бегӀаш. Хьайба, бежан цхьа цунна уьддеш хилла, ткъа вовший дика ца хилла вай. МостагӀий хилла вай. Церан хаза цхьа писатель ва церан, Важа Пшавела бохуш ди, цо даздина ду, перевод муха хигира ас ди. Хьошал, хьаший, хьа тӀе эцуш веге, муха, хьа тӀе хьеший вайба, и тӀе вогӀуш вег муха олу вай маттахь, интердолг тахша суна. ТӀе вогӀуш вег. Хьаша вуй, хьаша ву-кх тӀе вогӀуш вег. Вай хьошал лоттош дерг бу. Ма буй? Иштта даздина цуьнан писателя, доккха поэма ду цуьнан и даздина ди, вайхе, и шойхе лерина. Цу чуьйхьа и цуьнан хьекхина кино ю, но поэма хьалхоттуш уже, хьалдешуш, и цо хаза дола до иза, сов хаза дола до иза, дац, цу хенахь хилла ву и цугахь. Даже церан юрт яц, цу ас вийцуш волу писатель, иза тахана чӀогӀа лоруш ву церан, цуьнан чӀогӀа язйина хӀуманаш ду. И вайгахь, вай бу хӀинца тхо, вай бегӀаш болу гарахь, ущелье, Панкиси ущелье, цигахь уллохь ю церан юрт, цуьнан цхьа писатель, иштта вайнах йиттина цунна. Вайнах мел богучу хенахь. Цхьа момент гайта тахана, кхидӀа нисса кху тӀе догӀуш дона, хьаша, мел чӀогӀа леррина лелош хилла вай дайша. Момент 50 секунд бан яц. Ламанца ма суна дагахь дисина ковнаш дара, суна дагахь дисина бӀаьвна чу ваьлча неӀарш яра, амма и неӀарш лоха яра. ХӀун деш ду те неӀарш лоха? Хьаша дукха чӀогӀа сий деш ву вай, дукха чӀогӀа лоруш ву вай. Хьешал деза хӀума дац. Цунна шен дина цӀа хилура, цунна шен дӀабелли кхача хилура, цунна шен кӀел таса вуьтуш мотт хилура. Цуьнан говрана дӀабелли кена хилура, докъа хилура. Чу шу и хьаша, иза паччахь велахь а, мила велахь а, охьатаӀийта дина ду и ков а, и неӀ чу вогӀучу заманчу. Ша хьашал веана цунна хаийта, виц ца валийта, ша дехьа ша доккха. Кхех чу вогӀучу заманчу ков охьатаӀа везаш ву, неӀар чу вогӀучу заманчу неӀар охьатаӀа везаш ву, корта охьа везаш. Цул тӀаьхьа цунна хаа деза, оцу чу доьзалца, оцу чохь елахь йоӀ, йоӀ йиша, зуда, нус, кегий нах, баккхий нах, церан йолуш ю шен юкъаметтиг муха хир езаш ю. Ас ладуьйгӀина оккхинга, дика хӀума ду и, ну, со хӀун ала волура. И цо и реальный фактешца язйо цо, вай стаге, и пхе вац, и пхе, и цхьаьна нийса велла-кх шиъ, цига вахана, экхе вахана. Цхьа экха нийса делла цу шинне, и цхьаммо тоьхна цу экхана, вайчо, вай стагас, нохчочо тоьхна цу экхана, и пхе, и ца а тухуш, и е а ца юуш виссина и. Ну, цо топ хьоьжуш хилла цунна и е аьлла. И йийначул тӀаьхьа вовшах тӀе а хӀоттавелла а шиъ. Цо, вайчо, вай стагас аьлла, тахана вайша цхьаьна араваьлла экхе. Хьо муха а дине валахь а, хьо кхечу къоман валахь а, вайша тахана экхе тахана араваьлла, аса хӀара экха де, ну, аса хӀара экха динчул тӀаьхьа вайшига хӀара экха хьо араваьлла ден, юкъе Ӏу декъург дан олу цо, юкъе гӀолла. Пхе вац, и вай гарахь, вай дозанна дӀа араваьлла хилла. Цо и гуьрже, и пхе, и шен волчохь хьошалла чу вига. ХӀара пхе вац, хӀара пхе, и цо чу вигала, муха ду хе хьуна, и вайнах бобина хилла цо. Вайнах бобина, цергахь дара-кх и куьг доккхуш хьалха, иштта дара-кх, 10 куьг доккхура-кх цу хенахь. Цу стаг и 10 куьг доккхуш хилла, цу стагас вайнех и 10 куьг доккхийна, ну, хӀара хьан тӀехваьлла хиларах, хӀара кхунна шен экха дена ца хиларах, хӀара дӀаюхавахача, шоьло, Ӏаьнах ло лейла хилча хӀара, кхунна вон дерг тӀедужун бахьане хӀара можно вала а мегар аьлла, цо шегахь хьошалла вай хьаша хьан тӀеэцна и пхе. И пхе хьан тӀеэцна кхо шен хьошаллан, ну, шен хӀусамат эцна цо, шен хӀусамат хьан чу олийна, шен хӀусамат виссина. И теман дӀахайна, дальше вай баьхначара, и кругле, и нохчашна дӀахайна, и дӀахайначул тӀаьхьа аьлла, а муха вигина стаг хьайн хӀусам чуйхьа, миллахчо а хьан веший, хьан шучой, хьан гергара нах бобина, и 10 куьг дехина долу нах а муха виги хьайн чуйхьа, а хьошалла муха дан аьлла. Кхо дийцуш долу дешнаш дан. Иза тахана сан хьаша ва, цуьнга суна долга форд буй, море буй, форд хьабала безахь а, тахана и сан хьаша ва, цунна тахана сан наӀарга хьавеана ва иза, сан наӀарга хьавеача, цунна дуьхьал цхьаммо а даккха хӀума а дац олу. Ну, юха а вайнех, цо яза йо-кх и хӀума, даза до-кх ас, дазийнарг дийчиг, хаза даза до цара. Просто и хеттича, и цунна тӀаьхьа хилча, мем ховр дац. Вай стагас и шен хьаша ва, цуьнан вай долга елахь а форд бац, море, океан вай долга елахь а, тахана и хьаша ва хьан чу веана, суна хьан чу веана хьашана хьан дан хӀума а дац. И дӀаваханчул тӀаьхьа, юхакхеттачул тӀаьхьа, юха эцург дӀа, и хьайн вешин цӀий эцург дӀа, хьайн любой хӀума хьан чу дахьарг дӀа аьлла. И юха цхьаьна и воь а ши, и пхе хьан тӀехваьлла, и пхе, и воь цара, и хьа а лоций, хӀара а воь цара. Ну, хӀара хилла хӀума дац, хӀара даздина хӀуманца, Цара ди тахана хӀун церан хьекъалца вайгара хьахьаьвзача, вай хьекъалца ди цара. Цу лам чу бегӀина болу пхи хьекъалца тахана цара йича, логически эвлича, уьш вайга хьахьаьвсача, цара нийса оттадо вай хьошалла дац, вай хьан тӀеэцаш хьошалла уггар лакхах оттадо цара ди цу хӀуманца. ХӀунда аьлча шен воша вийна стаг шен декъана нийсвелла, и вала мега а там бер, ну цо шен хьан чу волийна иза, тахана цуьнан хьаша хилла иза. И цуьнан хьаша хилча, и уллера шича вала, и лорхо вала, и цуьнан бакъо ца хилла, цуьнан бакъо ца хилла, цуьнан хӀусамда ван а вен, цуьнан хьашана хӀума дан ди. Иштта деза лору, иштта деза лору цара, ну, лоручара хӀун тахана лара ас дийцур дац, лоручара лору и, ховчара лору и. И нах бац, и пхи бац, и пхи вайца уллехь хилла нах ба уьш ди, цхьана дийнахь и церан пхи Экхе вахана ву. Экхе вахана ву, хӀума е аьлла ди. И тӀевисана и. ТӀевисана и, тӀевисанчул тӀаьхьа, и тӀевисанчул тӀаьхьа, кӀара ву, и гӀорийна кхин цу шоьло, гӀорийна и ди. И гӀорийначул тӀаьхьа и вайнах нийсбелла, ши стаг нийсвелла цигахь говраш ди. Цунна и тӀевижа меттиг а йина, и цунна тӀевижа меттиг а йина, вайнах дӀа а вигина и, дӀа а вигина и пхийшта хӀунца шош дуьхьал хьабуху, юьрта хьабуху ши стаг вайнах, и шой воцийла дӀахайнах цаьрга. И цара сразу и герз хьалакхаьръеста, хӀара шиъ хӀунда вахча тхуна, уллохь тхуна дуьхьал ди. И дӀа чу а вахана, и вайша тиса ши стаг. ДӀа чу а вахана, и шой саг вай хьаволийна дӀахайначул тӀаьхьа вай цаьрга оттийна долу вай хьошалла, вай гӀиллакх дӀадайначул тӀаьхьа ди. Цу хенахь дӀатайна вайнах и пхи. Цу хенахь дуьйна дӀа уже гергарло дӀадоладелла. И гергарло дӀадоладелла дуьйна тахана чекхдаьлла дац и. ХӀунда аьлча шен воша вийна волу стаг шегахь нийсвелча, и важа вала воьжуш дац, и нохчочо хьаэцна, и тӀе а вижийна ди, и кӀелхьарваккха, и дӀаваха меттиг ца хезча ди, и дӀа а вигина, и лам тӀех а ваьккхина, и Грузия, и уьш бегӀача, цу хенахь Грузия можна хилла, и лам тӀехь дӀа чекхбаьккхича, цу лам бегӀаш, цу пхийшта и шой саг дӀавигина цара ди. Циггара вай, цига бегӀина болу пхи маршо хилла цу хенахь дуьйна дӀа. Цу хенахь дуьйна дӀа хьал тахана а и маршо хьайогӀуш ди. Со цхьаммас пхи шо хьалха дара и, иштта цхьа пхи шо, ялх шо хьалха хирг дара и. Хьошалла, тхо болчу и, церан и, ну, церан муха дан тохур, молла элира кхузахь, хӀунца молла олур дац суна. ХӀунца церан а хилла ши-шен тобеш вуй, вай муха тайпанаш аьлла, накъа аьлла. Накъаш ю кхин, вай накъаш ю кхин массане. Церан иштта шой цу лам чу баьхча, шой накъай хилла церан ди. Тахана а хӀунца суна бевзачеран накъай хе суна церан цӀераш ди. Магияти олуш ди, суна бевзаричеран. А накъай, а накъа хьена я тоба, тем, тайпа аьлла-кх вай, хӀунца вай муха а ба, тӀерлой ба вай, дишне ба вай, хилдихарой ба вай ди. Иштта церан а хилла, шо-шо йийхи. Хьанах олу цара? Муха? Картвелаш олуш беш, муьлханаш бу цара? Картвели боху хила, грузин боху хила да уьш. Ну, грузин боху хила да. Ца кхийти хьуна со. Цхьа маьӀна ду-кх цу шиннан даши? ХӀа, картвели, цара шош картвели олу, шош картвелиш. ХӀунца вай аьлла-кх церан гуьржий ба аьлла, гуьржий ба-кх вайна уьш ди. Цара шош картвели аьлла. Церан цӀе яккха название яра хӀунца. ХӀинца вай маттахь, вайх нохчи олу, кхечара чишанаш, чеченаш, уьш шайн маттахь олу, шайн маттахь картвели олу шох. Цара шош картвели олу шойх. Ас дӀачекхдоккхур дара. И цу хенахь дуьйна дӀа и вайнах, и церан стаг дӀавигиш дуьйна дӀа, лозийна стаг цара дӀавигиш дуьйна дӀа, машар хилла. Цу хенахь дуьйна дӀа уже вай гергарлой чӀагӀделла, и дахний цигахь дӀа тӀехдохуш, духкуш, хьадахьаш, дӀадахьаш ди, вовшийн цац, да йоӀ яц и, стаган йоьзел йоӀ яц, даже и маьре яхийтина движенеш хилла церан юкъе. ХӀунда аьлча, уьш цу хенахь христианаш ца хилла, лам чу бегӀарш ди. Вай муха а хилла, вай муха а хилла, иштта Иштта бегӀаш хилла уьш, шой-шой традицеш йолуш, шой-шой нах а болуш ди. ХӀунца тахана муха гӀарг да, хӀунца тохара элира ахь, молла аьлла. Цхьа хьалхерчийн саг вац, муха гӀарг да, имам. Имамас лугӀур вац, и, ну, имам санна дуй, и шо дуьхьал бух оттийна стаг вац, и шой бух дуьхьал оттийна волу стаг, цо решать деш ма хилли, воккха стаг хилла, эса шой канонаш, шой, муха аьлла, законаш цара решать деш стаг хилла церти. И стаг хӀунца уже вац окху моментехь, и стаг воцу уже 100 шо хан хир ю церан. Уже дӀадехина цара уьш. Лам чу бегӀарш уже христианаш хилла. Ну, шой лоьлийнарг дац, шой шира деш лоьлийнарг дац, и дӀа ца диттина цара. Цара праздник санна, цара ди дукха церан аьхкан ди, иштта лоьла дукха цара хьалабуьйху цхьа, муха аьлла. ПӀив дац, цхьацца пӀив кечдеш, цхьацца движение еш, цхьацца праздникаш дукха цергахь дариш ди. И хӀума хиллачул тӀаьхьа вай гергарло чӀагӀделла. Тахана и хӀуманаш ховш, боккхий нах бу цигахь, цхьа кӀезиг бу цигахь, суна бевза уьш, цхьа виъ хир ву уьш, пхиъ хир ву уьш, кхин хир вац уьш, именно цу шой тобе бегӀаш, шедилхой олу церих. Вай маттахь шатӀий, церан маттахь шатӀий ю а меттиг, ну, вай маттахь шедил ю. Шедил бегӀан боккхий нах бац. Вай тӀом хиларах, тӀеман хенахь цига гӀолла хьан тӀехдевларах, вай границе хьан тӀехдевларах. Цхьа пхи шо хьалха тохара дийцара, пхи шо хьалха, ялх шо хьалха, цигара шедил верг, и пхе хьошалла ве тхан дена. Сан ден шича, цуьнан цхьа городе хьалакхуьуш цхьа спорт еш, цу хенахь цхьаьна хилла бара. Панкисе ви къезух, со вевзашчуьнца сега, со городе вара цу хенахь, цо элира соьга, вел э царна доьлхуй аьлла, ваха со. И стаг вац, и шедилар, и пхе стаг вац, и воккха вара, и уже цхьа 60, где-то 60 шер вара иштта. Дуьххьара и хьан чу веаш дац, вай и неӀ ков-керта хьа а йиллина хьан чу ваьлла дац, шу иштта дӀа а довзийна, куьг кара даьккхина, ден куьг кара даьккхина, суна а, сан ден йишина а вист а хилла, шен муха а дан. Муха бохура хен хьуна суна, вай маттахь и хьан доьрзуш дац, цара муха. Дера реза хила шуна. Дера реза хила шуна. Шу къонахий, шу нохчий иштта хиларна бохуш ди. ТӀеман хенахь хьан тӀехбевлла кӀантий бац, цо цӀераш йохура, Бислам бохуш, Ислам бохуш, Хьамзат бохуш, кӀантий шена хьан тӀе а баьхкина, шена цара хьаоттийна гӀуллакх дац. Уьш беженцаш барах, цу хенахь тӀемалхой барах, уьш хьан тӀехбевлла. Шош уьш хьан тӀе эшначул тӀаьхьа, цо шена хьаоттийна гӀиллакх, оьзда гӀуллакх дац, шена цхьаммо цӀамо оттийна дац, шуна Дела реза хилалахь, шу иштта къам долуш е, шу иштта кӀентий болуш е бохуш ди, и шен дӀавахаллалц ди, и дешнаш дийцуш ди, и дешнаш дийцуш, и дӀавахара и саг ди. Цундела вай нохчий дӀабевзинчаьрга, вай гӀиллакх, вай гӀуллакх дӀадевзинчаьрга, любой метте вай дахача, вай цаьрга вай дӀадовза далийта, цигара хьалаоьцу цара кхеза цигахь ди. Цуллал уважать бо. Ну, бу цигахь ди, бу цигахь, тохара цхьа тема яхара кхузахь Абхазе, вовшийн левччул тӀаьхьа Грузе бохуш ди, хӀунда цхьа дукха бо, цхьацца болу гуьржиш, вай хас ца хета нохчий аьлча. ХӀунда ца хета? Ца ховраш дац, ца ховраш. ХӀунда цӀена хилларш хилларш а, ца ховраш а, цига ца хилларш а, нохчий чу баьхкача Абхазе, цхьа Абхазе поддержка йина вайна дуьхьал, но, гуьржиш дуьхьал бена олу цара, цхьа цу оцу нах кортеш дохуш, и буртах цунна корта бекхина вайнахах, и футболах ловзуш аьлла. Цхьа дийцинарш дакъа церан, дийцинарш дакъа церан. Ну, и дийцинарш бакъ дац, цхьа нохчо, муха а вайна къизалло лоттийна гӀазкхаша, цу денна тӀе ца вахана ди, вайна адам саг корта а бекхира, и кортах ловза аьлла. ХӀунда аьлча вай цу хенахь бусурба дин девзаш дара, вайна хаар и кортах, корта бекхина, кортах левзинарг мила хилла, хьалха дац уже, мила левзина и футбол мичахьара чу ена, и хӀума ховш да, хӀу оцунах ховш дара массане. Цундела и тайпана хӀума вай стаг Нохчийчу дер дацара. Ну, ца ховшчара, и хӀуманаш ца ховшчара, дукха, дукха дуьйцу уьш ди. Сан дукха спор еш хилла цу грузинашца ди, цу хӀуманна тӀехула, нохчий вайн, нохчашна вайна бехк бина, Абхази тӀе бехк бина юха, 2008-гӀа шарахь гӀазкхашна тӀом бара-кх нохчий дац Цхинвале, Орджоникидзе чу вала уьш хьа а баьхкина. Цу хенахь вайна тӀом бина аьлла, суна кхузахь а нийсбелла и гуьржий дац, мичахь бина, тӀом вообще маца бина шу. Герз а кхуьйсина хьа ма баьхкина. И 2008-гӀа долу шарна, и тӀом болабаьлча, и тӀом чекхбаьлча, пхиъ дийна бахбелира иза Грузи. И тӀом чекхбаьлча, тхо городе дара цу хенахь, эш гуьржий городе дара. И хьайший бац хьабохуш, тхан соседаш, тхуна бевзарш, тхо цигахь эш болу нохчий бан аьлла хьабаьхкина соседаш бац. Муха бохура хей хьуна? Шун Дела реза хила ваха олура цо ди, со цигахь вара, со жима вара цу хенахь ди. ХӀунда и уьш хьа чу баьхкинчул тӀаьхьа гӀазкхаш къиза шош бобечу хенахь дац, нохчий и батальон хьа чу еначул тӀаьхьа дац, нохчаш шош хьа кӀелхьарбехира боху цигара. ДӀагӀо тхан и солдаташ бац, церан хила арми хила берш бац, цара герз а тийсина, церан кӀапӀинадаш дӀабевдича, хӀорш кӀелбиссина, цара и бомбеш чу етташ хилла, и вай батальонас, именно цига хилларш бац, хӀунда накъост ву цхьаъ цигахь Ӏийна, цо шен хьал дуьйцу аса. И нохчий вайна хьа чу а баьхкина, нохчий бан шош бохуш кӀантий бац, кегий кӀантий бац, хила болу къонахий бац, цу къонахий шош кӀелхьардехира боху. Ну, и хӀуманаш ца ховш дукха бан цигахь. И хӀуманаш ца ховш дукха бан цигахь. Вай ца бовзуш дукха бан цигахь. Нохчий ца бовзуш дукха бан. Дала мукъалахь ди, таханлера дийнахь медиа ю вайга ди, любой хӀума ю вайга, любой результат ю вайга ди, вай тахана кху хала ца девзина болу нахана бац, вай дӀадовзадалийта. Тохара со араваьллачул тӀаьхьа цхьа ши американец кхийти со ира. Ас элира тхо иштта Чечене дахай хьуна. Ца хаьа шена боху чеченаш милаш. Ас элира кхуза, кхуза тхо дан хьуна, иштта хьа даьхкина хьуна ди, хьа тӀевеш, оха массо цхьаъ эцар ван хьуна, цигахь. Ну, хьо тӀаьхьакхуьур вац, элира ас. Вела, вели. Вела ма ле, элира тхо, иштта нах дан хьуна аьлла ди. ХӀара ас хӀунда дийци? Юха а баьхна ас ди. ХӀара группа яккха и маршо аьлла хьаенакх. Иштта хӀума дац, иштта вай дац, вай хӀунда вай тахана вай мотт бийцуш ди, я мотт а дӀабаьлча вай, я вай хилларш, вай шира даьш, вай доьллан вай турпалхой бац, цара дина тӀеманаш, цара лелийна гӀиллакхаш, гӀуллакхаш нахаца гергарлош ди, и вай и ца дийцича, и вай нахана дӀа ца хайтача, и вай мотт ца бийцича, дӀадаар ду хӀара. ХӀунда даарг ду? ХӀара уже вайна девзаш ду-кх, Первый мировой тӀом а бевза вайна, Второй мировой тӀом а бевза вайна ди, хӀунда аьлча ша долу хӀума тахана хьуна мегах хьуна ловркъе хьалхеттур ду-кх, хьуна Ӏамалур ду-кх ди, хӀун ду тахана? Тахана ницкъ берг, ахча дерг, результат, экономика, материал ерг тоьлаш ву. Тахана цу гӀазкхиш ди, вай санна дукхунца гӀазкхи доккха, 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 доккха юкъ политический руке тӀехьаьжча уггар йоккха российский республика юкъ уггар йоккха ди. Российский республике тахана гӀазкхи бу кховш. Ну, российский республике Ӏийна хьарах дуй, дукха къаьмнаш ду. Ну, цара шо и къаьмнаш дӀахьаькхна цара ша долу хӀума шош могушчон, и къаьмнаш дӀахьаькхна, тахана кумигаш бу, башкираш бу, кхиберш бу, и цу территория Ӏийна бу и гӀазкхи матта. И ша долу къам цара дӀахьаькхна, цаьргара мотт а бекхина, дин а декхина шош. Дин арта цун цаьрга хӀун дин хилла ди, ну, цаьрга цара муха а дехар, хьаьнга а дехар, и дӀадекхина цаьрга, мотт а дӀабекхина цаьрга, тахана ша вайга гӀазкхи а дӀахилла ву. Иштта, иштта, иштта хӀума хила вайна мега аьлла, иштта хӀума хила вайна мега аьлла, цу хенахь ира оьттина ду вай са. И тӀом хила ха йоккху, и Джовхар хьа чу вена, цо Ӏомайна, цо хӀу цунах свобода вайна еза аьлла, цу хенахь хьабаьхкина нах бу кхой ди. Вай цу хенахь тӀом ца хиллехь, са эвланца. И вай цаьрга дуьхьал бина тӀом ца хиллехь, тахана регион хир яцара, хӀу оцу нах, Чеченский республика хир яцара, цу хилчо да вай мотт бийцург бацара, и дӀабаьлла хир бара вообще. Ну, тахана вай хьаджаранца ди, хӀунца дукха къаьмнаш такх, жом государствош я дукха Кавказе ди, са хаттарца хӀара ницкъ ца хуьлу дӀалоцу беш. Тахана вайна хӀун мега? Кхузахь чу бахар шуна вай рицкъ дац, ахча дац, герз дац, цхьа можно, оцунах дукха дешна нах а бац, дешна нах ба вайга, но кхин а эшуш нах ба вайга, муха дипломатический олий, дипломатический дешна нах эшуш ба вайна ди, хӀунда аьлча тахана хӀун ю дипломат ю, и ша дерг, и дуьне лелаш дерг ди. Ну, первый раз и ницкъ бу, и государство, экономика, и ахча ду и лелаш. Вай кху халат цаьрца и тӀемнаш леттина ца хилла, вай иштта Чеченский республика хир яцара, и Россия хир яцара, цигахь бехаш. Цхьа масса юьртан ди нохчий мотт бийцуш ховр бара, кхин дальше цхьа хӀума хир дацара, нохчо ва арка а дацара ди. Ну, хӀама ди, тахана, тахана дӀадоьдаш да ас. Тахана ницкъ беш, гӀело еш, лоттош хӀама да ас. Можно 50 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа ди, 50 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа ди, иштта нийсало вай ди, Россия, гӀазкхийн мехкахь ди, кхузахь хьалха Ӏийна бу цхьа бӀаьвнаш можно юьсу вай цигахь ди, тӀе юьсу вай, ну, вай къам ди, и гӀазкхий мотт бийцича можно границе хьабаьхкича да, мича дале германский, французский бале, иштта дӀа а дийцина, ну, цара и боккхий нах, вай дэ уже дӀабевлла, и дэ, и вай уже дӀабевллачул тӀаьхьа дац, и тӀаьхьийсана йолу чӀор дац, и тӀаьхьийдина чӀор, уже и хӀума ховр дац. И цара ара дукха хьалха тхан дэ, тхан дэ, тхан дэ иштта хилла ву-кх цара, иштта хӀуманаш. И наггахь стагана маьӀна и даг хир дац ди. Цундела эшуш ба вайна тахана вай мотт бийца. Вай мотт эггара хьалхох бийца. Мотт дӀабаьллачул тӀаьхьа хӀунда цхьацца хӀуманаш, цхьацца блогераш ба кхузахь чу ихуш ди, вай ца бийцича хӀара процентный мотт дӀабарг ба. И хаа а ховш, цхьацца хӀума дукха хӀума ди, и хаа а ховш, дийцуш ма ду уьш, и деца. Ас хӀунда ца баьхна цунна именно цу блогеран тӀаьхьа ваьлла цуьнан эвлая аьлла. Первый хӀара эвлая. ХӀунда аьлча тахана медиас, тахана тӀом хӀун ба декъаш дуьне, тӀом медиа ба. Медиас дийцург ду и тӀом. И вовшийн контактный тӀом бац вай муха а бина гӀазкхаш ди. Тахана дронеш ду, технология ю, и медиа ю, и тӀом беш ерг ди, кхин хӀума а дац. Цундела вайга хила беза дешна нах, чӀогӀа дешна нах. ХӀунда аьлча цхьа стаг хьалаоьттина ди, шен ша долу закон, шен дин, шен нохчалла, шен гӀиллакх, шен гӀуллакх Ӏама а дина, цуьнца дальше государственный история Ӏама а йина, лелла стаг вий, цуьнан уже эвлая гӀур ю, вай къам дуй, цаьнга ато айда дац, цуьнан ницкъ бакъ, цуьнан хьекъал дакъ, цу хьекъалан цуьнан цӀа ахча а хир дан, иштта хац суна тахана хьекъал долчуьнга дакъ, ахча ди хьекъал долчуьнга хӀума а дац ди. Ну, цхьацца болу берш хьекъал дерриш а ди, ахча доцуш берш ба, хӀунда аьлча дуьне дан иштта хьийзина ди. Цундела вай тахана мелла а вай маттахь лий, вай цӀа дӀабовр бац. Ну, вай уже дӀа дидовлакх ди, и бийца, и гӀазкхий бийца, и немецкий, и французский, и гуьржий, всё. ДӀадаьлла вай хир бац, дукха нах можно иштта хила а мега и 100 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа. Дала ма дохьийла хӀама хила, но хила там бу. Вай къам хьохане вообще Кавказе йийца. ХӀунда бу-кх суьйли бу-кх, тӀе хӀу олу цунах, милаш бу йовш, адыгинцаш бу, карачайш бу. Ов ша долу хӀума цара луьй, абхазаш бу. И дӀаберзург бу-кх и цхьа государство, это всё, цу юкъе цхьа ши саг хир ву, и чистый кавказский идеология йолуш ши саг хир ву, дальше, короче, и 99% и цуьнан эвла йолуш хир ву, хӀунда аьлча цӀен чӀор ду, цӀен-цӀен ди догӀуш ди. Цундела вай милла а ву цхьа стаг вац, и вай ховш долу хӀума дац, цу цхьана сагас шолгӀачуьнга дӀадийца деза, и ца ховшучуьнга ди, и дӀакхоьтта деза. Суна иштта хета сан эвланца ди, сан миссия эс хир ю, суна сайн дас хьахьийхина долу хӀума дас хьабийцина бу. Вай мотт би, вай мотт. Нохчийн мотт. И ас сай беран, цо шен беран, цо шен беран, цуллал ницкъ хила беза вай, вай шен беран дӀа а хьехина, цо шен беран дӀа а хьехийча ди. Цу хенахь дӀахалур ду вай, можно цхьаъ иштта дешна са кхета вайх. Воккха, хӀунза а бу вай, дешна бу вай. Вай санна Кавказе чуйхьа, вай санна боккха хьа бац, мозг бац, болуш цхьа а вац хьуна. Кавказский регионе вай санна мозг боккха болуш, ди, мозг боккха хилча, дуккхах мег хьуна, ди, сохран, дагдитуш дуккха хӀума дан, ди, тахана лелош долу Ӏомадеш а дуккха хӀума дан. Вай ба тахана тӀебогӀуш ба, Дала мукъалахь, Дала мукъалахь, са аларца, ди, тахана иштта кӀентий вайн биссана, нохчий кӀентий биссана, хӀара дин вайна хӀума ди, и диц ца далийта, и дӀадахадайта, и вай муха милаш а ба, и декъаш дуьне дӀахайта, ди. Дала аьтто боккхийла цига мел болу хӀокхузна, иштта эвла мел волу сагана, ди. Оккхахьа со ас тӀаьхье хӀума, цхьа хӀума ара ду, со чекхваьлла, ди, ас бийца хӀума дац, Дела реза хила шуна, ди, ладугӀуш хӀуьнан. И Гугле транслейт яц, цу чуьйхьа хӀунца тӀаьхьа вай чеченский язык баьккхина цу чуьйхьа. Цуьнан Дела реза хила вакх и къахьийгинчолла, и чудуьйхкинчолла, и вай мотт чу а баьккхина, и транслейт бинчолла, ди. Суна и транслейт, и чечен транслейт аьлла хьахазаш вара. Со просто кху дуьнен доӀа вацара, ди, чӀогӀа гӀозина, ди. Дела реза хила вакх суна къахьийгинчу. Шуна ала дезарг ди, баркалла шуна ладуьйгӀина, со нагахь санна нийса ца хилахь, къинтӀера довла шуна, вежарий, ди. Бас, хьо вай хӀума дуьйцучунах, хьо галвала йиш яц, вай общий хӀума дуьйцучун, вай цхьа общий знаменатель тӀе доху, вайна юкъа меттиг каре, вайна юкъа недопониманеш ца гӀуй, гӀовши ца кхетамаш, гӀовши цхьа юкъа меттиг ца карош, меттиг ма ца юьсу. Вай хӀума дуьйцучун, вайна юкъа барт, марзо шайга хуьлу. Но цу юкъа дӀа а дан цхьа кхечу хӀума вай эда дуьйцучу, и цо галдоккху вай шадерг. И кхара тахана юкъа тоьхнарг и бусалба дин аьлла, дӀа а дан, нехан вообще чуждый идеология, чуждый культура, традицияш, я, гӀоп, я, вайна юкъа а тоьхна, цу чу гӀуллакх декъа вай. И хӀума чу яьлча вай цӀа декъаделла дац. Вай цхьаъ хила дӀахӀуттуш хилла. Делах тешаш вуй, ваций, хьо муха теший, хьо сенца теший, хьо иштта хӀунда теший бохуш, и къамелаш вай дина дац. Делаца йолу юкъаметтиг цхьаьнгге хаа йиш яц хьан дагахь дерг. Халид. Хьан багахь хӀуъа дийца. КъинтӀера валла. Ас видео яйтина хьуна, хьайна хала дацахь, и хӀоттий хӀинца ахь мел олучу дешан тӀетевжина хьуна и видео. ХӀоттий хӀинца хала дацахь, цуьнга хьаьжча. Вай-м кхетара цуьнга, цунах. Цхьацца болчеран кхетам самабер бацара те? И видео гӀазкхийн маттахь ю, вай маттахь ю. ХӀун хила долу техьа вайх? Докъар такхор беш баккхийра нах бац гуш. Терчашца оханан деш ца го цара. Куьркахь хьаьчӀиг йоцуш баккхий зударий бац гуш. Шур чекхъяккха вовшах кхеташ ца го уьш Ӏуьйранна. Мичахь бу техьа мангал кесхуш? Цхьаьна бетталуш хилла кегийрхой, калмисарца хи кхоьхьуш хилла, эхь бехк долу мехкарий бац гуш. Поппар цӀенкъ йоккхуш лелла белхиш мичахь бу техьа? Буракийн могӀан асар ду къахьегархой мичахь бу техьа? Шайн доьзалшна хаза гӀиллакх Ӏамош, уьш хьалакхиале баха Ӏамийна дай-наной мичахь бу техьа? ЙоӀ маре яхале тӀаьхьалонна ойла а йина, шайн йоӀаршна лела Ӏамийна, юьхьӀаьржонах кхийрина наной мича баха техьа? Цхьана шуне а хевшаш шайн деца-ненаца марзонца кхача биъна доьзалш мича баха техьа? Ден дош низам долуш, ненан дош нахаца къинхетаме хилар долуш лелла зама мича яха техьа? Шен чуьра хӀума нахала ца даккхар, шен керта ков доьзале доладар деналла а яхь йолуш лелла зама мича яха техьа? Наха шена эр долчух кхоьруш, нехан хӀума даржорах Делах кхоьруш лелла зама мича яха техьа? Лулахо лулахочунах тешаме волуш, шена оьшучун ойхьаза керта ваха йиш йолуш лелла зама мича яха техьа? Геннара вогӀуш воккханиг вайча дегӀ нисдеш гӀовттуш лелла кегийрхой мича баха техьа? Воккха стаг вогӀуш, охьатаьӀна эхь хеташ, шен керахь бергачу яххьаш цӀийлуш хилла кегийра зударий мичахь бу техьа? Хьалхаваьккхина цӀийнах воккханиг волуш, цо аьлла дош лардо тайпанаш мича даха техьа? Лераме махкахой, вай сий дайна дац шуна, сий долчу дай. И ша долу хӀума ас кегийнаш ца бийцина, дӀадийцадаьлла лаккхий цаьрга, и дӀа а дацахь тахана цо дийцина долу дешнаш ди. Суна кӀезиг дагадо а лелийна ду хӀума цо дийцина, цу манаш дац и. Карта я лаьа, осар я лаьа, дан дезаш дерг дан лаьа, датта дезаш кхаллар дан лаьа, кхаллар, коржум, коржум я кхин. Датта дезаш дан лаьа. Уьш лелийна волу сог дац, и шен тӀаьхье муха а я, и шен и дӀадица ца деза, и дӀадахьийта деза, тахана муха технология, компьютераш, телефонаш чу яьхкача ди, юха чу дола деза. Жима волуш дуьйна дахь ди, онца со а хилла, со жима а хилла, воккха а хилла. Со жима волчу хенахь и соь дийцучу хенахь ди, ас лерг ца ахара, лаа ца дегӀара. Ну, соь иза дийцина-кх, со ца валара, суна ца ловша и дийцина-кх. И хӀун ду, и психология ю-кх, бер, адам, стаг. Психология ю-кх и. И а дӀадийцича ди, и цо мелла а ла ца дуьйгӀа, цуьнан хьа бац, цуьнан мозг бац, и цо сохранить до. Уже кхийна ваьллачул тӀаьхьа, и цунна а уже дӀахетташ дац, 80 хиллачул тӀаьхьа дац, а дийцинарг цу цуьнан мозгас хьан сом долу цуьнан. Цундела гӀерта беза вай, вай тӀаьхьенга и хӀуманаш дийца, цо ла ца дуьйгӀа ас, йолийра-кх сайга. Ас почта боккхий нах дийцинарг со кхин жима волчу хенахь, 8, 9, 10 шер волчу хенахь, ла ца дегӀара, ну, дуьйцура соьца цара ди, хьан во а хо вай ди, со вада ловш вара, и ловза ловш вара ди, мора вогӀу со нах хи ваха ловш вара ди. Ну, а хо вай, и дуьйцура цара соьца. Ну, и дийцинарг со кхийна ваьллачул тӀаьхьа, 80 шо хилча ваьллачул тӀаьхьа, мозг иштта елла, индивид ву, адам саг, индивид ву, цо дӀааьлларг цо, цуьнан мозгас, цуьнан уджре деш цо и сохранить деш хӀума ду. Цундела вай гӀерта беза, мишта а далахь, муха а далахь ди, и дӀакхетон. Цхьаццачо олу-кх и ваккхаваьлча, и кхийна ваьлча, цу хенахь дийцург дан, цу хенахь ховрг ваккха, и цу хенахь кхетарг даккха цунна хӀума олу. Дац и, а жима волуш дуьйна и дӀа ца хьийхиш дийцина, чу ца дуьйлуш, и гвенчу и дин, уггар хьа, и дин далахь, и нохчалла далахь, и цундела цо тӀаьхьа кхийначул тӀаьхьа ди, уже шен ненеш, шен эвланаш хир яц цуьнан ди. И хаза видео яра, и суна гина, и ди. Дела реза хила шу. Вай нагахь санна иштта далахь, иштта тохчий далахь ди, иштта вай нах лоруш далахь ди, цкъа а вай дӀадовка дац кху дуьненан ди. Иштта хаза суна. А дуьне мел де, даха дезаш къам ду-кх вай. Царна дӀадахьа ца гӀерташ, хӀокху дуьненна даха дахкуьйтуш ма дуй вай. ДӀавахар-м атта ду. Вайн ваха хала ду дуьнен тӀе адам хала. И ду-кх. Адамалла даккхий, дерриг. И хьо адам саг ца хуьлий, хьо адам саг ца хуьлий, хьох я саг а хир вац, я къонах а хир вац, я турпалхо а хир вац. Далла шен дийша дерг и ду-кх ди, уггар хьалха адамалла яккха хӀокху цунах эшаш. Адамалла сен къоста ю Далас ди, вайна хьабелла мотт бу-кх. И са чу долуш, хӀума са чу долуш хьайба а ду-кх ди, но цуьнга мотт бац ди бийца. Цундела вайна и Дала и вай и привилегия елла, вай мотт а бийцуш, вайна хьа а белла ци, цундела вай цуьнца дӀалела дезаш ду-кх ди. И уже адамалла доцуш саг ди, суна муха, тахана дукха нахах дац адамалла ди. Дукха нахе дац адамалла, цхьана кӀилло йо хьуна, и опуш бо хьуна, и хьалдоккху, суна оккха дайна цхьаммо, и со волча и город я овгӀучен дац, и вовши дӀачу оза, и хьалдекхина цо сразу, цо беллиш чу урс туьйхи цо цунна ди, я АллахӀ, хӀара хӀун ду ди. ХӀара мишта мегар ди. Сразу ведь цхьа дӀаваьлла, и цигахь ну хьалаьцна хир ву, и гена волуьйтур ваьцар, хӀунда аьлча ша ерриг город, и камера юкъе я и ди. Иштта саг хила ца и адамалла дац и. Хьан санна летта физически, мускулаш яра аьлла, хьан ницкъ бара аьлла ди. Можно цуьнан ницкъ бац и Дала иштта кхоьллина, но цуьнан корта бан цо ди, дийшина ди, цо шен гӀуллакх дӀалоттадо ди. Ну, сан хаттарах вайгахь ду и, вайгахь диссина ду и цхьа. Чу теӀаш, цхьа вай хаташ, вай дохор, кхин дуьнен хӀума ца хаташ ди. Да, хьо хила везахь, дуьххьара вай хила везахь, нохчо хила везахь, дин хила дезахь. Ну, цхьа. Физически дӀа чу а довла. Цхьана кӀача ца дуьхьа чу а довла, суна иштта мега. И цу хенахь мем цо еш ошибка я яц, ну, ошибка я езаш и адам сага, хӀунда аьлча и ошибка ца йицо, Ӏомадан хӀума а дац. Иштта Ӏемаш бу вай тахана ди. Адам, адамалла дакъа, адамалла дакъа, но адамалла тахана дукха нахаг дац. Суна иза гина, со шараца воккха а вац, айса хьадаьккхина долу шараца со ас жима а ца лела, но суна хьадайнарг, и тахана кӀезиг адам хала хилар дакъа. Вайна юкъе а дан иза, кхин нацешна юкъе а дан иза. Цхьа а наци къоьста ца ян, адам, адам стаг дан де. Ой, хьо харц вац, адамалла хила деза, аккха, амма цхьа хӀума-м ду, хӀинца, масала, вай чохь масийтта эр ду, вай бер ду. Аккха хӀинца кхиъна вогӀуш кӀант ву, кхиъна йогӀуш йоӀ ю. ХӀинца кхана Ӏуьйранна вай чуьра кӀант тӀе а веана, иштта мама, хӀара, иштта зуда яло дагадеънера суна, амма и немцо ю, амма и бусулба ю, аккха бусулбачу динехь, Ӏедалехь и магийна ду, со и яло дагахь ву аьлча, эцу меттехь сан адамалла хедар ю. Эцу меттехь со къиза хир ю. ХӀунда аьлча суна Guten Morgen, Frau бохуш ерг цхьа, я Mutter бохуш ерг суна ца еза, хӀунда аьлча кхана Ӏуьйранна хӀун мотт Ӏамор бу цо тӀаккха оцу вай чуьра кӀентан берашна. Аккха кхана Ӏуьйранна вай чуьра йоӀ тӀе а еана, мама бусулба ма ву, бусулбачу Ӏедалехь магийна ма ду. Хьо мила ю, Дала яздинчунна дуьхьал яла, суна Дала и магийтина хилча, аьлча, тӀаккха ас хӀун дан деза? Ас могийтар дац. Со оцу меттехь къиза хир ю. Леш юй хьо? Хьо лийр ю хьуна, чохь йолчуьнга, йоӀиг, и йолийтар ю-кх ас иза. Аккха адамалла дуй иза? Дац, къизалла ю иза. Амма оцу хӀуманна тӀера ца яла хӀинца оцу инстаграмаш чохь тахана. ХӀинца ца лало соьга иза, хаза нехан санна ца лало, цхьа видео ю, цхьа Марвел санна ю иза, цхьана кхечу къомара бу уьш. Аккха оцу бухахь комментарийш ю яздина. Цхьаммо яздина: иштта тхан марваша валийла, нохчий яц цхьа, суьйли елахь цхьаъ ю-кх иза, ца хаьттара. Иштта марваша велла, кхо шо дӀадаьллачул тӀаьхьа сан цӀийндас и шолгӀа зуда хьаялийра. Шена, шен вешех йисина йолу зуда, шена шолгӀа зуда санна хьаялийна. Цу бухахь, цу, да, хӀоршам кхарна мегаг хир дара иза аьлла, со цхьа паргӀат яла гӀертачу меттехьа, бухахь цхьаммо яздина. Иштта нохчашна юкъахь хилла, иштта случай ю иза. Хьажа, хӀинца мича суна ца хаьа, иштта санна дерг хила тарделлехь, оцу йоӀ дехой, уьш хӀун нах хила еза уьш? Шен йоӀ йисинчул тӀаьхьа цуьнан вешига и дӀаялийтар. Это, цу хӀуманна тӀехь къизалла юй иза, суна и мегаш ца хилча. Адам санна кхетар ю со цунах, йисина иза. Амма хьажал, кхин а видеош ю. Цхьа кӀант ву, кхаа йишина царна. И шен цхьацца йиша хьа а оьцуш, эцу хи чу етта цо, цхьана дуьйцуш долу цхьа орда делахь, цхьа шовда делахь. Цу хи чу кхуьйсу цо и шен йизарий. У, цига ца язош, о, йижаршех куьйгаш детташ. Сен яхьаш ю и ойхьазло оцу йишиний, вешиний юккъе? Жима долуш дуьйна да лета а леташ, вовшийн кӀунс оцуш хьалакхуьуш бу хӀинца а тӀехь, баккхий болуш а там гӀоцунах. Амма оцу меттехь, иштта меттехь, хӀун сен яхьаш ю вайна оцу гӀиллакхаш юккъе и ойхьазло? Вашас йишех, вашас йишех куьг тохар, и дош, иштта алар, ойхьазло яц иза тӀаккха юкъ йоккхуш. Со лаахь фашист ала сох, нацист ала сох. Ас кхечу къомахь болу нах ас лорар бу, амма не в ущерб эр ду ас гӀазкхийн маттахь. Вай чохь долчун. Ас уьш лорар бу, немцошна юкъахь Ӏаш ю, церан мотт Ӏемаш бу, амма хачеш йоьху дӀахетта зудабераш дац. Дерзан довлийтан дац, я дера а дац, я довлийтар дац. ТӀаккха адамал шен цхьа хӀоран меттана хила еза, амма ца даьлча, со къиза а лара, со харц елахь, со харц ю ала. Динаца беран, мича къамахь елахь а, бусурба иман диллуш хилча, бусурба хилча, йоле мугийна аьлла ду вай, но уггар хьалха хьан эвла муха, нана ю, нена эвла ю и де, дуккхане ца ло, например, дӀадийцича, массеран ненал а дас а, и муха цу иман диллуш елахь, и кхечу къоман йоле. Значит, барт, вай, вовшийн стаг йолийначу хенахь, Эла кхин Дала барт цхьаъ бойла боху. Ну, и кхин къомах йоле, можно и ца догӀу цу юкъе, и барт цхьаъ ца товла, дийцац ши-ши эвланаш ю. Муха и бусурба елахь, можно и кхечу тайпана кхийна. И ду и ша дерканца, суна муха хьакхийти а эвлеш. А муха аьлла ас, къамнаш дуй, вай къамнаш дуй, дукха къамнаш даккхий ас, къамнаш. Цхьа ца лаьара хӀара къам иштта дан аьлла, хӀара къам вон дан аьлла, ди масса къаман чу къе да, дика а да, вон а да, ди. И адамал ас дийцина долу адамал да, и гира хьалхох ди суна, и адам сагас тахана ас къонахий ба аьлла, турпалхой ба аьлла, нах цхьа лийхина бац тахана, уьш курур бац, цхьа кӀезиг бен ди миччахь далахь, корбой хьа, и вай къам чу курур ба уьш, цхьа 5% дальше къаман юкъе курур ба уьш. Ди тахана а леха дезаш дерг хӀун да, адам да а. Тахана адамал дукханге яц, цхьа сув дукханге яц адамал ди. И адам Ӏа лехинчул тӀаьхьа цу адамас Ӏа ша болу мотт оттор бакъ ди. Суна иштта хетара. Хаза ван, кху чуьйхьа дуккха и ладегӀуш ву ди, аса дуьхьал ваьлла аьлла лера тохур ди, цхьа сабачо. Цхьацца СМС-аш язо цигахь кхузахь дийна, суна прямо ди, иштта дер, вуьшта дер бохуш. Ас сан цхьанне эвланца лелаш вац, цхьанне хӀу оцу цунах дийцарца лелаш вац. Ас просто хьан чу иккхина тахана дийна долу хӀара хьан хазан долу къамелан тӀе вал дийцина ди, хӀунда аьлча уггар хьалха со нохчо ву ди, и нохчал вай гӀиллакх, гӀуллакх дийца сайна хаьрга, суна дукха хӀума ца хе. Ну, сайна хаьрга и тахана тохур хьан тӀехтара цхьана, цхьа диалог, цхьа дискуссия яхара кхузахь ди, гӀалгӀай, хӀу нах суьйли вара, и вара аьлла ди, цундела ас чу кхуьйсинера и, и ца дийцаш вежарий. Вай мичахьара а боху, вовш муха а боху ди, и вешан Ӏома а деш, и вай Ӏеминарг ди, вовшиг дӀа а хаьвташ, иштта суна дика хатар дара. Оцу кхузахь цхьацволчо и тохар суна яйхина скринеш хьан чу а туьйсу кхузахь ди. Ас тергал бер бац, можно со окху группеш чу кхин ваъ ца ву ас, можно ладуьйгӀу кӀезгахь чу а ваьлла. Сийгахьара суна ховш дерг со муха а васий. Сан дачунне, со вачунне, турпалхо а яха. Ну, ас сайн корта патриот ву аьлла, иштта лелаш бу ди, уггар хьалха нохчо ву аьлла. Адамаллица луьйш ву шуна соьга, шу муха а и кхузахь и группа, и кхуьйличо, и хьайнчо а цхьацца, бусурба динан дуьхьал а, цхьа цаммана а, цхьацца дукха нах бу, кху чуьра хьуна ховр дац, цхьа телеграм ю кхеран ди, цхьанне цхьа хӀума ца ховш хӀума ю кхеран ди. Любойчо мегар ду шуна ди соьга. Сан контакташ, сан дерг а ди хьа а хаийтина ди. Например, на лицо и къамел даа вайга цхьа а проблема яц шуна. Ас хӀун баьхна? Со дуьхьал кхаьчна ду хӀара кхузахь. Сайн дагардерг, сайн къам дагалазар а, сайн дин а айса лоьдуш ду, кӀезиг цунах хьокхалуш, сайн къамана а хьокхалуш, иштта дийцина шуна ас, нагахь санна ас шуна дийцинарг нийса ца эцна а, цхьацволчо ди, кху чохь дукха бара сайн прямо наличка язъеш ди. Сан номер кхузахь ду, сан цӀе кхузахь ю, сан контакт кхузахь ю, ас массанге а ладугӀур ду-кх Дала мукъалахь. Шу буьйса декъала йойла ди, со дӀагӀар ву, Дела реза хила шу. Байс, хьо санна чу вогӀучу адамийн мотт бийца хууш белхьара кхуьнан дӀалело, дӀадийца, схьадийца хала хир дацара. Ахь цхьа хӀума ца аьлла, харц дерг а, хьайн дог-ойла хьайийцина ахь, тӀаккха гӀиллакхехь, хьо вукхуш ца хилча, яъни, хьан бехк, хьуна бехк буьллур болуш цхьа а вац, хьуна хьо марша вогӀу вай цхьаьдича, Маьрша ду. Аккха хьо ойланца маьрша велахьа. И дара хас дийцинарг а тахур. Ну, суна нагахь санна валахь ди кхузахь суна бе васакх ди. Со дӀаволчу валийтар ву кхузахь. Проблема йоцуш вайн цкъа а ца хилла. Нохчо аьллачул тӀаьхьа ди вайн проблема цкъа а ца хилла. Ши проблема ю вайн, тӀекъаш дуьне нохчо ва аьлча ди. Муха аьлли. Бер дац, кӀелдессан бер ду вай проблема. ХӀунда аьлча дукха нахана ду и тахана, ди тахана. ХӀа, иштта ду и дуьнен чу да. И проблема ю вай, чувуьйлина саг вац, тота вац, тота мила ва и хӀу воцуна. Муха аьлла, гӀазкхи мотт. ХӀу воцуна. Турма чу вуьйлинарг вац, тота. Тота вуй. И тота а ву вайн, и хӀу воцуна. Ца ма чу вена. Хьаша ван вайга чу вена аьлла, хьан чу а векхани, хьо суьйли ваь, хьо нохчо ваь, хьун бийца нохчо ваь аьлла. Иштта дӀадаьлла-кх, иштта ду вай, он шо-тӀу ди, иштта ду-кх вай вовшийн къийсадар ди. Вай цхьаьна хӀуманна темена тӀебаха лаьа вайна, цхьаьна хӀуманна. Ну, юха а вовшийн цхьа хӀума, нийса а ца до гӀа вовшийн оьхкало вай ди. И ду и Кавказе чуьйхьа вай народ, масса а народ. Вайн уггар, уггар уллехь йолу народ, мичара хьаллера вай ди, вай мичара баьхкина бан, муха бан вай, мичара нийса баьлла цига. И ша долу хӀума тахана хьуна, мел даьлча, тхан кхузахь 200 евро даьлча, хаьа хьуна, хьей код яц, хьей генетический хьо мичара вена, муха ван. Вайн уггар хьалхо, уггар улле болу, лорхой болу леттина нах, Грузе бегӀаш болу, тахана лам чу бегӀаш болу нах а бан, кхин цхьа а вац вай, вай а бан ди. И церан улле волу нах, и армянаш бу. И церан вай цхьа улле контакт ю, хӀунда аьлча вай цигара хьадаьхкина ду и тахана лара армяни территория яц, хьалха Урарту яра и. Урарту яра и первый век. Тахана кхеран и цхьа хьалдешар муха дай, кхара муха олу, Кристос Иисус вац, и дуьхьал первый век цигара хьа ма долуй, и цигара далла, цу хаьлла хилла паччахьаллаш Урарту бохуш, Акад первый, Акад второй, третий бохуш, и паччахь ваьрца цаьрга ди. Цара бийцина болу мотт ба тахана вайнех болу мотт. Иштта кӀел дийцича ди. И цхьацца хӀума дийцича пайдане вайна ладугӀуш а пайдане хӀума дийцича, гӀоле хьегна кхузахь чуьйхьа хьо суьйли вара аьлла, хьо гуржи вара аьлла, хьо хӀирий вара аьлла, и да. Вайс, къинтӀера вала ас хьо юкъара ваккхарна, амма и чу веанарг хьаша а вацар, вай лоруш я вай сий деш долу адам дацар, чу а вогӀуша, хӀокху вайна тӀе массарна тӀе некъ хьокхуша, ца вашарш лелош, и персонаж эр ду вай, и тхуна массарна а вовзаш ву, аккха и хьаша ву аьлла, хьо юкъа а ваьккхина, иза цхьана хӀоцун баьрче хьалаваккха гӀуллакх дацар, и вовзаш ву, тхуна и мила ву а хаьа, иза хӀора буьйсанна чу а лелхаша, ца дуьйцуш хӀума а доцуша, хӀокхуза вай кху чуьра кегийчу наха къийса а луш, цхьа иза, И юкъ вай гӀело, юкъ вай герга ди. И цхьана цхьа хӀума дара аьлла, цо иштта дара аьлла, цхьа хайп йора аьлла, цхьа хьалавоккху аьлла ди, цунна тӀехь дукхах берза вай ди. Ховшачуьнан, и дешачуьнан, ас ховшачуьнан муха аьлла, ас сайх ара дац ховшачуьнан. Вообще, ховшачуьнан и дийцачуьнан тӀаьхьа ца буьйхий, цхьана цхьа хӀума ца хуьлалей, цхьа сихо ца хуьлалей, цхьа сихвелла, цхьа хӀума вовшах дахьа ца ойлалорей аьлла. И ду-кх, и вайгахь догӀуш ду-кх, и постоянно вайгахь и долуш ду-кх, и цхьана маьӀаш яц, маьӀаш яц, вон дукха гина вайна, и маьӀаш чу теӀаш долу. И ду-кх вай даг ди, и цхьа кӀезиг. Здесь, вот, да, вот ты сейчас так за них заступаешься, я вот не понимаю тебя. КъинтӀера ваьлла, вай мотт бийца, вай мотт бийца. ГӀазкхи мотт бийца. 25 лет война была у нас, 25 лет война. Была с 94 по 2014 года, фактически партизанская борьба у нас была. Суьйли как себя показали? Вообще, соседи как себя показали? И суьйли хала дӀабехинера ас кхузахь ди юха, и суьйли хьабохкера. Не, как себя соседи показали? Суна ца кхеталуш и гӀазкхий мотт, ца бийца, дешна ма. И суна можно шош нагахь перевод йийла, цуьнан ас жоп лур даккха шуна любой метте. Вай шина тӀамехь оцу суьйлиш, оцу вай лулахой шаьш муха гайтинера, муха накъосталла динера цара вайна боху цу кӀанта. Со чӀогӀа, чӀогӀа И тӀом тӀебале, и тӀом тӀебале, и вовший хиллакх, вовший дахьа хиллакх, и имам хиллачу хенахь, Шамил хиллачу хенахь, дийца хенахь хилла. О, короче, давай, давай, ахьопши. Давай. И нохчий цаьрца дӀа муха леттина, суьйлиш вайца хьан муха лоттийна, и ша долу хӀума тахана исторический факт ешах, вайна хьаяьккхина ди, хьадийцар хьохана, и даза дина даккха ша долу хӀума ди, и хекха вайна ди. Ну, со ца хилла цу хенахь, и тӀом дӀабаьлча, второй тӀом дӀабаьлча, мам, цу хенахь, мам, со кхоьллина вац. Суьйли юккъа ин вуй хьо вообще хоть раз в жизни? Вообще, и суьйли вовза вевза суна кхузахь гина суна. Ну, хьо мичахь ин ву хьо вообще? Массанхьа Кавказе Ӏийна со, Европе, Азие Ӏийна со. КӀезиг Африке хилла со. Эр дика хила шу, или буьйса дика хила. Уже ерриге буьйсанна шуьга ладугӀуш Ӏаш ву со, чохь, цхьаъ чу волуш, важа чу волуш. И халиф уже кӀорда а дина дӀаваха моьтту суна. ХӀинца чу ду. Чу веанарг ву. Заза, хьоьга маршалла ду, Бек, хьоьга маршалла ду, шайн массаьрга маршалла. Я просто что хотел сказать. Нет, я уже устал от того, что нохчи повторяют вот эту одну и ту же мантру. Нет, вот, подожди, вот это Аккадское царство, Урарту, и семич бух. Хватит эту ахинею нести. Это семиты были, какое отношение нохчи ни к этому вообще не имеют, и армию тоже. Зарубите себе это на носу, это позорище, то, что вы говорите, это позор, поймите это. Это абсолютное незнание истории. Воши, СС. ХӀун ду хен хьуна кху дуьненга? И хьан ладугӀуш дерг цхьаъ ду, и дӀадеш дерг и шолгӀа ду. И ду хьуна дика кхеталахь хьайн нохчийн мотт бийца хьуна со, кӀезиг кхийти а гӀазкхийн маттахь бийцинчух ди. Ну, ша долу хӀума и бухара дустакхе долу хӀума, бухара дуста дезаш такхе долу хӀума ди, тӀера дов дитта дац, дитта хьадаьжча, тӀехьа де маца долу, и лакхера дерг ма дац, и бух ма бац, бухара дуьйна дац. Клинопись хуьйу хаьий, накъост, клинопись хуьйу хаьий, клинопись. Ца хаьа, вай маттахь юй и? Ну, хаийта клинопись хотя бы, не позорься, узнай, что такое клинопись. СС, собар де, ца грубить ца деш, если у тебя есть что-то... ГӀазкхийн маттахь Ӏемина ву хьо, дешна ву хьо, вуй? ГӀазкхийн маттахь сун, я четыре языка знаю, со нохчийн юкъахь Ӏийна вацара. Ну, ты не придирайся ща, гӀазкхийн маттахь или не гӀазкхийн маттахь. Клинопись хуьйу хаьий хьуна? Ца хета суна, вай дош дуй и? ГӀазкхийн дош ду, нохчийн маттахь. ГӀазкхийн маттахь Ӏомабина вац со, гӀазкхийн маттахь хилла вац со, дий, суна ца хета гӀазкхийн маттахь, хьенан английский маттахь ала. Клинопись муха ала деза нохчийн маттахь? Берг фрау, муха олу клинопись? Нохчийн маттахь и дадал. Ты слишком хорошо обо мне думаешь, что ты. А цу дешан тӀе гӀолла гӀазкхийн мотт бийцахь ас, со кхин тӀаьхьакхийр вац хьуна цу хӀуманна ди. Просто слова дӀадахка, и цхьа слово доцуш. ТӀаккха ахь дийцахьа, тӀаккха и клинопись, ахь объяснить дехьа, тӀаккха хӀун ду и? Хьо чӀогӀа умный, грамотный ма вуй хьо. ХӀинца не надо друг к другу придираться. Хезира, СС, цхьа хӀума дийца гӀерташ ву. Хьайна йош вац, хийти хьо со. Суьйна ца бахара. Вообще, цхьа юкъа а иккхина, тема дӀавуьгуш ву. ХӀокхо дийцина, имам Шемал хӀара аьлла ду, цунах ала гӀерташ вара со. Цхьацца хӀуманашна полезный ахьа а боху. Но имам Шемал до хӀокху чу веана волу и дуй, и суьйли юй, тӀемаваьлла воьдучо лаьхьа топ делла чу яийта аьлла, и газа юй, И нийса аьлла ду хьуна ворхӀ дайшкахула. И суьйли оккхахь. Тахана чу веана а вац и накъост, со чу а йогӀуш дуй, тхо оскорблять деш, лелаш кхо а ю и. Так что ахьа и защищать цхьа хӀума дац хьуна. Ас суьйли цӀагӀа а ца бахьана, ас со хӀун боху? Ас тахана чу веанарг вуьйцуш ву, и тахана чу веанарг вуй, цуьнца ларам ца бина боху ахь. Цуьнца ларам бан оьшуш вац, суьйли ю и яхкел. Цхьа а вац. Тхуна хьалха дуьйна дан вевзаш ву и, оцу чу а вогӀуш ду и, лелаш ву и. Суна, цундела хьо тахана чу веана хьуна хьоьга, хьажахьа, со ваьллачу хенахь вистхир хьо, со иза балха ваха везаш ву. Уже хӀара ерриге буьйсанна шуьга ладугӀуш Ӏийна со. Хьо сийсара чу веана, хьо чу а веана, со чу вистхила вала дуй, цхьа шо, ах шо дуй, ладугӀуш Ӏийна хьуна со чохь. Цундела цхьана дийнахь чу а веана дуй, долу хӀума хаа ца волу. ХӀо чохь мел берш дуй, аз царний бовза а бовзуш дуй, хан яккха еза, мила чу вогӀу, мила ара волу, нийса агӀор вист муха, мила хуьлу, къоман зуламе вистхуьлуш верг мила ву дуй, иштта издалека дуй, ладугӀуш дуй, хьо чу веанчу хенахь хьуна чохь берш бовзар бу хьуна, хьо чу а йогӀуш провокаторш бовзар бу хьуна. Хьан дика ойла ю. Цундела иштта хьуна тахана хеттарг дац хьуна хӀо чохь. Имам Шемал бохург юй, иза тотах юй, та предатель дуй там чеченского народа. И ву хьуна, тхуна, и суна. Суна и пример хӀотто оьшуш яц хьуна яхкел суьйли. Хьайна нагахь санна сан аьлларг дийца, кхечу тайпа кхетта, ас баьххи со, можно, со хаза уггар жо ма хой суна, со къинтӀера довла. Со баьхха, ас сийна тӀехьа йоле, и имам Шемал вевза, ас кхузахь цхьа а вевзаш вацара, и цхьаммо юха суна, и прямо и язе, иштта уьш вара. Со цхьанне а цхьа хӀумма именно и доказать дина, иштта ду аьлла вена вац со. Со ву сай эвланца, сай чисто, сай боккъал, сай дагарца, сай хайнага а дий, сай хайн факт еш йийцуш. Ну, и имам Шемал а суна хьо хенера, тохур цу цунна тӀе вала хьо хенера, суна иза мила ву а ца хей хьуна кхузахь, сан хӀуманаш хьаязъе, а дийцинчуьнга ас ладуьйгӀи хьуна, и кхийти со. Со бехар цунна тӀе хьадовлийнарг ди, суна тоъал дукха, и имам Шемал хиллачул тӀаьхьа ди, вай хӀунда цу най бу аьлла, и Байсангур. Сан цӀерхой хила ма вуй, и гӀазкхашна дӀакера а вахана, и шен кӀелхьара волу Байсангурас бохуш а, вай кхузара кӀелхьара дог дан бохуш а, шен цӀера тӀе букъ дӀа а бейтина, и церга дӀакера а вахана, мугӀуьйлахь бохуш а, и дӀавахана хезаш ди, суна и тоъал ду, кхин хӀума а ца оьшу церих, цара дийцинарг а ца оьшу, цара муха а тодинарг а ца оьшу суна, и тоъал ду. Дальше у хьадийцинчул тӀаьхьа сайна уллера берриш, сайна бевзинарг берриш, сайна нах бевзачаьрга да и Дагестанера дукха нах бу-кх вай, Ӏийна а бу-кх и цара дийцинарш, суна уже эса буккъал нийса эвла хьаяла хьекъал Дала мукъалахь суна и хьадаьлла ду, цундела ас цхьа а лорург вац, со цхьанне а, муха аьлла, нацех хьокхалуш а вац, но суна и сай къам хьаоттийнарг а хе суна, хьан муха хьаоттийна а хе суна, хьан ницкъ бина а хе суна, хьан ницкъ ца бина, хьан тӀом бина а хе суна, муха дина а хе суна ди. Ас имам Шемал вийцург вац, я цхьа а вийцург вац, просто ас тохара дийцина юкъе и аьллера и. Суна и вевзаш вацара и тохара а хӀунда вийцинарг вац, и дийцинарг аьлла ди. Цундела суна уггар хьалхо суна нохчо ву, нохчо и суьйле хилла, и норвегенец хилла, и викинг хилла, и гӀазкхи хилла, и цхьа хӀо цунах вай нахаца нохчочуьнца вугӀуш вацахь, хӀунда аьлча нохчо, нохчо, оцу вай элах, борз гича, борз хьалаьцча элах вай нохчо олу ди. И доккха хӀума ду-кх, и цхьаннах дац цхьа къа тайпана хӀума ди. Цундела суна бакъо и. Ну, воцург ву, ну, вай хӀун кхоьллина Дала? Вай динехь дийзина, бусурба динехь дийзина, бусурба динехь хӀун дан? Бакъо я. бакъо я харцо я, ну, вай бакъ гарахь лело ба и хац суна, де. Сацор ву хьуна, сабар делахь, дукха вала. Хьоьга хӀинца хьалхо хӀара Бутос хьоьга объяснить дан гӀертара и, бусурба динехь дерг, доцург. Ахь бохуш дерг бусурба динехь дац хьуна, гӀиллакх, гӀуллакх, яхь, юьхь бохуш, там ни к чёрту цхьаьллиг цхьа хӀума дац цигахь. Уггар пайда боцу хӀума ду цигахь. Хьан пайхамаро ялх даьлла бер далийна, цуьнгахь ца хилла цхьаьллиг цхьа гӀиллакх, гӀуллакх. Цигахь дуккха а хӀуманаш ду, и дуьххьара цхьа Къуръан а деши, и чуьра Ӏама а дай долу хӀума, аят, сура, Ал-Бухари, и чохь деша. Машалла, шуьга, Байс, хьо Панкисера вуй? Дуй хьан ойла е, бусурба динахь хӀара дай, бусурба динахь хӀун дай. ХӀинца таханлерчу денахь и гӀазкхо намного, да, безопаснее ю-кх и арабский дуй там. Ничтожный вара, чу еана йора, боьхалла юй, и ю хьуна и опасный нохчашна. 200-300 лет гӀазкхашна вайна хӀума а ца дина, уже 30 лет, блин, хӀара ерриге мешокаш тӀе а тоьхна дуй, жима, бер, зуда, вовше, селам алейкум, ва алейкум селам бохуш дуй, там ваххабизм яржийна дуй, охьакхиа. Доху ерриге гӀиллакх-гӀуллакх дӀадоккхуш ду. Дуьххьара дуй, бусурба ву, тӀаьхьа со нохчи ву, кхаран сунни тӀехь воцург соьна цхьа адам ца хета бохуш дуй, дӀаюьйллел цхьа когаш ю. Ахь хӀун дуьйцу дий? Борис, хьо сперва там надо и долу хӀума дуй, там, и на будущем дуй, ещё цхьа 30 лет далахь дуй, нохчий хир бац, яхкел Ӏарбой хир ю. Борис, хьо дукха хан Ӏаш вуй Европехь? Со дукха хан Ӏаш ву хьуна Европехь, Ӏаш ву. Хьо ца хӀоьтту хезар, Борис боху. Мила вара со Панкисе ву бохуш хетташ вай? Хьан акцент панкисский юй хаттача вара, со цигахь Ӏаш вуй аьлла хаттача вара. Я, хӀунца вац, Ӏийна ву со. Цигахь хила. Хезар, и Панкисечун ахь сразу бехк ма билла, ахь хьан пайхамар, ахь аьлча, ахь хьоьгара цхьа бехк боккхуш ца боху, ахь хьан пайхамар хӀара хилла, важа хилла аьлча, иза Панкисехь полностью чу тоьхна ю хьуна и ваххабизм царна. ХӀокху чу керла веана ву и кӀант хӀинца, ахь хьан пайхамар бохуш, ахь цхьа дӀатиттича, хӀокху чуьра сразу вадур ма ву, и хӀара ду, важа ду, ахь цхьа дӀатоттуш санна эли ахь цуьнга, цхьа вон эли ахь. Цхьа жим-жим кхетар ма ву и кӀант. Аса бехк ма билла, цхьа просто сгоряча аьлла дара аса, и вадийта бохуш вац со. Ахь бохуш хир дац и, Хезар, просто цхьа грубо нисло хьуна и, ахь сразу цхьа хьан пайхамар хӀарий, важий аьлча, жим-жим кхетар ма ву и. ХӀума дац аьлла гӀерташ вара со, нохчалла. Со кхетар хьуна, со хьоьгара бехк боккхуш вацара хьуна, Хезар. Со миччахь воьдахь, муха воьдахь, со миллачу планете воьдахь, ву цунах. Со уггар хьалха нохчо хир ву. Юха Ӏийна хир ву-кх со ди, Грузия Ӏийна хир ву со, Грузия цхьацца регионашка Ӏийна хир ву со ди. ХӀунда со хьан чу веанера, кхуза иштта цунна вадур ву аьлла ди. Сай бакъонца тӀера ваьлла волуш ди, сан бакъо а яц, сай шира дена дуьйцахь, хьан волуш цхьана вада, кхидерг да а ди. Ас тама даре, тахур дуьйна ладугӀуш болчара, и кхетта хир ву, со муха эвле, динца делахь а, нохчалца делахь а, гӀиллакхаца делахь а, муха делахь а, и кхетта хир ву. Ас и дийцарах тохур сих-сиха хьоха а деш, ладогӀар, ладогӀар, ладогӀар да вай уггар хьалха вай ла ца дегӀа ди. И ладегӀинчул тӀаьхьа хьуна нийса, хӀун оьшу хьуна, 20 минот оьшу хьуна. 20 минот оьшу хьуна и саг вевза. И нагахь санна а саг вевзале, а цуьнан и 20 минота ладегӀур ду. Но цунна окху 20 миноташ юкъечуьйхьа, и хьайна ловрг, цу юкъе цо дийцинарг хьалхаржале хьайна дика хатарг, а и хоржур ду. Ну, и хьалхаржинчул тӀаьхьа а цуьнга и 20 минотан и ладугӀур дац. И ду и дерриг ди, вайна юкъе дерг хӀунда цхьа чу иккхина элира ас вай иштта и кхузара вадар ву аьлла. Цу цхьана вадар вац, можно со кху чуьйхьа дӀа ара волу, со кхуза сан контакт уже массарна евзаш хир ю, хир ю-кх сан ди. И хьуна нагахь санна, Байс, бехк ма биллахь суна, ас хьо цхьа вадар ву аьлла хьуна Ӏуттуш бохуш дацара хьуна. хьо цхьа жимал соьх ца кхетта, ас боху-м, хьуна цхьа иштта вон ма ала бохург дара хьуна ас, ахь деш дерг вон къамел ду уггар, вон къамел дац, хьо уггар хьалха нохчи ву, иштта, иштта а бохуш хилча, но и дин бохуш долу хӀума хьуьца цхьа хьераваьлла ваххабист ца хилчахьана цунна дӀа чукхийсавала оьшуш ма дац и, сразу хӀунда аьлча хьари важи аьлла. Ас цхьа хьуна цхьа хӀума а шу шинна а цхьанна хӀума а Ӏуттуш бохуш дацара, ас просто сайн хетарг дара хьуна аьлларг. Дукха бу кху чуьйхьа, вайнах, дукха бу кху чуьйхьа. Адам саг хӀун ю? Адам, адамал хӀун до? Ша волу адам саг, индивид ву-кх. Индивид муха аьлла, индивид, перевод дича муха ву? Кхин кхин организм ю, кхин кхин эвла ю, кхин кхин хьаьжар ду, кхин кхин ша долу хӀума ду, индивид ю. Цундела ша долу адамас ши-шен эвла яр ю, цу адамага хӀу цо нагахь санна суна, цуьнан эвла цо йина долу цуьнан къамел суна нийса ца кхийтий, и цо нийса ца кхийтий аьлла, я ца еза. Хьо цуьнан коьрта оттаве, цо муха хьал ю хӀара эвла аьлла. Суна иштта хета. Тахана лара, цхьа жомма, суна хаттарах хьан хӀуманна, деша а оьшу, хетта а оьшу ди, и бохуш верг. Ну, ас дийцинарг со тохара чувелирах, сан кхо сахьт хьалха чувелирах со ди. И чувела со ладийгӀинчух со кхетарг вара ас йолу эвла а кхетарг яра, сан динца со муха ву, нохчалца со муха ву ди. Цхьа цунна хӀун цхьа элира ди, цхьа цунна. АхӀа, да, цунна. Ас аьлла хьоьга муха а дан. Милаш бан вай? Вай кху чуьра баьржаш, ладийгӀуш баьржаш нохчий ма бий вай? Мичара бан вай нохчий? Вай хьабевлла-кх нохчий бан аьлла. Хьо хьалакхийна-кх, да, хьо бусалба дине а кхоьвина хьо ди, можно, кхин эвлаллаш а кхийтина хьо. А хьайн езаш ерг, хьайн эвлакх, уже кхийна ваьллачул тӀаьхьа ди, хьайна хьагуш хӀуъа дан, цунна тӀе вала а эвла езаш. Тхо дика кхеташ ду а бохучу а деш дерг вон къамел дац, со-м гӀаьхчул цецваьлла ву хьуна, панкийский акцент йолуш хьо Ӏераваьлла цхьа ваххабист ца хиларна дуй, цигахь дукха чӀогӀа чу тухуш ю цигахь иза шуна, иза панкийский агӀор и пропаганда чӀогӀа ю и цунна. А деш дерг вон къамел дац, дика къамел ду, ас цхьа хьуна Ӏуттуш я цхьанна Ӏуттуш хӀума аьлла дацара хьуна, ас наоборот, а деш дерг дика къамел ду аьлла лера хьуна, ас хьайн ладугӀуш хӀума дийр ду, хьайн вистхило. Хьажалахь ваша. ХӀунца ас дийцинчуьйх ди, дийцинчуьйх ди, хьо со дуьхьал, юьхь дуьхьал хьа а ца кхетта ас. Ас дукха ца дийцина кху чуьйхьа, тохара араваьллера со дийцича, цхьацца нах чу а баьхкина ца хета суна. Ца хеттера суна вовшийн цхьа цунна къийсуш бара, уьш хӀара дарий, хӀара дарий. Хьо уггара хьалха нохчо ву аьллар дуй, и уже тоьаш ду кхунна. Неинтересно ди. И бехара къаста ди. Цкъа стаг мила ву? Наци ю-кх и, наци ю-кх и. Хьо веш дуьйна да, а и лоруш ца хилча, и бусалба дин дала, и керист дин дала, и буддизм яла, и эрмало хила хьуна цунах, милаш бу йолуш, Исраилера берш бац, цара хӀуъа дин велла бу, иш бала, и хьан уже, и Ӏа къоста дезаш ду иза хьайна хӀуле. Ну, хьо мичахь хьуна хӀуъа хила, хьо авина ву-кх хьо, окху наци авина ву-кх хьо ди. Ну, тахана лара, хӀара вай нохчий бий, вай нохчий бий. А со панкисера вара аьлла ца баьхна хьуна ди. Сан панкисе ерриг семья, сан да, сан шуьча, сан гергара цигахь бу хьуна. Ну, церан ас муха баьхна, цхьа муха аьлла, цхьа ваххабизм аьлла. Ас ваххабизм хьоха а ца йина ди. И ваххабизмас вай тӀаьхь доза деш ди, гена а вар дан вайн ди, цул со можно ца дуьйцур динас, ну, дийца наха а бо вайга. И муха а делахь, и муха а дийцуш делахь а ди, уггар хьалхох стаг веш хилча, адам саго веш хилча, хьамо и веш хилча, и цул хьалха оттийна бу-кх вай, хӀунца тахана юкъ, средний, высокий, и лох, лох, и адам нах оттийна юкъ, цхьа богатый, богатый хуьлу, муха аьлла ас, олигархиш хуьлу, церан уже лакха оттийна дан шош. Вай ду къамел цара вообще можно, вайх ца а кхеталуш ди, вай дӀадийцинарг можно прямо ца кхеталуш, хӀунда аьлча церан кхин хьаьжар дан, кхин алар дан, кхин хӀама дан. Юха-юха юкъера и яц. Муха аьлла ас. Ду юккъера у дац, и догӀу, и догӀу. Цигара берш шош, шош, шош хьуьйсу, шош внимание ю. Ош цхьа олигархиш а бац, цхьа дукха ахча долуш а бац, ну, кӀезиг ахча долуш а бац, церан шо мнение ю. Ас муха лохар, лохар, лохар тоба яц, мискачу нах. И уггар боккхох болу нах бац, и шош лоруш болу, и уг дац, и цара уггар лохе берш, цара вай дӀа ца боьттало кхунца, вайна а мегахь хӀунда миска нах бу кхуьй соьга хетташ, и ша век миска саг ву кхуьй. ХӀунда ву вай миска саг ди? Ахча дац аьлла вац хьуна вай миска саг ди. Хьекъал дац аьлла вац хьуна вай миска саг ди. Вай кху дуьненан тӀе иштта хьакхевлина долу ден, цундела ду кхуьй дӀадахка дезаш а ду вай ди. Муха а, миштахь а суна ца хе, Азия делахь, Африка делахь, Америка делахь, миччахь а делахь ди, уггар хьалха цхьа хьо Ӏовича, хьо мичара ву аьлча, тохара араваьллера со цигара цхьа USA, Торонто, эшна шу боху и нах, хьо мичара ву боху. Нохчо ву-кх со ди. ХӀунда цкъа со хӀу оцу нах, мусульман ву, сан ислам ду аьлча. ДоьтӀаш дуьне дуккхахь ду-кх. Ма дуй, кхетар вацара-кх со. Я ас дӀадовза дезаш хӀу дан? Сайн нохчалла дакх, сайн гӀуллакх дакх, сайн гӀиллакх дакх, ас дӀадовза. Уггар хьалхох, цкъа и ду. Юхакхета адам саг. Юха хьайн уже нийса дан дезаш ду, и ша долу саг. ХӀам. Дала дукха хӀуманна лорабойла вай ди тахана. Технологи ю-кх, дуьне дӀакхоьллина, технологияс лелаш болу нах бу-кх. Маца хаьа вайна ди, вайна вай бераш, вай къоьнгаш кхема лаьа вай, нохчий кхера лаьа вай. Ну, цуьнан эвлаяьрза кхечахь цхьа хӀума дайх цунна, медиа чу, телевизор чу цхьа хӀума дайх цунна. И кхечахь вирзи-кх, цуьнан внимание ю-кх. ХӀун дан дезаш ду вай цигахь? Вайн ловчу бесара иза хила лайча вала тӀаьхьа ди. ХӀунда и дӀа а вахана, и цу тоьхна, и дӀа а векхина, и дӀавуьйлуш, и дӀакъайлавекхаш, дӀа маца долий, и хьан дагахь хирг ма дий иза, вусуза. Можно цо ошибка йинера, и ошибка суна хьан нийса лера, могар суна аьлла, айвалерга кхуьх. Ну, хьо сихваьлла. ХӀунда ваьлла хьо сих? Хьо сихваьлла, цкъа хьо нохчо ву. Нохчо хилчул тӀаьхьа, сахатарца хьо иштта сихлур вац. Ну, и цхьанхьа галваьлла-кх. Керста дин тӀеэцна-кх цо ди. Хьо хӀара дин хилчул тӀаьхьа хьан дине муха юхаваьлла аьлла, и дӀа а вахана Ӏай. Вуьйр ву. Байс, и уже хӀоранна шен-шен кхетам бу, хьо дуьххьал Ӏа нохчи ву бахахь, кхидӀа берг уже шен-шен тешар ду. И керста дин валахь, бусалба дин валахь. Тоьхна вен везаш вац. Цунна корта баккха безаш бац. Ши шо кхаьчна, кхо шо кхаьчна, диъ шо, милох шо кхаьчна, буьйцу, мотт милох, кхо, диалох шо ма, мотт бийца Ӏамалуш ма дац бер. Ма деций, тӀаьхь-тӀаьхьа Ӏамадо-кх цо ди. Школе воьду иза. Ну, школе хӀун Ӏамадо? Ну, школе шуна и, можно и гӀазкхийн маттахь, российский махкахь кхин балахь, кхин структура ю. Со оккхахь кхин валахь, Европе кхин валахь, кхин кхечахь кхин валахь, кхин структура ю ди. Ну, хьалваккхало кхо, уже хьайн гойту вуьту кхо. Уже хе кхо ди хьо муха ву. И кхачоьцу цкъа хьоха суна хатара. Цкъа хьайна адам сагас хьайна этта баккха беза. Хьайна этта беккхинчул тӀаьхьа кхечуьнга боккхур бац. Цкъа хьайна этта ца баьккхахь, хьо ца хьожахь хӀара дуьне, со хӀунда вена ву, со муха вена ву, хӀара дуьне муьшта леладо аьлла, аса хьуна ца хезча, Ӏа дийцур ду-кх, цхьана цхьа хӀу оцу нах, блогера санна дийцинарг а дийцур ду-кх, медиа санна дийцинарг а дийцур ду-кх, да, санна Ӏарбий махка хила беза, Бразилия хила беза, Америке цхьацца масоны движение хила, и а дийцур ду. Ну, уггар хьалхох, хьуна хьайна, а хьайн дагахь, хьайн къамел дина, хьайн ле а дина, хьайн решать дина, и дийцинарг хьалха даккха дезаш ма ду адам сагас дийца. Ма вац хьуна дуьхьал, и фактеш ду-кх вайн тахана яьхкина. Адам хила дезаш ду-кх дуьххьал, адам хила дезаш ду, цул тӀаьхьа. И бехара. Цул ара хьайн ла, адам бусулба хьайн ла, керста хьайн ла, атеист. Адам саг хилчул тӀаьхьа ма ца хета хьуна. Байс, цхьамма ден, хьо со санна Дела хӀунда ца теша, хьо со ма тешара хӀунда ца теша аьлла бехк билла йиш яц цхьа, хӀунда аьлча хьуна и гина вац, и цунна а гина вац. Хьан а доказательство яц, цунна а яц и охьайилла. ТӀаккха хьан цунна бехк билла йиш яц, цхьана адаман атеистан бехк билла йиш яц, цхьана ден бехк билла йиш яц. Оцунах кхета деза вай. Со гӀеххьачул цецваьлла хьуна, иштта къамел деш, хӀунда аьлча Суна ца хаьа, хьо эс панкисехь хьала кхиънехьара, скорее всего, а хьо панкисера султан санна, цара санна дийца там бара, но Европехь хиларна повезло. Султан суна вевзаш вац хьуна. Цуьнан нене суна евзаш яц хьуна. Султанас уггар хьалхох социальник селлеш яц. И уггар хьалхох и чу а ваьцо, и дийцинарг дац, нохчалла аьлла дийцинарг дац. И цхьаммо дийцина доцийла хе хьуна суна. Уже ас дальше дийцинарш цхьа хӀума ца дийца, можно сан цхьа хӀума ду, сан кхеччалла тӀе арт ду ди. Ну, цу адам стаг дац, нохчалла аьлла, вай гӀиллакх аьлла, гӀуллакх аьлла дийцинарг дац, и дӀахайтинарг дац. И цхьа чу а ваьлла и дийцам ца дийцина хьуна ди. Ну, уже цуьнан эвла ю кхин. Цуьнан эвла ю. Ас со цхьана ден бехк болуш вац. Вистхуьлу. ХӀинца и Султанас боху ас хьалха дуьххьара цо и чу ваьллачу хенахь, и нохчалла тӀехь дийцира, и зуда ялера, иза важа. Да, это было красиво, дуй, а теперь потом, спустя временем, дуй, хӀун дийцаш ву и? Хизар, и муха вай хьуна цуьнан, и нохчалли, и бусулба дин шиъ и эделла, цхьа гӀурт бу цигахь дӀабоьдуш, но нохчалла цо, нохчийн йоӀ Ӏарбошка ма яхийти бохуш, цо действительно дийцина, и къамел дина, цо признать дан деза. Но и цхьа, и цигахь Мединехь, цигахь массо а меттехь дешна волуш, и ша болу гӀурт гулбелла, короче, и шен отрицать дан йиш йоцуш, цхьа кӀур бу цунна коьрта чохь, чаьрта чохь вистхуьлуш хезна ма ву вайна. Точно, иза ду хьуна. Байс, тхуна вайша ву и таг, группа чохь хилла ву и, кхуза чохь, иштта я, сия вистхуьлуш хилла ву иза. Суна юххера вевза. И Султанас и дийца, дийцина, юххера хилар и нохчалла бохуш, и сабар делахь, и бе цхьа ши дош олу хьуна. И Султанас и дийца дийцале дуй, нохчалла дуьйцуш дуй, хӀокхахь группа ю, кхо-диъ шо хьалха дуй, хӀара доккхахь дӀайоьдуш ю хӀара. Хизар, хӀара иштта-м нохчаллам, хӀара группа йоцург а массо а меттехь ма ю юьйцуш, нохчаллам даим юьйцуш хилла ма ю и, просто цхьана хенан чохь, цхьана заман чохь. Юьйцуш яц, и шой дог бусурба дин дуй, цунах хьекхош дуй, нохчалла ю цара юьйцуш ерг. Ну, гой, Хизар, тӀаккха воккха ма ву ахь, тӀаккха хьуна хаа ма деза, ахь именно хӀокху чохь санна ца йийцарах аьлла, цхьана ден бехк била ма ца беза, Хизар. Цхьа кхечанхьа а юьйцуш я ма ю и нохчаллам, цкъа а суна ца хета хьуна и дӀаер ю аьлла. Ну, дӀаяьлла герга яханера и, бакъдерг дийцича. Хьовсалаш, вежарий, суна къинтӀера девлла шу ди, са телефон дӀайовш ю, са этту бац цигахь, дӀачу аса можно и къамел е ца волуш. Шун Дела реза хила ваккха ди, ас дийцича шуна воши, шиммо а хӀунца луьйш вара тахана вара ас шу къамел а ладуьйгӀина шуьга ди. Делахь ас ладуьйгӀиначара ди, эвлеша а ма ва шун со ди, сайгахьара муха ас прямо аш хьадийцинчунна тӀе вал а доцуш ди, аш муха а дийцина ди, шу дагахь а оьттан, иштта а ма ва хьуна со ди. Ну, вайн вовши, цхьана метте, цхьанахь тӀедахка лекха вай, цхьа эвла ю-кх вай, миччахь далахь нохчо цхьа эвла хир ю-кх, суна иштта хета ди, муха а далахь а, мишта а далахь а ди, нохчо цхьана эвла хир ю-кх. Хила езаш ма ю, Байс. Вайн цхьана эвлан тӀе яха еза, вай цхьана эвлан тӀе гӀор бу шуна Дала мукъалахь ди, ас сейна ас нагахь санна иза нийса аьлла, ас цунах ладийгӀур ду шуьга ди, муха а дийшург ду, ну, со окху группе чуьхьа кхин вахлур вац, хӀунда аьлча дахал, нагахь санна оьшахь ди, и сан контактар ю-кх уже, и Байс 77, вош аьлла ди. Ас, всё, дика ду, Байс, тхо кхетта, чу вовш хила наггахь. Нагахь санна хетича, вистхуьлуш, ладугӀуш хӀума дийр ду ахь. Шуьга а ладугӀур ду шуна, вежарий, ди, Дала аьтто боккхийла бан шу, Дала вай башха цхьаъ бойла баккха вай, миччахь белахь, муха белахь а ди, уггар хьалхо вай нохчий бан шуна ди, муха а дийцича, мишта а дийцича. Аравали, цхьа ши дош ала мегар дарий? ЛадегӀа хьуна. Хьажахь, вай хӀокху чохь дуьйцуш дерг хӀун ду, нохчалла бохуш дуй, хьалха даьккхина ду. ХӀинца суна, допустим, нохчий вуй и, суна лично и керист валахь, атеист валахь дуй, суна и бусурба валахь, башхалла яц, и цхьа нохчий гӀиллакх тӀехь дӀавоьдуш вуй и, сан цуьнца вешалла ду. Нагахь санна и шен бусурба дин хьалха а даьккхина, хӀан-хӀа, хӀинца ахь мо керист вуй, харжамаш цо беш хилча дуй, тӀаккха нохчалла тӀехь дӀадахар ца нийсло вай. Вай иштта дукха дац, вай керист хила и, буддист хила и, и мила хилча а вай цхьа нохчалла тӀехь цхьа барт болуш дӀадаха дезаш ду вай. И ду просто хӀокху чохь дуй цхьа. Хизар, и дика къамел ду хьуна. Дела реза хуьлда. Байс, хьуна Дела реза хуьлда, чу вогӀуш хила наггахь. Къамел дац, иштта ду, сакхетам, сакхетам, иштта аьлла боху, вай къестамаш бан безаш дац эцу хӀуманна. И суна и хьадийцинарг, и дӀадахийтинарг, и Азия воьду, Африке, Америке воьду, Страсбурге воьду, цо дийцинарг ди, цо шен нохчо дийцахь ди, шо мичара вен шен шира да, шен вошен да, и вуьйцахь ди суна. Иза тоъал ду-кх и цо муха делахь, хӀунда аьлча ас доккхура элира со уггар хьалхо. Нохчо ву аьлла, цхьацца баьрша и тешар бац цу цхьаманах ди, ас дийцарш чуьйха ди. Вай миччахьа а доьлху, вай ди, вай бакъ, вай дош дакъ, вай нохчий дош дакъ, вай миччахьа буьйхахьа, муха буьйхахьа ди. И вай дош дӀадахийтина саг вий, нохчалла дӀадахийтина саг вий, и ас уггар хьалха лоруш ву, хӀунда аьлча со границе араваьлча ди, ас со нохчо ву аьлча ди, любой къаман юкъе, любой къаман юкъе, ас ца аьлла со оцунах уггар хьалхо муслиман ву аьлла ди, ас аьлла, нохчо ву со аьлла. Нохчо ву аьллачул тӀаьхьа, да, суна хьан тӀе баьхкина, можно цара интригни движение хӀоттийна суна, можно реально къамел дина суна цара. Динчара дац, нохчий аьлла ди, нохчашка долу гӀиллакх аьлла ди, и шой телефонаш хьалайохуш, кисанара и видеош хьаэхуш, хӀара хӀун ду, хӀара нохчашка лоьла долуш дерг воккха сагана, шен воккхачу сагана уьттуш долу гӀуллакхаш хӀун ду аьлча ди, и суна таьӀна цу хӀуманца бевза вай нах, цу хӀуманца бовзалур бу вай нах ди. И дин адам саг дагахь хила дезаш де шен муха дине вала, мишта вала, и тахана цхьа кхечу бесар, ша долу хӀума кхечу бесар дийзина тахана, дукха хӀуманна адам сагана дукха хӀуманна кхечу бесар хо самагатта ас цу нахах. ЧӀогӀа самагатта ас цу нахах. Хьайн дин дуй, хьайн чохь лело деза, хьайн неӀ чу тӀе а къевлина араваьллачу хенахь дуй, уже арахь дуй, уже со динца долу хӀума дуй, дийца оьшуш дац. Гергарло, йиша-вашалла ду дийца дезаш дуй. Цхьа хӀума а аьлла, араваккхос, Гуьржийн юкъе ву со. СаДоӀа вахана со цхьана регионе. Йистера регионе, цу нахана боккхий нах бу, уьш вообще а ца хо. Я нохчо а ца хо, можно гина оцунах хайна цаьрга, ну, дӀадистдаьлла цаьрга, боккхий нах бу уьш ди. Я нохчо а ца хо, оцунах, я Грузия бегӀаш ван, милиш бу, вай, олуш болу, кисти, олах, и ца хо цунна, цхьа хӀума ца хо цунна. Море йисте ваха со вахана. Ас ламаз ди. Ас ламаз ди цу хӀусаме дӀа а хӀоьттина ди. И ламаз динчул тӀаьхьа, суна хьан хазахь и, со уже ваьллачул тӀаьхьа ди, цу йоккха саг яра цу чуьйхьа, йоккха саг яра цу, со чӀогӀа тӀе а эцна ди. Шен веа кӀантаг сан накъостчуьнга боху. ХӀара боху, хӀара боху вайна юкъе а ваьлла боху. Кхо боху, хӀун лоь цхьа, хӀун оцу нах, муха аьлла. Тахана дукха нах бу вайн сихьраш деш, цхьа хӀуманаш деш ди. И хӀун, и хӀун. Цунна дагадеана уггар хьалха. Йоккха саг юкъе ца Ӏемина цунна, я школе а ца дийшина цо, я университет ца дийшина, ну, хан яьккхина цо, шен яьккхина йолу хӀуманаш гина цунна ди, мича дина. Иштта вац аьлла, халахийти-кх суна. Просто суна халахийти-кх чӀогӀа цо эс, сайн накъостас хьааларах ди. Иштта, иштта, са бабушко, са деденанас, короче, иштта, иштта эли аьлла ди. Ну, суна иштта хетта ас ди. Суна сайн ма-дарре хетта ас ди. Дукха нехан эвла ма я иштта. Дукха нехан эвла ма я, дукха нахана. Хьуна ца вевза саг хьо тӀе вахана, а просто цуьнан визуал, а визуал хатта езаш ма яц. А хатта езаш дерг ду цо дийшина цо дац, цо къамел дина цо дац, цо тӀаьхьакхийа везар ду хьан ди. Цундела дукха нахаца кхин-кхин тайпа эвла ю. Кхин-кхин тайпа эвла ю. ТӀаьхье а, хьалхе а вай мичахь дахача а, буха а дахача а ди. Нийса кхеталаш со. Уггар хьалхо ас оцу хӀуманах ладегӀуш хир бу, цигахь хир бу ди, цӀера бераш хир бу, цигахьара хир бу, кхузахьара хир бу ди, ас дийцарш чуьйх дац. Миччахьа а со вахача а, буха а со вахача а дац, са корта бац, Сан корта бац, со хьанна а дӀавевзина ди. Со хьанна а дӀавевзина ди, со миччахь регионе вахача, и цӀа нохчий милаш бан ца хайна нах бу-кх, дукха бу-кх, и суна тохара бевзира-кх и, а со чечен ву аьлча, мичахь ю и чечен, чечен боху соь ди. Ас бехаш ди Кавказ Mountains, ас бех англичанаш бергӀуш, USA, Торонто бергӀуш, Америке ди, мичахь ю ас дӀахайта цаьрга, мичахь ю, муха ю, муха ю ди. И ца ховш нах бу-кх. Ну, со миччахь а, со вевзачаьрца, со миччахь а дӀавахана, дӀа муха вовзалийтина со? ХӀара нохчо ву аьлла вовзалийтина со дӀа. Юха кхетар ма бу уьш, хӀара нохчий муха лелла, вай шира дай муха лелла, дуккха лелла бу-кх вай Кавказе, вай Европе дахана. Цу хенахь ди, хьалхарчу, мишта аьлла, 17-гӀа шо веке. Цу хенахь вай Европе хилла ду шуна. Вай нах дахана ду шуна цу хенахь ди. ХӀунда аьлча вай нахала мукъана тахана просто хатта дезаш, деша дезаш истори ю вай, вай мичахь лелла ди. Ну, ца хо дукха нахана, хӀунца девзаш да вай. Дала мукъалахь ди, таханара дийна ди, муха ас эвле муха дӀадоьдди, вай нах массане дӀадевзар ма ду. ХӀунда аьлча вай нохчий хилчул тӀаьхьа, вай дӀадахана шен нохчий хилчул тӀаьхьа вай нахана девзар ма ду ди. Массанахь даккха вай ди. И массанахь долу государство вай дӀадовзалийтург даккха. Ца девзинехь, вай уггар хьалха Америке кхаьччул тӀаьхьа ди, вай уггар хьалха Америке кхаьччул тӀаьхьа говраш хехкина вай. Говраш яц, говраш хехкина вай нах. И вай хехкина йолу говраш вай цу тӀехьа хьийзар тӀера Ӏо а бовлуш хьан тӀекхуьйсубалар дац. Ерриг и Америке цӀа ца дайна церан ковбойш бакъ церан бохуш бу. И ца дайна хӀуманаш дӀа а уьттайна вай ди. Просто и нахана ца хо, дукха нахана ца хо, вай нахана ца хо, и ца хар, и уже халахетар дан, хӀунда аьлча айхьа дӀабеккхина болу ког бий, айхьа дӀабеккхина болу ког бий, а массанхьа дагабитийта безаш ба. Уггар хьалхо мичахь дӀавахана цигахь битийта безаш ба, юха дальше, юха тӀаккха хьей къаман хан дезаш да а хӀума ди. Хьоьга хьара дац, цу наха хьара ду ди. Цу нахагара хьадаьлча, и ша долу хӀума уже декъаш дуьне дӀадовзадолийта, дӀадовзадолийта. Муха а делахь а, мишта а делахь а, миччахь а даханехь а ди, муха а вай даханехь а, вай нохчий да аьлла вайца тӀехдовла, вай тӀехдовла бакъо яц. ХӀунда аьлча вай вашре а да ма вий вай, вашре а да, можно цхьацца болчаьрга, бархӀе, иссалгӀа, итталгӀа да цӀераш хеди, но хьадогӀуш вай гӀиллакх вашре а да дуьйна дахь дакъа. И ховш хилча адам саган шен гӀиллакх, и вашре а да гӀиллакх, и цуьнан корта цхьаннахь бовр бац, и сага а ворг вац цхьаннахь ди. Можно лаьий, воьий. Ну, и цуьнан нохчалла ди, цигара диссург да, цигара и дӀадахалур да ди, девзашчаьрга ди. Суна хир, вежарий, Дала барт цхьаъ бойла бакъ вай, миччахь хилча а, муха а хилча а ди, уггар хьалхох вай нохчий да шуна. Нохчий аьллачул тӀаьхьа кхин дезаш дац шуна хӀума. Ну, цу нохчалца хьалакхийна адам саг ваьллачул тӀаьхьа кӀезга, цхьа жумма, хьекъал а лодош, и коьртаца болх а беш, дальше наци яц, милша а балехь адам нах бац, цаьрца лаьтта а лаьтташ, иштта дӀадовзадалийта дезаш да вай ди, хӀунда хьо дӀа тӀе а ваьттина, царна хьо, хӀу оцу нах, я чеченец, я чеченец бахара, хӀу оцу нах, Англи дӀакхаьчча, я чеченец, царна а ховш дац, хьо мила ву, я чеченец аьлча ди. А хьайн гӀиллакхаца, гӀуллакхаца айхьа дӀа а хӀотта, гӀуллакхаца да, а дуьххьара хьалхо а аьлла, хьайн мила ву къомах ву. Юха а уже дӀаловзуш болу куьйгаца ди, а хьайца цуьнан даг диц хьо муха ву, хьо мичара ву. Цигара дуьйна дӀа хьадогӀу ди. Уггар хьалхох дан дезаш вай молодёжь лаьа, вай цӀена кхуьуш бале, цӀена чкъор лаьа ди, дан дезаш хӀума эс да. Вай дӀадовзадалийта, вай дӀа ца дайта. А муха а аьлла вай, 50 шо, хӀора 50 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀом бакъ вайна. ТӀом бакъ вайна, мировой лелаш ди. Ну, вай вовший дӀадовзийначул тӀаьхьа, вай цхьаьна дислур дац. Ну, вай иштта хуьлу ди, цхьа кӀеда хӀунда со муха кхуза дӀакхета, нохчо вуй а, же, яй, вай, же чечен, же чечени боху хӀел ди, кхидош да. А, сайга, со нохчо ву аьлча, нохчо ву ала, сайга йистхила. Уггар хьалха хӀокху мотт бан вай дӀабаха бан безаш. И вот вай мотт дӀабевлла, вай мотт дӀабевлла, вай чеченаш хир дац, и нохчий хир дац, вай нахала хир дац, и мотт бан хьан-хьан ден гӀиллакх дан, хьан-хьан ден оьздангалла дан, хьан-хьан ден гӀуллакх дан, дий, хьайн шира дешкара, дий. И дукха дера иза хила воккхушна иза сацийх. Яр хӀума дац, ачуьйна, нагахь санна ачуьйна, ловчуьйна ас ладугӀур даха. Дика ду, Байс, Дела реза хуьлда хьуна, юххул чу вогӀуш хӀума де, ахь деш дерг вон къамел дац. Дала аьтто бойла. Дела, заблудился, Заблудчик. Заблудился. Мича заблудиться дина? Мо, хӀун ду цигахь? Дика хӀума дац айса. Цигахь ду хӀума. Дер дац, дер дац. ХӀунда тӀаш, нормально, нормально всё. Заза гӀеш ма яц тахана, истойш. Заза яц, ой, заза, заза. Заза, заза. Нохчийн мотт, нохчийн мотт. Биц баца беза бахьийца, заза богу ду нохчийн матта. Ма да дац. Заза. По идее, ба. Заблудился, заза, йис муха хуьлу кхара? Дош кхочуш ца хилча. Нийса боху со, Исас, нийса боху, заза ю со. Дера ю нохчийн матта. ХӀорш нохчийн мотт биц ма бе бохуш шаьш. Хьехар деш верг ца волу хууш. Хьоьга, Ӏийса, хӀуъа дийцчи хӀума дац, хьо бунчура араваллалц. Заблудился йолу ник, и кӀант вистхила хили зазули чохь. Суна хаза ма ца хеза иза. ХӀокхара къехкош, арабоху, чӀогӀа хьекъал долуш дика кӀант ву и. Да, гуш ву такой, ца правильный вроде парень. Да, и Заза, Дела реза хила шинна, хаза оценка елла шимма суна. Вуе, аса иштта хӀинца дукха ночь хийцина аса ник, цхьа кхин ник хуьлу иштта, хуьлура со кху чохь. Вистхуьлуш ца хуьлура со обычно кху чохь. Просто оцу Хизарс цуьнгара дукха чӀогӀа бехк баьккхича ца хуьлу цхьа, къахка ма къахки иштта, хьан пайхамар, хьо ялх шо долу зуда аьлла аьлча цхьа, чу веана цо деш дерг вон къамел дац, тӀаккха цхьа хьераваьлла ваха биста а вац и. И тамашийна хӀума а ду, и ца хилар, хӀунда аьлча и эца панкисера ю цунна и акцент. Уьш ша цигахь инзаре чу тухуш царна и ваха биза ма яй. Царна юкъара хӀара санна къамел деш стаг валар инзаре тамашийна хӀума ду, тӀаккха ахь цуьнга сразу же, ахь пайхамар ву, ялх шо долу зуда аьлла аьлла, ахь цо вообще не в тему, ахь цунна цхьа удар йича, короче, вот и таг. ТӀаккха хӀокху чохь эрна вайн мостагӀа оьшуш ма вац, цхьана меттехь вайн хӀун дан оьшуш ву, хӀокху чохь, наоборот, нах тӀекхетар дика дац. ДагадогӀу шуна, цхьа шу хьалха вара цхьаъ панкисера. Вай ма махровый вара. Нет, это не, ещё год назад он был. Цхьа чӀогӀа махровый вара, иза-м къаьхьа де дара, цхьа тӀулг кӀелахь Ӏаш санна. Ну, обычно эццинаш зазуш, вообще тӀаьхьабисина нах ма бу уьш. ТӀаьхьабисина хуьлу уьш цигара. Цигара обычно Европе дӀаваханарг вуй, иза нормально, цхьа хӀинца хӀара кӀант Европе а ву, дика къамел ду цо деш дерг. Ду цунна и хаза акцент. И гӀалгӀа вац, и дин кхехош цӀе йицелли. Чумаков Хьамзат. А, и мудак ву дина хьуна цигахь, и хӀума ю, и вабе. Яги ваххабизм яжин яхна. Хизар, иза-м баш причём хӀума чу вац цу цигахь, церан шай бу, шабал малнаш, дукха бу цигахь дӀахьаьжча. Цигара ду Султан тӀекхетта, цига там, и, дӀайоьдуш ю-кх, и тӀаккха важа ван а веана, вукхо дӀасабаьхна. И къаьхьа де ду-кх. Султан панкисера ма вац Хизир. Ву и панкис. Заз, Султан панкиси ву и. Цун хабар ца вай сан дуьйцу цо. ХӀа, хӀокху чу волуш волу Султан ца вуьйцу хьуна, ас хьалха Пхьарматица къийсавелла хилла волу Султан. Да, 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 Панкиси, да, да, и вуьйцу. Путала с этим. Ӏуьйра дика хуьлу я буьйса дика хуьлу, хуьлу шу цигахь. О, Зорга, хьо мичахь вара? Три дня не слышала. Ну, сан ца гатделира. Деллера, чӀогӀа гатделлера. Уже хотела этих своих птиц посылать, хотела птичек. За денош дагардеш ма хьийна. 3 дня, 12 часов, 35 минут, 48 секунд. Вам вон, я захожу, выхожу, наверное, просто не пересекались. За, соьга Зорг Субар хан тан дина. Цхьана буьйсанна дара иза. А. Зорг Маршо. Фаза, хьо хӀун деш яра, кхо даьлча буьйсанна чохь хьо болх беш яц. Ас бо дина, аша дош ма ца кхочуьйту. Иза ду бакъ аьлла. Къарвелара иза смехте. Тут у нас Зорг четыре снежные. Этот, Степан, Макс, цхьа къаьхьде. Цхьана дийнахь чувоьлла со, и чу цхьа тема йоьдуш, и Бергфрау диъ-уза, пхиъ-уза, хӀара цхьа ала йолу, юкъаяккхи цхьаммо битта йо, хӀара цхьа ала йолу, юкъаяккхи цхьаммо битта йо. И дагадеана элира аса иза. Да, да, а что, как-то мне одна очень умная женщина сказала: «Слово надо отвоевать». Я инчул тебя воевать начну. Чё, бульдозер санна ара ца вала, бага гӀаттуьйтур яц, ты что? Иногда приходится их, это, отодвигать так осторожно, чтобы не задели. Не, иштта есть ребята, которые и, о, щас, собаре, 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 Бергфрау, я лист хил гӀерташ, там, Санчо и Тони, вот у них вот цхьа бывает, цхьа Да, да, да. Такая вот. Но они прям чересчур, бу уьш, такие джентльмены. А в основном вай кӀентий молодцыш бу. Цара гуттар дош олийта. Благодаря им хӀокху чохь вай хабар дуьйцуш ду. Цара хаза гӀиллакх хӀоттош. Вай сий а деш. Цундела чӀогӀа дукха а бен. Ну, они тоже, несмотря на то, что он Степан и Макс. Поэтому, видишь, я считаю часы и минуты, Зорг ца хеза. Всех абсолютно. А вы заметили, вы ТТ вац, который и ТТ, и дукха яр-кх цунна уьш, мила вара и? Последний какой у него был? 415. Фотон, ха. И чу вогӀуш вац-кх 415, и мичахь ву? Иза ца хеза, да, и вистхила гӀерта, а и ца хеза. Цунах цхьа дог эца. И, видимо, и нас он не слышит, поэтому уже перестали себе нервы трепать. ЧӀогӀа ледар хеза иза вистхила вогӀучу. А хӀинца Россияхьа видео, аудио, это всё блокируется, хӀуъ VPN елахь, хӀуъ елахь. И чӀогӀа вон хуьлу связь, это просто ужас, всё иза. Я шозза-кхузза пытался созвониться WhatsApp чухула, Telegram чухула с людьми, и очень плохого качества и звонок, и видео, и аудио, и они вот заблокировать еш, да, хӀокху голосовой чат чу волуш хилча, вообще дика хила езаш ю связь. ДӀахазийта а, схьахаза, и, видимо, вот уьш цӀахь белла аш буьйцуш болу нах, может, ещё из-за этого. ЦӀа хӀун хилира хаьий хьуна, Берг, со иштта чу йохуш ю. Весь день не слушаю, так раз захожу, быстро включу всех и выхожу. И несколько раз и Фотон латий ас, и он мне пишет: «Со лат ма ве, я ничего не слышу». Я: «А как ты узнал, что это я?» «Потому что я всех предупредил, кроме тебя. Хьо чу йохуш ахь со лат ву». И я говорю: «Извиняюсь». Включила его. Пардон. Наверное, именно так и сказала. Пардон за извинение. Заз, хьан личка йиллина ма ю, тебе не часто пишут? Сан личка йиллина, только премиум могут писать. Угроза хӀума ца язйо хьуна, типа, боьха мунафикъ, корта боккхур бу там иза важа. Вначале было, я их даже не читаю, блокировала. Тебе, да, писали прям? Писали, гадости писали, ас деша ца дешар. И в эфирах материли, даг ца долу хьуна. Эфир. Я в ответ там. Я помню, было такое. Да. И стереотип мою, он имеет, конечно, к сожалению, под собой какую-то основу. ХӀинца бунчура араяьлла йоӀ юй, йоӀ елахь, зуда елахь, иза обязательно муш хаьдда хийцаделла вир санна лела езаш ю боху цара. То есть, если девушка, женщина, она не в бун, то она обязательно ведёт распутный образ жизни. Вот это прям аксиома. Цундела они не уважают, естественно, и считают вообще грязью. И тӀера муш дӀабаьккхича, цаца кӀелхьарел котамаш санна болуьйтур бу. Нохчийн зуда цкъа муш тоьхна хӀу яра и бихкина латтина яц, мы добровольно порядочные. Поэтому пусть сидят и не понтуются. Ну, цара яржош йолу нарратив юй, это же как раз-таки вот тот, хӀокху группи чохь божарий, зударий цхьаьна а эхь ца хета, боьха, цӀена юьйцу бохуш, соьга дийцина-кх и лично. Суна хаьа и муха дуьйцу, как это преподносят. Бун чохь йоцуш йолу йоӀ а, зуда, иза, короче, боьха хӀума ю, иза распутный ю, иза аз ю, иза важа ю. Вообще, борш стаг ял, если борш стаг это грязь просто, то женщина это грязь в кубе. Бун чуьра араяьлларг. Иза ю и нарратив цара распространять еш йолу. Бун чохь цкъа хилла а дац. Может быть, если я сегодня родилась, бун чохь родилась бы, вай маца хилла бун чохь. Ну, у нас нога там как бы стояла, вот, правая пятка. Вот, а вы что, полностью хил бац вай. Цхьа хӀума хууш дацара, даже 1% тахана хиънарг. Да, и боху аса, я вот про это. И юкъе пятка за был, случайно задели, видимо, да, она застряла как-то, и латтина хуй кажут, чё. Как с этими чеченоязычными арабами связалась и начала задумываться, хӀара хӀун ду, аьлла. И поэтому Ала, Карам, вина. Заза скопировать обои всё-таки. Шу дегӀас тунадинарг муха олу, а шу дегӀас чу тӀедогӀур ма ду тхо. Цхьа тайм шу дуьйцура кхо царах тера. Маршалла ду массаьрга, Ӏуьйре йойла. О, и тон марш вогӀу, Ӏуьйре йойла. Дала веза, Заза, хьан буьйса дика йойла. ХӀинца хьо вуьйцуш яра-кх Бергфрау. Бергфраус дика чӀагӀур бен со вуьйцур воций хаьа суна. Бергфрау, Ӏуьйре дика йойла. Хьан гӀу агӀор яа ма яц лиъчий. Хила еш яц, вай нохчий ма ду. ГӀо вай лиъча хила йиш йолуш дац. Обязывает кодекс чести. Зорг, по поводу того, что ты сказал, что кху чохь группи чохь зударий, божарий Ӏе йиш яц боху цара. Цу тӀе даьлча, кху чохь волу вай основной спикерш, къонахой буй. Цара цкъа не то, что сий тӀе кхойдина, дош ца кагдина, дош ца дохийна тхойшинний. Я могу даже, ну, позволь, Заза, и за тебя сказать. А и чу бохуш берш буй, чу леш еш. Вот они пытаются, они стараются. И даже когда они только заикаются, вот эти вот наши ребята моментально, цхьана дийнахь дийцало суна, что-то, Султан, я начала тему о том, что в Швеции или в Швейцарии, точно не помню, давали гражданство там, мужчине, и мэр города протянула ему руку, поздравляя. Он сказал, типа, у нас не принято, Entschuldigung, не подам тебе руку. И они отозвали своё решение, что, ну, как раз сказать, ты не интегрирован, как бы, в наше общество, гражданином тебе не быть, но будь временным там жителем или постоянным жителем, но не гражданином. И вот Султан тӀаккха вот, а хӀинца аша боху куьйгаш дала туда-сюда, хӀинца хӀу ала гӀерташ ву аьлла, лулвела ИСМ. Хьан веза хьо? Бергфраус аьллачунна тӀе цо аьлларг дуй, цо аьлларг. Я под каждым словом подписываюсь, хӀун ду хьайна цо ала бохуш. Но это просто элементарный пример, что вот даже когда пытаются где-то чё-то нас поддеть, что кучу ребята не дают ни возможности, ни, а хӀорш чулелхаш, шеша шуй, яри, важи. И ещё хуже всего, когда девчонки, да кто он одна заскочила? Бергфрау, твоя мать такая-то, такая-то. Да, я не слышала. Ца лаьхьа бу-кх вай хӀокху чу заползти дой. И начинает дӀовш де. Ши картош дохур ду, давно уже не заходила она. Дела Ӏа баккха, шен лаа, ши менги юха хьала баккха, да, беш бе. Са корта шен луг де, ну, Такого о себе мнения. Цо и баккхли всех конечностей лишиться. Нашлась. О, кучу бохуш бершал, это отдельная тема, это другие персонажи. Я имею в виду в целом, вот в народе, вот среднестатистический нохчи вуй, цуьнга, хӀинца иштта масала, йоӀ ю, из бун чохь яц, из бун лелош яц, из там сбежал из этого бун аьлча, 99% сразу на неё клеймо поставят, повесят ярлык, всё, из уже мари уьгур яц, из второй сорт хир ю, изгой хир ю оцу йоӀах. Большинство зударей, особенно цӀахь, царна шайн йоӀ изгой хилийта ца лаьа. И даже уьш шаьш ца тешахь, шайна и бред хетахь, они вот этих детей как бы пытаются впихнуть вот в этот стандартный вот этот комплект. Вот чохь, чтоб они разместились, в обойме чтоб они были. Они лежали где-то в шкафчике, царна оьшуш боцуш бицбелла. Вот это тоже проблема. Соьга хаьттича. То есть доносить как бы надо. Бун чуьра ара аьлча, это не значит, нохчи йоӀ шадерг шена магдан деза, я цунна мегаш ду, дац дера. Сий, яхь там, тешам, из-важ, это всё остаётся, из кхин чӀогӀа хила дезаш ду. Зорг, со цу бун чуьра ара текхинарг шуна вуц-вукх. Ког куьг би иштта гӀорта бина лаьтташ йолу со йий, и вот он меня вытягивал, вытягивал, я уже одну ногу вытащила, и вот потом в группу вступила, меня в группу впихнул. Цу хенахь ещё у Ярова в эту группу впихнул, а жал дохала кхаьрга аьлла. И вот группа меня уже за вторую ногу взяла и вытащила. Ну, неважно, хьо хьан араяьккхина, ца яьккхина, главное, что у тебя там есть ум, есть способность, это, вот, критическое мышление развивать, то есть не принимать всё на веру, это хорошее качество. Я имею в виду кегий зудбераш кхуьуш долу, которые вот просто арабизация, вот чу а бахана, вот чё они в этом плавают, и их родители, которые сами в это не верят, но они ничего с этим не делают, они не объясняют. Воспитательная работа вообще не проводится, поэтому растут они тупые. Да, они хитрые, скользкие, но тупые. Вот цель номер один — это выйти замуж за богатого. Всё. Хотя цхьа а хӀума дац, я коьрта чохь дац, я даг чохь дац. И в рай попасть. Вот в раю там фрукты, мелодии, там муж, его там гури, естественно, будут, но она будет самая красивая. Вот. Зорг, и рай попасть бахьаш беш маш дукха а бац хьуна цигахь, просто олам хир ду церан. Кхин цхьа хӀума ду и баш, чӀогӀа важна а дац хьуна, оцу бун чуьра араваьлла, со араваьлла бохуш, массарна дӀахаийта, короче, цхьа веза ма ца веза, всё равно шайна юккъера дӀаваьлла таг. Ну, хӀоранна тешам шен бу, цхьа тӀе хиджабаш дехкина, никъабаш дехкина, хьо цхьа Мекка хьагича, белха а боьлхуш, сан мечта и бен яц бохуш, цхьа ца лаьллачхьана кхибаш. Обязательно ду аьлла ца хета суна. Со араваьлла бохучу, я со араяьлла бохуш, мохь беттар, им баш лар тӀехь хӀума дац. И белхарам оцу божарш, зударшкара уже хьадаьккхина озийна, хӀара тхан ду аьлла. Хьагарехь. Нет, цӀахь-м мича мегар дара, ала мегар дац забарена, но хӀинца аренца Ӏаш хилча цхьа йоӀ, допустим, цунна мел хала хир ду даже самой себе признаться, что это чепуха, что она в это не верит. ТӀаккха цхьа подруга, цхьа психологический цхьа опора яц, иза еза. А дукхахберш хӀинца, которые понимают, что это бред, это не то, чему они хотят посвятить свою жизнь. Цара и хӀума дитча, как бы, бун чуьра уьш арабевлла, дӀахоьцу цара, они думают, значит, хӀара мегаш ду тӀаккха, раз это ислам не запрещает, и раз нет вообще никакого ислама, значит, это можно, олий хета царна, потому что нохчалла дац царна чу диллина. Тебе нохчалла это запрещает, а не бун. Причём тут бун? Иштта дӀа ца олу иза. Так каждый боится, цундела бохкуш бу такая цепная реакция. Да, не хотят выделяться, вот, быть в белом пальте. Если что, Зорг, я знаю, как пальто склоняется слово. Нохчийн мотт бийца эр дара ас, хьо юха мохь хьекха йолур ю. Беркрав, а как склоняется слово пальто? Мне интересно. Пальто, оно и не Вот так склоняется. и есть Пальто. Пальто. Верт. И во множестве. ГӀовтал. Пальтушка. ХӀа, нохчийн маттахь гӀовтал ду. Ну, иштта тӀекхуьуш йолу хӀуманах олу гӀовтал. Беркрав, хьан ала юкъа яккха йону. Не-не, хӀоца да, я имею в виду, хӀинца, иштта, к примеру, хӀинца шун юкъахь маьрша ю со, амма хӀинца дӀа нохчашна юкъа ара яьлла, сайн ца дезарг хьадоьхьа хьажал ас, хьажа хьадоьхьа, Зорг. Ас цхьа дош гӀазкхийн маттахь ца ала хьожур ю хьуна со. Со таслахь къинтӀера вала. А нохчашна юкъа, вот, тхуна юха иштта дӀасаса Ӏаш болу нохчашна юкъа ара яьлла, Ӏалелай суна иштта, иштта а хета бохуш. Ас иза кхайкхор дац, амма суна ца дезарг хӀинца, масал, цхьана вовшах кхета, вай чуьра кӀанта жима ца хеннара, олар вай цхьа тӀекхаьчча иштта, де дика дойла хьан. ХӀинца вай чуьра кӀант цуьнга де дика дойла аьлча, ахьа хӀун де дика дуьйцу, салам дала деза. Ца деза бах ас. Ма Ӏамаве вай чуьра кӀант, хӀинца къинтӀера долу ас, сан кӀант ма Ӏамаве салам дала, ас Ӏамийна иза де дика дан, Ӏа дика я. Ца оьшу. Цара хӀинца вай оцу кӀант де дика дойла хьан боху цуьнга, хӀокху бу, ахьа хӀун де дика дуьйцу, салам дала деза хьо, къонах вац хьо. Суна хьалха. Я его чуть не размазала там. Как вот таким образом они навязывают, цхьа яхьи бохуш, къонах вац хьо, салам, боьршиг де дика сен деш ду. А, бах ас, я говорю, салам шен хенарчуьнга вдалитахь, ма ло шен воккхачуьнга салам луш, Ӏедал дацара вай сужим йолуш хенахь. Вай чуьрчаьрга ас долуьйтур дац. И цундела ара а ваьлла цхьа кхайкхош хир дац, амма цхьа хьагулбелча-м эхал сов ду аьлла хета суна вай болу кхетам вай нохчийн. И йоӀе салам даларе, и йоӀо кӀантига салам даларе, и вообще противно хӀума ду-кх и, Беркрав. Даже цаьршинна шайна вовшийн юкъахь луш хезча а ца мега со, «Ассаламу алейкум, девочки», бохуш, цхьа хеза хир ду-кх хьуна цаьрша къамел деш. Зудчуьнга делча а ца мега со, ахьа-м зудчуьнга кӀантига боху. И бах-кх, цара вовшийн делча а ца мега со. А соьга и салам, соьга да во ца дуьсу. Ас салам-м хьаоьцуш ма яц хьо, ас бо, ас хьо къинтӀера ял ба ас, амма зударш вовшийн салам луш хенахь кхиъна яц со. Тхан нанас ца делла, тхан ненанас ца делла, тхан денанас ца делла, тхан дейжарш ца делла. Ас а лур дац, сан бераш лур дац. Суна хезча-м лур дац. Ца хезча, Дала ларбойла уьш тӀаккха суна хаза. Беркрав, хьо ас аьллачунах цхьа жимма нийса ца кхийцар моьтту суна. ХӀун дара иза? И ахь бо, и афишировать, да, ну, нежелательно и нет необходимости. Но это даже вот ты за границей живёшь, в Европе, а ещё. И вроде бы хьуна маьрша ю, но тем не менее, цигахь нохчи а хилча, хӀоранца цхьа къийсавелли, доьнча даьхи саг вер ма вац ша Ӏаш цигахь. И хӀоранге а со бусурба яц бохуш, ты не можешь так вот ходить, хала хир ду аьлла боху ас. Но ас иштта лела а ца боху, я не про это вообще говорил. Я говорил, молодой кӀант велахь, йоӀ елахь, особенно йоӀ, я подчеркну. Если, допустим, вот у тебя есть дочка, и ты её воспитываешь из бун чохь йоцуш, ты ей говоришь, цхьа Аллах вац, цхьа Магомед вац, вал арабский сказкаш ю. У неё потом вопрос возникнет, а почему я себе не могу позволить то-то, то-то, то-то? И вот ей надо объяснить, и общество чтобы объясняло, и там белахь нагахь санна, хьо сан нана елахь кхеташ, цхьа хьекъал долуш, чтоб она объясняла, и хӀунда ца мега, и ца мегаш дерг хӀун ду, вот и яра сан посыл. Потому что дукхахберша, они когда, ас ма аллара, из бун вышли, и получается, им кажется, что всё разрешено, ша дерг мегаш ду. Потому что Аллах больше им ничего не запрещает. Но и нохчалла цаьрца цоьлца дела, царна чу ца йиллина дела, им нохчалла не запрещает. Хотя на самом деле нохчалла это как раз-таки и запрещает. Ну, Зорг, смотри, хӀинца, к примеру, вай чуьра зудбераш, да, у них, они знают прекрасно, табу на брюки, на там короткие рукава. Им это не Аллах запрещает, им это запрещаю я, потому что я объясняю, что штанов в гардеробе чеченской женщины нет. А штаны в гардеробе у мусульманок, у них они есть. Тут эти сирийки ходят, эти сирийки, арабки, я не знаю. В общем, и ша йолчу хьоьригаш лелаш ю. Зорг, хьо ву цхьана, да, цхьа кхечу къоман Ӏаш хьуна хьайна гуш хир бу кхуьш. Эти колготки, сверху футболка, и то три, вот три слоя пуховое одеяло, хьепи мо хьажа. И вот эта вот замотанная вот голова. И вот тебе кажется, ну как так? Ну, вроде там это всё скрывать должна, по идее, ну, не то. И я девочкам сразу, а вот и у них, конечно, они задают вопросы. А вот, ну мы же не дома, почему здесь нельзя? Ну потому что куда бы мы ни приехали, мы себя с собой привозим. Ты сейчас наденешь штаны, немкой ты не станешь, и чеченкой ты перестанешь быть. А кхана Ӏуьйранна хьо цхьана араяьлла йоьдуш гича, делахь, хьажахь, цхьа чуьра ара йолуш, цунна нанна ца го те, цунна дена ца го те, суна эр ду. Хьуна эр дац, йоӀам цхьа чу ца диларе тера и хьекъал дӀалелаш яра иза, суна эр ду. Со-м кхиъна иштта, со жима йолуш дуьйна дӀа тхан нанас. ХьалагӀатта, хьайола, хӀара де, важа де, Делан неӀалт хьо Ӏаминчун бохуш, суна неӀалт кхайкхийта йолу бохуш. Ну, то это ж так и передаётся. Ну, и то же самое, что, ну, я им объясняю, это не кто-то там свыше запретил, это запретили вот из поколения в поколение, там нам передавалось. И я как-то не хочу быть слабым звеном, Зорг. Вот я не хочу быть слабым звеном, где на мне взялось, и вот что это всё обломалось, и я не смогла передать это дальше. А не их же отец им должен объяснять там, что там это не положено. То есть, со жима йолуш хенахь тхан дас-м ца олура, всё, хӀара суна ца еза. Я его по его взгляду могла понять, если его что-то в моём гардеробе не устроит, там раз, это всё, а потом там через маму уже приходила ко мне. Да, реза вац хьуна иза важа олий. Это, ну, как бы, и говорить, кричать, конечно, об этом не надо. И так же, как и не надо, я абсолютно не буду никогда в жизни против людей, шен ламаз дечу, марха кхобучу. Мама моя и молилась, и марха, а вот всё, что у неё было от этого ислама. И я никогда не скажу, вот, что вот ламаз дечу, он плохой, или там марха кхобучу, он там плохой. Не надо, я не скажу. Но а деш дела, хьай чу а де, суна ара а вале, оцу немцо, жӀаьлеш выгуливать дечул, и куртка тосий, цу тӀехь хьан деш ву, суний, наханий гайта гойтуший. Зачем? Хьай чу гӀой де а деш дела. Хьо теша велахь, теша, но не надо мне это навязывать. Я Я своё никому не буду навязывать. Вот я за своих отвечаю. И себе не позволю. Со цхьанне де лай яц, Зорг. Со сайн берийн лай яц, со церан ден лай яц. Со жима йолчу дуьйна дӀа лай санна хьалакхиъна яц. Но сайн лело дезаш дерг, ас дан дезаш дерг суна хаьа. Соьга хӀинца, если я, допустим, где-то могу взорваться, мне достаточно вот взгляда, всё, я заткнулась, всё, молчу. Хорошо, перебор. Прошу меня простить. Но там поклоняться, всё, дӀаелла, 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 вот эти вот. Я этого не, ну, я жима яц, но даже в этом своём возрасте я терпеть не буду. ХӀунда аьлча ахь буьйцуш белахь адамийн маттахь, бийца беза ахь буьйцуш болу мотт, хӀунда аьлча хьалакхуьуш долу берашна ган ма го иза. Таханлерчу церан дас со охьатаӀош, цхьа сох ваша а ца вешаш. Царна и гуш хилча, кхана Ӏуьйранна цуьнан кӀант хир ву иштта. А дӀадахана долу зудабераш а цигахь шаьш охьатаӀош, тхан нана а яра охьатаӀийна лелийна, это нормально бохуш, дӀалелар бу. И вот это неуважение потом пойдёт дальше по цепной реакции. Чё-то я кофе перепила, по-моему, с утра, бехк ма билла, дукха луьйра суна. Хьо хьан Ӏуьйра ламазан хьалагӀеттина хила хир яра. Марха лаца хьалагӀаьттинера со, гӀаттам. ХӀа, да, хьан марха хӀума лоцуш. Беркурав, ну вот, хьо гонах дӀасахьаьжча, хӀинца хьо санна, хьо санна кхетам болуш, хьо санна иштта шен беран хьекъал луш, хьо нохчи ю, нохчи дукха наной гой хьуна. Суна хаьа хьуна, хьуна ца гой, хьуна цхьаъ гахь, шиъ гахь, может, есть максимум, в лучшем случае. И вот представь, вот семья, йоӀ ю кхуьуш, она плюс-минус там ей, ну, пусть будет 15-16 лет, уггар такой уязвимый возраст. И она вот как бы в душе не верит в этот бун, вот это всё. Но её заставляют как бы силой. И в итоге вот проходит вот эта вот точка, ну, невозврата. Они ругаются, она вызывает полицию. Её там отдают в другую семью. И ты представляешь, с каким удовольствием она будет касаться всего вот этого запретного, вот всё то, что ей запрещали. Мел чӀогӀа тӀеэцалур иза оцу хӀуманна, иштта, потому что ей это мама говорила, что Аллах со ягийр ю, эс дийр дуй, важа дийр дуй. И цуьнан сдерживающий фактор хир яц цуьнан, и аьлла боху ас. Поэтому дукха долу зудабераш хӀинца Европе, о которых я лично знал, там сталкивался как-то, уьш бун чуьра арабевлча, это равносильно тому, что они, ну, телхар уьш доццу дийр, саг нохчий улле гӀур воцуш. То есть их воротило их от всего. Потому что у них между вот нохчий оьздангалла, гӀиллакх, вот это вот всё стоял знак равенства бун. И цу хенахь хьекъал ца тоьара, цхьа объяснить дан, цхьа дӀаала иза бун яц, иза вай историю, вай Ӏадаташ ду, вай къоман дакъа ду иза, это то, что нас сделало чеченцами, иза важа, короче, аьлла иштта цхьа. Со ма вара цу хенахь, наверное, бун чохь вара со, вара. И ала гӀерташ вара со. То есть даже было бы соьга хаьттича круто, отдельно хӀинца там ты, Заза, у вас там свой канал будет, и там чисто зудабераш, вот, которые не могут найти вот эту точку опоры, психологическую поддержку какую-то, именно шен нохчийн маттахь, шен хӀуманах кхета а кхеташ нохчийн зуда юй, цо иштта цхьа хьекъал лур долуш цо уж. И они теряются, и кара а ца до и хӀума. Вот иза хилча вообще дика хир дара. Какой-то маяк, чтобы у них был, свет какой-то, вот, к которому они могут тянуться, и чтобы они не чувствовали себя там потерянными, одинокими, что ли. Зорг, ты знаешь, что мне на сегодняшний день страшно? Кегий нах шу, вист хила лууш верг, аш иштта аьлча со дӀа ца туьллуш, просто шу дист ца хуьлу, и тон хьо къинтӀера вала, дист хила, цхьа юкъаделла, хӀума делахь, дист хилалаш. Аьлча, в это время у нас тишина бывает, цундела мы пытались. Зорг, я знаешь, чего боюсь? Вот сейчас моя проблема в чём? И цхьа генара, цхьа кхечу, цхьа доьзалшна кхин ойла ян сан йиш яц, хӀунда аьлча со тахана вай чохь хьалакхуьуш ши йоӀ ю, ши кӀант ву. Хьан бахкочарна ас цхьаъ дийр дара, хьан богӀа берш буй. Церан цхьа амалш, ойланаш, цхьа хийца, цхьа аккуратно, цхьа не так топором, знаешь, а аккуратно подводить под своё сай кепи, цхьа вливать-то, цхьа дийр дара ас. Амма вай чуьра дӀадаха дезаш долу зудбераш дуй, оцу царна сагатдо-кх ас. Кому хӀинца цхьана, вот хӀинца вай чуьра девочки, их даже отец, знаешь, вот если он им говорит, хӀинца хӀара, хӀара ду хьуна, у них есть право сказать там: «Па, хьажа, а иштта, иштта хӀунда ду? Вот я считаю, что так и так». Он выслушает их и скажет: «Да, хьо эцу меттехь харц яц, можем и так сделать». Они имеют право голоса, они там, их не унижают братья. Они, конечно, ссорятся, девнаш ду, там Третья мировая война нервно курит в сторонке. Но и куьг дахьарна, ну, это категорически нет. А хӀинца кхана Ӏуьйранна цхьана нехан цӀентӀа уьш бахча, хӀинца там будет вот кто-то её там укутает. Ну хорошо, даже и на это я готова закрыть глаза. Но вот это вот навязывание и внедрение того, чему мы её не учили, это же надо ещё найти людей из этого там нескольких процентов, цхьа вай кхетам болу нах буй, ещё же найти надо кого-то, чтоб это либо я должна выбирать и сказать: «Вот хӀокхуьнга гӀур ю хьо», ну, и не слушать там, чего она хочет. Либо она будет искать, а я буду там отметать: «Нет, этот нам не подходит, он слишком там бородатый, этот нам не подходит, у него штаны закатаны». Вот как всё, блин, я переживаю, старшей девочке там 20, вот пора бы её сплавить. Я уже задумаю, мечтаю уже об этом. Шучу. Я уже потеряла надежду. Цунах боху ас, уже тот возраст, когда, ну, задумываюсь. Она мне, конечно, угрожает, что всю жизнь со мной жить будет, но тем не менее, я вот сейчас у меня вот эта проблема номер один, я считаю. Всё. Кху чохь шорта бан ма бу, бунчуьра арабевлла нах, у них есть наверняка сыновья у многих, шайн залош дӀатаса деза тӀаккха. Мелкую я сзади сплавляю. Жимается, я её уже всё. Всё. Кстати, ты заметила, ты вот как бусулба нах, вы уже решили их судьбу. Кегий болуш дуьйна са уже там засватали, это самое. Нет, попрошу. Мы уже сзади, когда разговаривали, они друг на друга уже глянули. Всё, не отмажется, я там Мальчишка сидит, играет, знаешь, за компьютером. Это что-то сидит, возится. И мы такие раз, пиздец был, ему улил да позже. Мы смеялись, мы сзади с этого тоже смеялись. Ну, короче, да, мы порешали там всё. Ну, всё, цхьаъ уже кийчо, иншаллах, чун цхьаъ карвичани, иза хӀокху чохь проброс е, карор вон. Проброс. А, есть зазор, у тебя хорошо получается. Со сайн амал бан безаш ву цкъа хьалха. Хьо дукха къанвелла хир ву цунна. Хьо хьан ца юьйцу, ас хьаьггац, ас юьйцург бер цӀоз дуьйцу, субханаллах. Я вообще имел в виду, сайн пробросе вал са алгӀечу. Да шучу я, шучу, Зорг. Ва, забарехь кхийча вац хьо. Я сидлан къанвелла ву хьо. Ӏийса, а хӀун элира? Чё ты хотел сейчас сказать? О, Харьков мичара дагена бара? Со Харькове ву-кх тӀом беш. Спецсигнал гой шуна, Ӏийса. Лейла, хьо гучу волуш ма лаьтта, ма еттам аьллера ас. Ӏийса, стенга доьлхуш ду шу? Цхьа хьалаца доьлхуш ду шу, я уже хьа а лаьцна, мийра бетта доьлхуш ду шу? Цхьа кервена хир ву. Спецсигнал гой хьуна, ба? Та багажник чохь хир ву уже. Хир ву хьо нефтеполки, токхе дӀавуьгуш. Цхьа дийнахь йоьдучуьнга, чё-то где-то мы едем, Аккха сайн микрофон хьаллетта дуьйцу ца хууша, жималчунга боху ас. Она что делает? Хьаоьций, ремень хьадоккху цу тӀехьа Ӏаш, она же не пиликает машина. Ремень хьадоккху кхо. А на автобане хьо сиха воьдучу хенахь, ну, я, допустим, как бы не доверяю железу. Я говорю, все сзади пристёгивайтесь. Хьаоьций, ремень хьадоккху. А суна иза туса ма делла, ас дӀатаса олу. В общем, и тӀом хьабахьаш лоьхуш ду тхо оцу автобан тӀе. В итоге цхьа ала йоьллас, цо микрофон хьа а латийна, ас иза дӀаеана моьтту цунна юха а хьаьжна бах ас. А и ремень кхин хьадости хьо багажник чохь йогӀур ю хьуна. Давай дӀакхаччалц. И цхьаммо боху группе чуьра: «ХӀей, собар де иштта». И вай нохчаш в крови ду те, и нах багажник чохь лелаб. Цундела дагадеана Ӏийса багажник чохь вуй а ван вуьгуш верг. Аллахьо гучу мел ваьккха Ӏийса. Полный гучуваьккха, хӀунда аьлла, эра сигнал ма дӀа елахь вай гучудевр ду хьуна, со чӀогӀа тайна лелаш ву хьуна. Боху, ла ца дугӀу. Ӏийса, хьо мичахь ву ца олу а балахь? Для полной картинки лица там нашидов не хватает. Гелике разъезжает Ӏийса. Вот можно представить, мичахь ву. Ас цундела он не палится, палицан до цо хьа ца дуьйцу цо, не колется. Собар деш, цхьа кӀира хьалха газель ма яра, и синца гелик муха хиларх цо. Настолько натюнинговал, что ли? Газель, газель тӀехь болх беш. Бергфрау, газель, иза цхьа дуккха ахишкаш кирбаьккхача хӀокху цо, шаберш чу турбалит. Хьийзавел Ӏийса. А тӀелахь, Заз, ма хьийзабе тов. Цо ма хьийзабайш вай. Заз, хьайо, ма Цуьнга ма хьийзабайтахьа вай. Все сейчас защищать начнёт. Хьийзаваста остаться вид Заз. Хазахета хьовза. Бергфрау, тӀаккха хьой, Зази шу вовшах муьлш хуьлуш бу шу? Захалш бу шу я сватыш олу цунах гӀазкхи маттахь? Со Зази, да, захалш хир бу-кх. ТӀаккха Зазара хьуна Цо нойцла, нойцла дийца Лавров мотт хьажа, захалш бу шу бохуш. Ламро ма ву со. Дехой, ненхой. Ламро, шадерш дара вай. Шадерш, да, ца, не надо всех к нам причислять. Мы Да, особенные. Да. Со Со мугӀар бакъволу Ламро, ЧӀентин да ву, дишни нана ю. Со Хьачаро ву. Ала со ваша ву тӀаккха. Салам ма бу ЧӀентин ши Хьачарой. Хьо Тесли гергара ву-кх, ЧӀенти ву-кх Тесла. Ва знание Тесла ЧӀенти ду тӀаккха. ЧӀенти са гергара нах бу хьуна, иштта. Дишни са гергара нах бу. Шадерш ду-кх вай гергара, да. А Ӏийса ву даже са гергара, марша вогӀийла, Ӏийса. И тон Ӏийсас яьчча спецсигнал хезарий хьуна? Услышал ты? Ва Аллах, Аллах лучший из хитрецов. Гучудаьккха цо цуьнан хьал. Из чӀогӀа полиция. Хьуна ца хезча чекхдер дацара хьуна и зорг. Аллахьо со сама а ваьккхина, кху чу ваьккхинера специально, иза массаьрга иштта дӀадийцийта. Нах ларбалийта. Аса лецаре сразу зорг просто опередил. Всё, вай шиъ ву-кх тӀаккха, Аллахьо сама ваьккхинарг. ХӀара шиъ-м дӀа а ца йишийта Аллахьо. Ӏийса, водить еш. Веди иза, шен кураториг хоьттуш хир ву, хӀун деша шеф бохуш. ДагадогӀу, бриллиантовая рука, чё, шеф, всё пропало, всё пропало бохуш. Иза ми цӀуьйкхалом полностью гучудаьлла. Никогда Штирлиц ещё не был так близок к провалу. ХӀара-м Бергфрау, Полный провал ю. Заз, тӀаккха свадьба мичахь хир ю? Ну, Бергхран шайн уллехь хилийта луур ду, скорее всего. Нускал хьол Америке яза гӀог ма бац шу. Зорг, Заз реза хилчхьана, ас DHL пакет ю, иштта цу чу упаковать дӀаяхьийта реза ю со. Заз. Ой, чтобы ни нам, ни вам борзи хьала а дахана цигахь. Боккха сидкъ эрам дийр бу. И цхьана деша а яхана, яла а яьлла, цхьа иштта ма хуьлу обычно вайн нехан Бергхрахь, хӀума чӀогӀа сиха хилла иза. Ничего подобного. Я сказала, забирай, воспитывай сама, школу закончит, шен луучик, куда Заза захочет, пусть отправляет её учиться, не захочет, пусть не учится, беженцы ей пусть купит куриц, канарейки, коты у неё уже есть. Ма сий доцуш и марнана хир ю Заз, ма са дуур ду ахь. Сой! Къа доцу ю ахь. Ана тӀехь дечиг ца дахка, хӀу яра и, бахьана дийр ду ас. Заз, и цец йира бен. Она уже готовая. Хуже, чем у меня, не будет. Нет, я хорошая, чересчур. Скромная. Заз, хьайчун мел хан ю? 17. Сайна кегий бу хӀинца, у меня старшему пацану 14, второму 13, так, девочка 7 лет, потом 5 лет девочка. Две девочки, два мальчика? Да. И то, ворхӀ шо кхаьчча, школа чекхъяьккхалц, тхо Ӏаш догӀу делахь. Мы дождёмся. Чукх-чукхул загӀош дина Ӏийр ду вай, повязанные все. Да, да, да. Горд, у тебя что-нибудь есть? Давайте. ХӀу элира, а? Хьа, цхьа а вуй, дӀаяхийта, хьава хӀу яра и. Хьаяло, дӀаяхийта. Холостяк ву. Я пока холост. Ты такой вредный, Зорг, поэтому холост. Да, да, цхьа реза ца хуьлу чӀогӀа, характер хала ю олу. Со как раз и цхьа дийцича вара, Бергфраун хазахетар ду иза. Иштта цхьа йоӀ йовзийтинера суна сан накъостий, йишас номер дӀа а елла, схьа а елла. Ну, в общем, мы там поговорили, пообщались, ну, ган ца гира тхо уьш, хотя гена Ӏаш яцара иза, это дома было. И она потом перестала-то общаться со мной, отвечать мне, йиш яц, эзи вежи бохуш. И юха суна хазахеттера, йоӀ хаза товш ца гира иза. Аса накъостий йишиг боху, ас иштта спроси у неё, хӀума-м ца хилла. И она ей сказала, иштта цуьнца общаться да, иштта цхьа холостяк ву, у него характер аьлла. Ну ладно, иштта не хочет, не хочет. А, цхьа проброс цул тӀаьхьа цхьа, хӀа, проброс. ТӀаккха цул тӀаьхьа цхьа шо хан елара моьтту суна, даже, может, больше. И мне потом рассказали историю, из Мария хар из, цхьа сотрудники, естественно. И Дамаркец ира лаьтташ иштта вогӀу, цхьа характер дика йолуш карийнарг цунна шена. И он её избивал, и в один из, короче, муха карийна, жима йоӀ хилла цуьнан 6 бутт кхаьчча. И 6 бутт кхаьчча йоӀ мара а йоьллина, халатий, тапочки шен кога а йоьхна, и она бежала, то ли январь был, то ли февраль, оцу юьртара едда, короче, араяьлла буьйсанна и машенаца. Цхьана нах саца а йина, чу а хаийна, и шиш цӀа югур яцара ас ша, бат ю бахара, йохийна шайга цӀийш юьзна, оцу коьртах буй биттина оцу цӀийндас. И иштта цӀа еанера и Мария тухана. И цуьнан номер карийнера, я хотела написать, что характер дика яра цуьнан. Да? Алле, какой ты противный. Зорг, им цхьа кино ма ю, эц момента, цунна хьо дагавеача, как раз цхьа кино ма ю, яьккхала ма ю иза. Дика сценарий ма ю. Да, да. Это хорошо. Слушай, вай нохчийн цхьа Ӏедал дара. Вы слышали? Такой, не то что Ӏедал, такое вот было, как бы, ритуал. Еш йолу йоӀ кхечуьнга маре яхча, кӀанто куьйгаш дилар, руки мыл, и чтобы она вернулась оттуда, ей назло. И наоборот. Не слышали вы о таком? Суна хезна, и соьга олар, и сан тӀеза маре массаза йоьду, тхан девешас зудчо, цӀе сабица куьйгаш дила олу. И хӀун боху ду, цӀа кхетта ма вац цу бахарг деза. Вот, вот. Хей, хьай дӀа мел яхнарг, юха цӀе ечу цара, хӀун до, солить собирались. Злорадство. Злорадство, шайга ца яхна. Да, ну, здорово, ламаз дина хир ду. Ас ламаз ца дира, но и ала чӀогӀа лаьара суна. Характер дика яра цуьнан, иштта дика характер йолуш вара иза аьлла. Зорг, для полного драматизма не хватало того, чтобы это ты ехал по дороге, и она вся избитая тебе в машину села, и ты её спас. Ас чу а хоуьйтур яцара иза. И ты всю дорогу характер дика яра цуьнан, продолжить этот сценарий. Берг хотела продолжить сценарий. Он такой подходит, она бежит, и он: «Хьо мича йоьду, ас гӀо до?» «А, хьо ю и, дика ду», аьлла, сел и уехал. ТӀе чан тухуш. Не, не, Зазуль, нет, лучше пусть посадит, и всю дорогу, пока не доеду, там километров пусть будет 100, и он всю дорогу: «ТӀаккха дика яра характер, тӀаккха да бакъ дог эцаш», что она вышла из машины и сказала: «Я лучше обратно к нему вернусь, чем тебя слушать дальше буду». Да, Зорг, и вообще лучше муцӀар бежать по улице с ребёнком, чем с твоими подколами жить, етта ца еш. Ну вот, это был её. Вален там полностью дӀадаьккхи кхара дегзо. Хош иштта ма бу. Ты знал, на что ты шёл, Зорг. Это начал рассказывать. Изам, она была, цхьа тӀехь бӀаьрг соцуш вара, хаза йоӀ яра иза, она высокая, стройная, иза маре яхана хир ю, она долго, наверное, не задержалась. Просто и характер хала ю аьлла, и потом она выбрала вот такого какого-то садиста, сакхетамца, не то что зудчунах лета тухуш, иза, что у этого человека должно быть в голове? Цхьа дӀаяьлла хӀума ю-кх и сакхетамца. Вот меня так воспитывали. Аса-м ца тоьхна цкъа цхьанна, я гергарчарна, я ца гергарчарна. А он её не раз, говорят, избивал. Оцу йоӀа шичий, хӀара сан накъостий йиший, они учились вместе. Уьш цаьрга лани, цаьрга вахча хьакхочура-кх элдича. И он её не раз, видимо, избивал. И она жила, жила, терпела, бер ду бохуш. И в итоге он что-то сорвался и прям избил её кулаком, бетах буй бетташ, юьхь тӀе буй бетташ, шайга цӀиш юьзна бара-кх иза. Иштта гукъа гӀерта в итоге цунна карийнарг цо лехнарг. Вот это всё, что нужно знать об умении женщин выбирать мужчин. Это заранее. Дело не в ней. Дело в том, что каждый человек заточен. Жертва и палач. Два типа людей. Жертва всегда ищет палача, а палач ищет жертву. Ты, видно, плохой характер, это для неё был, хули, она не чувствовала, что бат йогӀур ю, и поэтому показался характер. Ах, цинц. Бат йогӀур ю ала деза впредь на будущее, хӀун дан деза? Да, да, да. Уккал, уккал йогӀур ю, уккал. Зорг, ЗагӀло дуьйцучу хенахь, и шен шолгӀа а яц медали, и гайта ма ца гойту, и кӀанта а ца гойту, и йоӀа а ца гойту. Цхьаьна а кхетта уьш, Ӏад буьйлабелчий бен гучу ца довлу уьш. И особые свойства характера ю шинна. Человек вообще-то сам себя даже до конца нехорошо знает. Себя можно увидеть в глазах окружающих, вот как по людям сужу, какая я. Вот сама для себя себе картину нарисовать не могу о себе. А вот как люди относятся, как они видят, какие высказывания делают, я уже по этому ориентируюсь. И хьуна хаа ма ца хаьа, на что ты способен. Вот я это не сделаю. А хьуна хаьа. Вот Вот как-то прижмёт тебя какая-то ситуация, сделаешь и убьёшь, и что угодно. До конца вай ца девза вай. Вам так не кажется? И зударий идбар цхьа дика дӀадаьккха вайна юкъера. У меня тоже такой печальный опыт есть. Цхьа йоӀ яра, суна хазахеташ, дуьйцуш сагӀа долуш. И тӀе а кхетта царна. Адам эр дац ас цунах даже. Ничтожество, едири цхьаммо. Вот, а дийцинарг дуй, Зорг, она больше года терпела вот это постоянно, изо дня в день дуй, эти избиения, унижения и так далее. Иштта жизнь сломать дира цо цу йоӀа. Ой, цигара цӀа яра. Сколько я искал возможности с этим человеком пойти на конфронтацию, цу йоӀана цо динарг цунна дӀадеха, цуьнан цӀа и батт а. Но он не такой, чтобы иштта дуьхьало я. Всегда заднюю йоккхура. Не было возможности. Такое самоутверждение за счёт женщины, за счёт её слабости, цхьаьна цунна тоьхна, цхьа арахь цхьаьнге, кто-то его оскорбил, он доьналла я къонахалла ца кхаьчча, цуьнга иза там, цуьнца къаста, он придёт в плохом настроении и вот на ней сорвётся. И сан беш буй, вот самоутверждаются, вот она слабее, я доминируя над ней, вот я считаю себя мужчиной бохуш, аш хиттар бохуш, не знаю. Может, и марнана там участвует, вай зударий ма бу тоже. Хороши бобрихи. Так долго ещё вот этот случай, я его забыть не могу. Цхьа йоӀ такая, она лапочка, мел хаза йоӀ яра и. Забили до смерти, телевизор эцна аьлла, марнаца йина я кӀанто вийна. Помните вы этот случай? Да, да. Гуьмсехь хилларг ду ахь дуьйцург. А сколько времени? Ас хӀунда доьхкина аьлла цо, зачем ты потратила деньги? И цӀийнда ас йиттина цунна. И она, говорят, умерла в могиле, её живую похоронили. Какой ужас. Вскрытие ма йира цунна юха, и гӀара а даьлла иза, они даже толком и осмотреть сиха дӀайоьллийтинера цара иза. Юха нанас цара паника яьккхина, даже вот Умсо эту тему освещал. Потом вскрытие провели, и выяснилось, что она была жива, когда её хоронили. А как, хьажа ца хьожуш похоронить йина? Цунна йиттина, её избили, у неё были нанесены тяжкие травмы. Они же её ночью похоронили. Да, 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 да. Она была, да, они её ночью похоронили. Сатасал, собар ца деш, цхьа медосмотр, медосвидетельство, цхьа Ӏалам ца деш. Она просто, видимо, без сознания была. ТӀаккха иштта дина дӀаяхана, дӀаваьлла иза. ЧӀогӀа харцо ю оцу нахана. Представь, Заз, хӀинца цо йиттина Ӏуьйлан иза, цара буьйсанна тӀаккхара елла аьлла, цуьнан цӀахь болчаьрга ца хоуьйтуш, я дина дӀайоьллина цара иза. И утром, представь себе, вот ко мне приходит человек и говорит: «Хьан йоӀ елла оха, и дӀайоьллина уже». Вот представь. Да, даже хӀинца цхьа, ну, это ж у нас есть традиция, вел волчу стагана тӀе а хӀуттуш, къинтӀера валахь суна, со хьуна къинтӀера яьлла хьуна олуш цхьа. Даже оцу и нана тӀе ца хӀуттича, и шен ца, цо царна тӀехь динарг ца, гучу ца далийта, я дина дӀайоьллира-кх цара и йоӀ пекъар. Их оправдали, я не помню этот, вот я помню этот случай, я эту рожу этой марнаны помню, диг санна дӀабахана мара бара гадюка. Мерзкая такая, ушлая, и хӀун яра. Булат, Ӏуьйре дика ду хьан. Дика дахийла шу, марша, могуш догӀийла. Муха ду шу, Заза? Ӏаш ду-кх, зорба хьийзош. Марша хьо вогӀийла, Булат, Ӏуьйре дика йойла. Алла дезийла. Зорга хьийзолур вац. Зорга хьийзочарах ма ву. Марша вогӀийла, Булат. Марша йогӀу, да. Тхо массо а тӀедирзина, Булат, тӀаккха толам баккха там бар вай. Тхо массо а тӀедирзина цу цхьанне. Бергфрау его окружили и вовсю. Тхайн хирг деш дукха. Но он отбивается. Булат, чай меллири ахь я молуш ву? А, хӀинца настаивать деш ду. Хьо санна Ӏаьржа дуй, Булат? А, зуьза ма дезна, ам. Падение хуьлу хьуна. Акъон, Заза, ой, шу хӀун дуьйцуш дара, цхьа а юкъахдоккхуш-м дац ас шу? Ага, дац. Мы как раз завершили тему очень грустную. Со вай сан фермер борз вацара. Церан связь ехана, цунна и волуш вац. И цхьа бежан даьлча цунна, цхьа кадам беш бежанаш гуллуш, цхьа реакция ца волу бежанаший. Чу ца вогӀу борз, чу вагӀара и хӀара Ӏуьйранна? ВагӀара, дика вогӀуш цкъа дика связь йоцуш висара и. И реакция цунга хатта аьлла, со оцу реакцина ойла еш Ӏаш. Хьуна хезий, гиний хьуна иштта хӀума, Заза? Хезна и, аша дуьйцуш хезна суна, цул хьалха хезна, а хӀунда и ца хаьа суна. И цхьа кӀант вара-кх вай хӀокху чу вогӀуш, хьалха дагадогӀу, Булат, Локи бохуш, никнейм йолуш. Иза а вара-кх бежанаш лелош, цунна дика хаьара-кх, он объяснял очень много про коров, там, мел долу хӀума хууш вара-кх. Жа тӀехь вара-кх иза. Иштта реакция кхин муьлха животнашкахь хуьлу аьлла хета хьуна, Заза? Ворон тоже такое же, по-моему, вороны. Это кадам беш гуллу боху. Бакъдуй? ХӀинца городахь иштта ала дешна йоьдуш, цхьана перекрёсткахь цхьа перестрелка хилла цига цхьа адам дийча, Делла лаьтташ адам хилча, оцу адам тӀе адам гуллой, оцу дакъий тӀе. Гулло дера, любопытные, зеваки. Оцу любопытство юкъахь адам различеш хуьлий, цхьаболчара и дӀагича, и цхьа боьха хӀума елахь, хӀара ма дика хӀума ду-кх хӀара вийна аьлла. Иштта ойланаш еш хуьлу. Хьажа вийна-кх цара хӀара аьлла, иштта цунна доьзал ойла еш. Массо а шай-шай мненешкахь хуьлу-кх церан, хуьлий? Да, хуьлу, хӀаъ. А животнаш иштта хуьлийла дуй? И тӀе кажется, у животных он не чувствует. Животный вай санна гӀо ма дац. Нет, а привычка иза ма ю. Что притягивает? Людей притягивает любопытство. Даже вот иногда едешь, смотришь, полицейская машина стоит, цхьаъ саца а вина, и аж выворачиваешься, хьажа, что там, олий, хуьлу от любопытства. Животных, наверное. На какой-то инстинкт, да, какая-то привязанность. Видео юха в интернете гуляет, Булат, хьуна гиний ца хаьа суна. Цхьа еттий, жӀаьлий дружили с детства. И потом их разлучили, и юха иштта цхьаьна кхаьчча, и жӀаьла цунна тӀедедда, аж бӀаьргара хи а догӀуш, цхьа чӀогӀа такая драматическая история. Гиний хьуна? Дагадайта хьуна, хьажа, иза цунца догӀуш ойла йина хьуна. Они привыкают очень сильно, мне кажется, цхьаьна кхиъча. Тезет цара гӀоттош хилчи, они же, наверное, между собой, которые они цхьаьна в одном стойле стояли, цхьаьна божал чохь Ӏийнарш. Или они по соседству тоже как-то. Цхьанхьа ара ца хоьцу буц яа. Бажит арабоху Ӏуьйрина. Оьзчул тӀаьхьа. ТӀаккха цигахьа, наверное, они как-то общаются. Цхьаъ хир ду-кх церан. Привязанность у них друг к другу бывает. Они же и к человеку привязываются. Ерг хьуна муха хета? Ну, мне тоже кажется, что это, ну, интерес, и они чувствуют. Обычно я даже сужу, ага, бежан урс хьокхучу хенахь, ца чӀогӀа къинхетаме вара иза, амма хьахам хьокхура цо суна иза. ХӀинца дӀатосий лаьтта бежан в ожидании своей участи. БӀаьргах хи долу олура-кх цо, оцу бежан, что он чувствует, что его будут убивать, а у них на уровне инстинкта. Я вот помню, хӀинца дагадаийти-кх ахь суна берг, и бежнаш цӀа дохуш хенахь, они же идут вот таким, цхьа вот массо а цхьанне ма хуьлу уьш, да, вот Ӏуьйрина арадаьхна. Они идут вместе, и хӀара бежан шайн керта улли иштта сворачивает на свою, шайн адрес хаьа-кх царна. И вот они вместе дажуш меттехь, цхьаьна юуш, видно, там какие-то у них завязываются дружеские отношения, цхьа вовшийн цхьа хабарш дуьйцуш, цхьа хир ма ду церан. Они же не по одной ходят, коровы. Они привязываются, каждая знает, где живёт. Церан чӀогӀа хьекъал ма ду, церан бӀаьргаш тоьар бу. Такие умные глаза у них, мама ю-кх этот рот, и церан и мара буй вот это, му олуш цара. Такие они красивые бывают. Эти ресницы длинные, иштта вахьегӀан такие ровные. Я читала, что коровы — это одно из социализированных таких животных, которые социализируются с хозяином, ну, привязываются, баха. Аха, ну и, к примеру, допустим, также и волки, да, и кто-то, когда погибает из их стаи, они воют, они чувствуют, понимают, что погиб. Я думаю, что и коровы, ну, чем они, ну, хуже других животных, они понимают, что это смерть, и вот, ну, соболезновывают. Ещё знаешь что, Булат? Суна хезна-кх, что хӀинца етт бе буьгуш хенахь, у неё выделяется адреналин, она чувствует, корова. И поэтому коровий бульон, он бывает тёмный из-за этого, кхера а лой. А уьстагӀ бе буьгуш, цунна хаа ца ло боху, он как дурак идёт, и поэтому у уьстагӀ жижиг кхехкош хенахь бульон такой золотистый, янтарный хуьлу. Хезий хьуна, Булат? Знание Ӏуьйре дика йойла хьан. Булат, хезий хьуна? Тан хаало боху, за несколько дней ша буьйш буй. Има ала волу ша связь яххера, Заза, ахьа ма-аллара, и жӀаьла цхьаьнца дружиться дина бохуш долу. Иштта лев цхьа антилоп вера, цунца дружиться дина, иштта. И случайш вообще са долу хӀуманна юкъахь хуьлуш ю уьш. Иш хуьлуш ю, хууш ю, шайн цу куцахь подделкаш еш лелаш берш бу, сов доккхуш леларш тӀаккха. Даже хӀора ца долу хӀума кхобуш волчунна цкъа а цуьнга дӀа-Ӏадина доцу хӀума цуьнга шийгара хьан гучудолуш хилча, и билгалонаш ю. Массо а са долу хӀуманна. Даже цхьадолу дитташ, цхьадолу диттана хьалха охьатаьӀа. Если сорока, представляешь, Хьуьнхахь паника поднимает. Паника хьалаойбуш, сорок ма ю как. Вац хьуна хьо, Булат? Ю, ю, со ладугӀуш Ӏаш вара, природа ма ю аьлла дийца йолаелча. Ю, природи мотт бу хӀара, природа, природа леш ду. Массо а хӀума вовшашца устанавливаться деш ша, природа или система, ан. Животные ж массо а ю-кх уьш умные. Вот у насекомых только нету никакого. Там вот просто на инстинктах живут. А животные, они и страдают, они и скучают. ЖӀаьлеш лелош дерг, сколько этих случаев. Хозяин велча, эцу кешнашка а лелаш, делха а делхаш, жӀаьлеш, ну, ца юкъ церан. Вот даже дикие животные, эти ракунш, на них смотришь, они настолько умные, царна хаьа, вот мича ваха веза хаьа, где их кормят, они знают. Меня не боятся, вот, например, со арахь Ӏаьржа йолуш, там выйду в гараж, что-нибудь там копаюсь, они даже не убегают, шайн яа хӀума юушехь а. А лулахо цхьа ара волуш услышат, тут же разбегаются. Ца хаьа царна мила ву. И не подходят, шех куьг ца оттийта, аса сон кхера кхоьру цара. Это, но хаьа царна, что кто для них опасен, кто безопасен. ЧӀогӀа шайн хьекъал долуш ма бу уьш. Вайга чу йогӀуш, я несколько раз вижу её, и Брунгильда ю, и Брунгильда. Марша йогӀал, Брунгильда, хьан йистхила йиш елахь. Йистхила, присоединяйся. Добро пожаловать. ЙогӀал, нохчи елахь. Да, Заз, я тоже обратила внимание, чу йогӀуш, ну, эхь хеташ елахь, йист ца хуьлу, эхь ма хета, йистхила йиш елахь, эхь йистхила, нашей Зазой команде требуется пополнение. Да, да. Зазуль, жижиг ма яц вайн, хезаш, ну, всё нормально, была ты с ней на связи? Да, была, нормально у неё всё. Просто она там в разъездах, переездах. Саншайн нашу не слышно тоже, из-за чего. Заза, оцу ирсе седа аьлла канал чохь цхьа синкъера ма бара вай хила безаш. Юкъахь дечка эцна хьо лелар ю бара. Синкъера маца хир болуш бу вай. Надо будет цхьа эфир ян еза вай, а то это. Кстати, Маржан обещала Бураку спеть, так что мы требуем. Вот, вот, надо будет. Лишь не надо, чтобы она пела. Соцлауреат. Ири хӀокху кӀирнахь Дала мукъалахь. Просто столько дел буьйсанна бай, вер. ПаргӀат ца ю. Эфир лата а йина, дӀаяха а йиш ма яц, надо же постоянно. Это же мои гости, я должна с каждым разговаривать, мы все должны. Бургин наб кхетта. Булат, чай молуш ву моьтту суна, уже заварился. Кегош Ӏаш ву. Макрон веи, марша вогӀал, Макрон. Ӏуьйра дика, дехьа дика. Дика яйла. Могушалла хуьлда шу. ХӀун ду, могуш Ӏай? Покоритель всех вершин, хьо муха ву? Да, нормально. Раз хьалха гӀаьттина. ДӀахьоьжуш, ара хьоьжуш, балкон тӀе а ваьлла. Дуьнене а хьоьжуш Ӏаш ву. Слепота бохуш лаьтташ вуй хьо балкон тӀе? Хьан ца хезира хьуна? Хьан переводчик еш? Вац, французашна цунна бовзуш хилла, чу бовлий вайга ладугӀуш хила бара сан. Бист ца лаьа, йоккха французашна куьйтам аьлча ву со. Ой, переводчик, Ӏадитлахь целыми днями эти переводы. Цецъелира дуьйна, хӀокхунна мичара, Макронан мичара хаьа переводчик еш. Макрон тахана цхьа кӀант чу веира тхоьга, вайга, новенький, дуьххьара чу веана вара, Панкисера. Какой красивый акцент у него. Ӏармац чӀогӀа олластина ладугӀуш, дӀа кхетта виснера со йоцу, раз я проснулся, сецдаьлла ма йора аьлла, йоцу цхьа чу веа. Юха и мухаджир веира тахана, чу гӀерташ вара юха. Ас и жӀаьли етти и случай йийцина, Булат теперь сидит в раздумье. Мы потеряли Булата, дийца дезаш дацара аса. Забыл, а? Крон. Нерва араз. Аьтто жӀаьла диъна аьлла ца дийцинера бара аса. ХӀа-хӀа. Цхьаьна кхиъна жима долуш дуьйна етти, жӀаьли тӀаккха, дӀасакъастийна и шиъ. И дӀасакъастийча, чӀогӀа цунна сахьийзаш, жӀаьла яа хӀума юуш доцуш, иштта царна сахьийзаш хилла, юха иштта цхьаьна кхаьчча, и жӀаьла эцу еттина тӀе а кхетта, етта бу иштта, и шен муцӀар тӀе Ӏуьттуш, важа ду, гондахь уьдуш, чӀогӀа цхьа хаза видео яра. Масийттаза гина суна. Китайский ма цунна, и китайский бу ма, зух со иштта, цхьа узкоглазый болуш, и гина суна, уьдуш история. Вана, TikTok чохь гина те суна, YouTube чохь гина те суна, Ӏагам гина суна, дукха хьалха гина. Да, оно кел яц. Ну, чӀогӀа интересно, хаза история мис. Ю, ю, а. ЖӀаьла и етта лоьхуш лелаш, скулить деш, скулит, плачет, бӀаьрг чуьра хи а дохуш, цхьа чӀогӀа трагедия яра цунна, юха и шиъ цхьаьна тоьхча, о, от счастья там бегали оба. Тольяттехь хилла случай хаьий шуна насчёт жӀаьлах лаьцна? Цхьа памятник ю цигахь, хьоьдиг хӀума ма сера. Ма, да, вези. ХӀун ю, хӀун случай ю, йийца? Вай, ахча иштта голосовой дика хӀума дийца ца хаьа суна, сан шиъ вара, Ӏаш цо дийцарх суна, и цхьа хозяин Ӏуьйранна дӀавуьгура цо, сопровождать еш хилла цо. Сарахь дуьхьал долуш хилла, и цхьана новкъахь авари йина велла иза. Цунах цо, цхьа случай яра. ЖӀаьла дукха жима долуш дуьйна хьалакхиъна овчарка дара сайн, немецкий овчарка. Юха, чӀогӀа Ӏамийна, хьекъал долуш жӀаьла дара иза, цхьа ца вало. Тхо дуккха дара, семья, два дома стояло, один девичий, другой, для мальчиков, ши цӀа дара кху кехта. ТӀаккха чохь тӀаккха кухне девочкаш болчохь яра тӀаккха, цхьана хьадевлча дӀадовду, обувь не хватало, хӀинца мача яцара цу заманахь. ДӀадало хьаяа, мача хьайоьхна. Ну, бывает, вот, чӀогӀа хьекъал долуш дара, баж постоянно иштта, цу хенахь рогӀанаш яра вай, иштта рогӀе дуьгуш, баже дуьгуш лелош дара иза. Массо сарахь а даже рогӀехь доцучу хенахь дӀадало, бежнаш хьадахка де аьлча, тӀаьхьа а дуьйцу, баж хьабалуш, бежнаш дуьхьал доьчу, бежнаш цӀа а дахкош, вот, хьалакхиъна жӀаьла дара иза. И один прекрасный день рогӀе йолуш со, царна иштта рогӀе вахана, рогӀе дигана ду аса иза. И цхьа жӀаьлеш, дикка жӀаьлеш ловш долуш, она убегает, жӀаьлеш царна кхойкхуш хенахь, она цхьа хьажа иза, кхин внимание йоцуш, она ушла жӀаьлеш царна. И где-то её 3-4 дня его дома не было. Йо, ара гетта Ӏаш, со, тхан нана, иштта гетта Ӏаш долуш иза. Геннара дуьйна цхьа ши цӀено тхуна тӀекхача дуьйна, дӀа лаьттахула техаш, шен цӀог лестуш, шен бехказа дахана хила хир ду, и керта шен ловш, хьан тӀедогӀуш ду иза, тӀедеа иза, тӀедеачи. Йо, хьесталуш тхан нанас хьаьтта иза, йо, суна хьесталуш, ас ца хьосту иза. Тхан нанас элира, хьаста, хӀума дац, сон оццул хьайга хьесталуш хилча, ма чӀогӀа дуьхьал вели оцунна. Сан внимание ецна. Дела, чам баьлла аса цунах саьхьанас, оццул кхойкхуш хьан ца дера иза аьлла. И дош эли ас, Дела дӀахьаза, аса метта юхадирзина дерг дӀадахана, кхин всё, кхин жизнехь жӀаьла ца йирх тхуна, иштта дӀадахарх сан жӀаьла. Дам догӀанаш, иштта хьекъал долуш хӀуманах кхеташ. Ду, ду, кхеташ ду. Со и хаски бохуш жӀаьлеш дац. Иштта цхьа къаьсттина хьекъал долуш ду и хаски, цхьа с такими прозрачными глазами. И в гости мы пошли, цхьана зудчо ша йолчу йола аьлла, пошли к ним в гости. И она, у неё это хаски ду чохь. Так, она так приносит, ставит на стол такие там закуски, сыр, там разные сыры нарезанные. И вот так на доска яц разделочная, на ней так красиво их разложила. И идёт дальше в кухню другое нести. А хӀара жӀаьла встала и идёт к столу. И я думаю, ва, хӀинца эцу стол улле яхана начнёт облизывать. Яа лур яц хӀума аьлла. И я так её: «Иди отсюда, кыш», аьлла, хуьлу, иштта вот так вот сделала. Она так на меня посмотрела, отошла, шен метта вахийна. Юха мы уже сидим, и важа ю иштта дӀа а йирзина, Стелла яра цуьнан цӀе, жӀаьлин. Отвернулась, а хозяйка говорит: «Стелла, хьуна хӀун хилла, что с тобой? Подойди». Она ни в какую не подходит. Она говорит: «Она что, обиделась?» А со юха хиъна Ӏаш, вот сволочь, выдаёт меня. Мне же неудобно, что я её кыш бохуш. И что она обиделась? Что с тобой? И мне говорит, креветки дала, и говорит: «Дай ей, она очень любит креветки, дай ей из руки своей креветку». Я ей протягиваю, вообще ноль внимания. Так ваш цецел. Что ты ей что-то сказала, боху? Я говорю, ва, я говорю, я вообще-то ей по-русски сказала. Она что, понимает русский? Я говорю, она, наверное, не поняла. Я ей говорила одно, а она, видно, не поняла. И я, ну, начала на английском врать, что я ей сказала это, не помню. Со гучуяьккхира-кх. И сан карара кхин хьа ца ийцира-кх цо и креветка, так и не посмотрела в мою сторону. Иштта гуча а яьккхина. Я говорю: «Стелла, ты меня не поняла. Я имела в виду там то-то, то-то». А важа вообще соьга хьахьош яц, мол, иди, игнор полный. И хаски дац, хьекъал долуш жӀаьла ду иза, но цхьа адам санна оьгӀаз доьду, цхьа берза амал ю, всё равно хаски дац. Ю, ю, ха. А хер ду аьлла, если ты ему сделаешь больно, она тебе никогда в жизни не простит. Цхьа ша лаздой, и лаздина долу таг, она всё, да, простит. А ца хилла хаски, со кхуза хьавалла дара сайн хаски жӀаьлас. Хьаделлара иза, 15-м совхозе цхьа накъостан даьхни лелош вара ша аьлла. Просто мне жалко его стало, со цхьа а ца хилла, бераш хьовсур дацара цунна. Я вот так отдал его. Ну, а кхера ду аьлла, дин цхьа, как бы, туьйгӀан, всё, цо шен возможность хилла, цаьрга шух кур йогӀу, ну, а боху, кхи а боху дийр дац цо, цкъа а туьйгӀан шух да. Цхьа вуьш жӀаьлешна зе, овчарка, а? Ас ца туьйгӀира, ас тоху ца туьйгӀира, я просто, я ей говорю, хьан дӀаяла хӀокхуьра хьайн шеташ эца иза, нохчийн маттахь элира ас цунна. Кыш отсюда аьлла хуьлий. А она поняла, думаю, вот сволочь, хьажа. За, и хуьлуш хилча, цхьа энерги почувствовать еш ю-кх цо, кхетам, скорее всего, иштта кхетар дацара дашах, цхьа хуьлу негативный яла, цхьа энерги яц, и почувствовать йина аьлла, цхьа иштта цхьа допускать далой, хӀума дуй. Да, да, хир ду, ха. Эмоции считывают, мне кажется. Ну, кхетам кхета хьуна, ахь дӀааьлларг кхета кхин сан чохь долу цицкаша. Прям вот слова. Ас бохург, ахь гӀазкхийн маттахь, нохчийн маттахь аьлча, кхета дезаш дац, в любом случае, аьлла бара сан. Ну, иза, да, хьуна дан, эмоции, цхьа хӀума, иштта цхьа допустить дало хӀума. Меттах со гонда цицка ара гича, ас кис-кис аьлчи, пис-пис аьлчи, никакой цхьа эмоции яц, а кет-кет ма аьлла, тӀаккха до де хьан тӀедогӀу. А кет-кет аьлча хьан тӀедогӀу. Ахар, видимо, кет-кет аьлча ду цунах. Ца кхета, а хӀара кхийти. Ещё лулахоши дара хаски. ХӀинца-м дели и цхьа кхо шо хьалха. И вот этот хаски кӀант жима вара, и выйдет на террасу, иштта ара а волий, и «Ау, ау, ау!» И тот садится и начинает ему подпевать. Шиъ и ухуш дӀагӀоттара, тӀаккха цунна хозяйка не это, начинала кричать: «Не делай, чтобы она, это, выла», бохуш. ТӀаккха хӀара дӀасацара, и хозяйка чохь йоцуш хенахь, они вот так вот пели вместе. Дуэт у них был. Жал дара и чӀогӀа. ХӀуманех юхадер долуш жал доций, суна хаски и мел йоккха хилар хӀума шех леччинца, мел доккха жал хилар, чтоб она вот бывает, цхьа кхин жал санна, цӀог саттадина, чтоб она сбежала или чтоб она ша гӀийла далахь, задний яц хаски жал. Хаски оцу ман тӀехь. Упрямо цхьа шен тайпа жал ду иза. И хаски дуй, они очень энергичные, и чохь лело мегаш дац. Им нужна большая территория. А люди дураки, хаза ду олий шайн чохь леладо, жима кертахь леладо, а энергию девать некуда. Они же вот эти для упряжек, мы их запрягать деш. На них сани к ним привязывают. И вот они из-за избытка энергии, хьердовли, они мебель портят, юкъахьара жӀаьлеш ду-кх уьш дуьйцуш. А потом я вот у специалист, ну вот кто в собаках хорошо разбирается, цо элира-кх соьга, эти, они очень энергичные, и чохь латтош, вот эту генетику из них не вытащишь, гуттар иддеши, ца хуьлу, им нужны огромные пространства. А в маленьком дворе или в доме тем более. Цундела вот у кого хаски, они ца хулиганш, они славятся хулиганством. Диваны там раздолбить могут. И ша йолу, тоже видео много есть в интернете, как они и ша йолу диван распотрошить её. И бегают, как сумасшедшие. Вот из-за этого ду-кх. Вот в этой Европе, Франция, жӀаьлеш, арахь лелаш жӀаьла го суна, там, на поводке ду жӀаьлеш разные бывают, даккхий, кегий. Никогда шина жӀаьле вовшашна агрессия ца гина-кх суна, чтоб даже лаять деш, ца ау, ау, ау бохуш, лаять деш, жӀаьла гина вац со. Они их с рождения где-то приучивают, или они такие, халкъана юкъахь хьалкхуьуш, и халкъ санна иштта хьалкхуьйтий, ма тамашийна хӀума ду-кх иза. Лечу жӀаьла гина вац со кхузахь, чтоб она лаяла. Вот два человека с собакой идёт, вот, и ши жӀаьла юххехула тӀехдолуш, никакой агрессии у них нету, цхьа шиъ, цхьа ноль эмоций. Странно, вообще, да? Разные стороны смотрят. ЧӀогӀа тамашийна хета суна и хӀумаш. А здесь я сколько вижу, вот с собаками гуляют, генара гуш, лают друг на друга. Это, наверное, во Франции такие они доброжелательные друг к другу. Да, Дела да, дукха мел тамашийна хӀума ду-кх иза. Суна чӀогӀа удивительно хӀума ду-кх для меня. ЦӀа хиларца дуккха хан хир ю вай. Микрорайонехь хилла базар дагайогӀу хир ю кхунна цхьа под высоковольтными проволоками цхьа йоккха базар яра-кх. ЙогӀу, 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 хӀаъ, дагайогӀу. Там сейчас стоят домики для собак и для кошек. Кошки на верхнем этаже живут, а собаки нижнем, первый ярус, а жӀаьлеш ду второй ярус, а цицкаш ду. И там дӀахӀиттина, как бы, городок. Ой, вот так там, цига дукха жӀаьлеш, там лерг тӀе шайн тоьхна, биркаш ю, жӀаьлешна, цицкашна, видимо, смотрит над ними. Зимой хьайогӀуш и цицка кӀорнеш хуьлу иза, иштта Ӏуьйш долу жӀаьлин, юккъе охьа а дуьйш, мел чӀогӀа тамашийна дружить деш, мел тамашийна хӀума ду-кх иза, иштта Ӏаш вай цӀахь ду уьш иштта. Они цицкан хьо юххе воьду, всё, и шадолу жӀаьла тӀекхетар ду хьуна иштта. Иштта хета-кх суна, цунна аьлча, цицкаш чӀогӀа лардо цара. Эц Телеграм чохь цхьа кӀант ву-кх, Борз Маркет бохуш. Луи бохуш, цицка дара цунна, цо гуттар гойтуш, там всякие приколы с ним. И цхьа кхо-диъ де хьалха, и цициг делла чӀогӀа халахетта суна. Я всегда его смотрела, он такой смешной. Ас и розовый лергаш хьадухур ду хьо, хьажахь, и дила а дуьллуш, дӀа а гӀоттой. Тот всё понимает. Такой ласковый. Дуьйцу шуна цхьанна а луй? Иштта еш цхьа дӀахӀоттийна, хьо мичахь лелаш дара бохуш, цхьа дов деш, личош ма дац. Ду, ду, кӀай цициг. Хьо мичахь лелаш вара? Ас и розовый лерг хьадоккхур ду хьан бохуш, дов деш цунна. ТӀаккха и миска эцу кӀантана чӀогӀа халахетта, он бехк бац. ХӀун яра и, халахетта ву и кӀант иштта, и шен цициг оплакивать деш. И там такие гадкие комментарии ему пишут, дог дан а дац-кх, и шу ю е. Ой, саг йоцу юй, воьлхуш вуй. Так же нельзя, мел къиза хилла, ха? Халахетта, я в этот день и Адамал, он, да, просто цхьацболчарна адамал ца дезаш нах дукха ма бу вайн юкъахь, юкъа лелхаш, чу лелхаш берш ца гина, адамал езаш нах бац. БӀаьрго хи даьлчи, вилхчи, и как бы опуститься. Дела хӀур дара цунна юьхь дуьхьал гӀоьттина, цунна царна ницкъ кховсуш хьо волавелча, воьлхар вара вац тӀаккха. Иштта цхьа дог кӀеда хилчи, таг воцуш хета, таг воцуш хилар ма дац иза. Суна хуьлу хийла хорам, цхьа адам хьайца, суна хийла хорам бина хӀокху наха. ХӀунда аьлча, Дела, хьан веана хьо больнице, здрасте, лёг, оццул хьайн пачхьалкхара, хьайн халкъан юкъара хьан веана, они такие обходительные с тобой, хьоьжуш. ТӀаккха хорам хуьлу, Дела, со халкъан, ас хӀун дика болх бина сайга, оццул дика хьовсал олий. Хуьлуш ма бу и хорам адаман. ХӀинца и кӀант, он вот оплакивает эту кошку, да? Он в моих глазах, наоборот, вырос намного. Цхьа чӀогӀа къинхетаме кӀант ву-кх и. Наоборот, вот, конечно, это слишком жестоко, иштта и цициг дала а делла, цхьа чӀогӀа къахета суна цунах. И он ещё такие грустные видео ставит. Луи, кхин гур вац-кх суна бохуш. И, ой, я аж плачу, когда слушаю его. Со хьажа ца хьожу, настроение ца ела. Эцу дийнахь и делли хиъча, чӀогӀа халахийтира суна, ма халахийтира суна. Привыкла каждый день. Откроешь, смотришь что-нибудь новое. Он там, он ей невесту привёл. Шанель бохуш, невеста ю. КӀорниш йина, он уже дедушка. И представь, машина хьаьжна хилла. Какая трагедия. ЦӀера ваьллачул тӀаьхьа кхин со вот, меня вот цӀера ваьлла со, со цӀера ваьллачул тӀаьхьа ши де, кхо де даьлча, цхьа цу дуьйна кхин яа ца юуш. И иштта го, мацалла деларх сан цициган сан цӀа, когда я выезжал сюда, в Европу, сан чӀогӀа дика цициг дара сан заза иштта. Соьца ара долий, жӀаьла санна бывает, накъост волчу вешан ара долий, гӀашана, 1 километр, 2 километр некъ бора цо. Со накъост волчу вахча, она меня на улице ждала, если сан накъост чу кхайкхича, чу догӀур дара иза, чу ца кхайкхича, она вот. И мел чӀогӀа суна чохь, сан чохь долу бераш, чохь йолчу массара а виноват деш дац. Суна юххе таг вуьтуш дац. Ас цхьаьна хьаста со тӀе волавелча, юккъе лелхаш ца волу цхьа, вот бывает, бер са хьостичи, цхьа ши амал йолуш цициг дара. Ну, далам дели, иза со хьавеанчул тӀаьхьа, вот она, видимо, шен сагатдала делла хилар ду иза. Ой, суна чӀогӀа халахуьлу, к ним привыкаешь, к этим кошкам. Скольких я похоронила, чӀогӀа хала ду и. Они как родственники становятся, цхьа жима бераш санна хета. Сан цициган церг вахьйоьжу. Суна хаа ца хаьара вахьйоьжу, она кушать не могла. Цомгуш хаалуш дара, кхераелла со, ой, лоьра тӀе йигина. Оказывается, у неё зуб коренной качался. И цунна и церг вахьйуьйжура. Мел халахета царна цхьа хӀума хилча. ЧӀогӀа къахета суна эцу кӀантах, Дала собар лойла цунна. Цициг бай дац олу, цо и чӀогӀа леррина ма леладо. И ещё сегодня он видео закинул новое. ХӀа, хӀун яра и, закинул новое видео Макрон, что он Дала мукъалахь откроет шелтер йостур ю бохуш, ну вот место, где. их содержать. И назову его Луи. Ой, это вообще прям по сердцу ножом, так жалко его. Эдмал долуш кӀант хилла-кх и. Веза вайна. Цхьа жестокий вег бе. Доккха хьан ду иза. Вайна везар иза, дукха вай адам. И адамал долу адам ца дезаш. Влад, хьо чай мел ваьллий? Дуки Ӏуьйре дикайла хьан. ЛадугӀуш Ӏаш вогӀун Заза цхьа жимма бабар лелаш. Макрон марша вогӀийла. Ша вег, ша вег марша вогӀийла. Дика хуьйла. Марша вогӀийла. Тахана здесь в новостях рассказывали, юха в школе одной цхьана боьхамо тапча а йиъна, бераш дайина-кх, ши бер дийна, и хӀун яра, и 17 ранено. И у него, главное, нашли дневник, Макрон, хӀокху чохь вуй хьо? Наб кхетта. ЛадугӀуш ву хьуна. Дневник нашли, который он на русском языке записывал какие-то эти, с ошибками, но на русском. Бераш дайина-кх ваха а вахана, тапча а эцна. Эти карт ахжараш. Хоьйту цара, американец он. Да, вот я вот на этом как-то усомнилась. Дневник на русском языке у него. Вот такой дневник, хули куда записываешь. Наверное, гӀазкхи хила мега хӀокхахь. Ӏийна. Воккха ма ву, ему он взрослый, а дети 10 лет, вот такие два мальчика, мальчик и девочка, по-моему, умерли. В католическую школу зашёл с пистолетом и открыл огонь. Америкаш, Россия санна агрессивный адам ду моьтту суна цигахь, да? ХӀун ду бахара? Агрессия, вовшан цхьа агрессия йолуш нах. Агрессия яц, хӀун хуьлу хаьий хьуна, вот, в старших классах обычно цхьа и буллинг хуьлу хьийзош, какого-нибудь слабого найдут, и над ним издеваются, там, я не знаю, клички дают, там, обкидывают, я не знаю. Ну, вообще, каждый по-своему. ТӀаккха и оьгӀазвоьдий, чохь герз далахь, герз оьций, и вот таких много случаев. Приносят в школу, но в этом случае хӀара воккха ву, ему, я не помню сколько, чтобы не соврать, но 20 с чем-то, по-моему. Молодой парень, парень аьлчи, девушка, которая раньше был парнем, хӀун олу царах, трансгендер. Пришёл и детей, вот с чего, может, он в этой школе учился, ца хаьа ещё, тахана бен хилла дац, подробности я не слышал. А дӀадаханчу шарахь хӀокху чуьра кӀант вуй, у него в школе одного поймали, тапча йиъна. Может быть, тоже хотел кого-то стрелять. Просто хьалаьцна-кх, вовремя поймали. Знание, у тебя со связью что-то, да? ЧувогӀуш, араволуш, летаешь. Ӏуьйре дика йойла, Знание. Франция ву со хӀинца примерно бац, со волу меттиг, ну, в основном тут французы живут, хӀинца Ӏаьржанаш, Ӏарбой, иштта болу меттиг яц, хӀинца со волу меттиг, Сан-Миксан олуш ю хӀара. Тут нету хӀинца и азулянчик, ой, вот таких нету тут. Ну, адам ду, до того доброжелательный адам ду кхузахь, он никогда кхузахь я бер, я жиманиг, я воккханиг, хӀинца ца волу, хӀинца хьуна Ӏуьйре дика, де дика, суьйре дика ца еш, адам тӀехдер дац кхузахь. Цхьа шавиг такие, цхьа улыбчивый, цхьа кхузахь, цхьа мел таг, мел йиш хуьлу кхузахь, оьзда йиш хуьлу кхузахь, примерно. Цхьа друг другу цхьа агрессия йолуш, цхьа вовшан цхьа движенеш ца гина суна, хӀокхузахь со волчохь. Есть хӀинца араваьлча, хӀинца оцу Пуатьехьа, Ниорт олуш город, хӀинца Ла-Рошель олуш город, цигахь бывает вот это мордобойство. Ну, и мордобойство йолчохь никогда полиция йогӀу, цхьа полиция разнимать еш хӀума гина а вац кхузахь. А хӀара именно со Ӏаш волу меттиг, тут в основном хӀара цхьа провинция йолчух тера ду хӀара цхьа, как бы, цхьа тӀелаьцна нах бац кхузахь. И Ӏаьржа, мокха, и цхьа разноцветных тоже тут нету, все цхьа, ну, чӀогӀа къинхетам. Европейцы, массо бу хьуна иштта, Макрон, они вот такие все, везде, по всей Европе. Вот кроме Германии, по-моему. Германии нет, и ялар кса. Австрия, Германия, цхьа бабуш, метро чохь ца валина сайн гӀиллакх, хьайн гӀиллакх хӀотто чу еана цхьа бабушка, вот она стала, я возле вот этой двери сижу, и сайн гӀиллакхана хьалагӀаьттина, иштта охьахаа шена меттиг белча. Цо соьга ала цо, дика дара суна цо хӀун дуьйцу ца хо. Ну, видно, по эмоции цо сайга дуьйцург дац. ХӀинца шена со хьалагӀаьттина, ас шена меттиг уступить йина, хӀинца и цунна унижение яха, как бы, йоккха ю аьлла, хӀинца шена меттиг елла аьлла дац, она набросилась на меня, оцу электричка дӀакхаьчча, баллалц суна луьйш хьаеара бабушка. А тут нету, кхузахь хӀинца хьо автобус чу хьалаваьлла воьдуш бывает, там, зуда хир ю-кх бер цара, цхьа хаза бер хуьлу цуьнгахь, цхьа хьаста, цхьа цу берана хьо велавелчи, цхьа и шен бер хьуна хьакховдадина, хӀинца вот бывает, вот цхьа вай, цхьа къинхетам, цхьа своего образа ду кхузахь долу адам. ХӀинца я и Словения, Хорватия, Австрия, Германия, вай Испания, Италия, со хила ца волуш меттиг бисина бац, ну, дукха хенаш ца яхана, бутт, ши бутт боккхуш хилла ву-кх со оцу меттигашкахь цӀера ваьлча, меттиг сайна лохучу Франци хьакхаьчча со примерно. Ну, иштта кхузахь санна адам гина вац со цхьанна метте. Может, у них и воспитание шайн домашнее, школьное, цхьа шайн цхьа программа хир ю-кх кхеран. Бан бац кхузахь и нах, тӀаккха и, как в Австрии и Германии, Австрия, Германия адама лагерьш чу а духкий цара, и психотропный молнаш ду, уьш мийла деш, хӀаллакдо вай бераш, вай дала бе бац уьш тӀебаьхкина болу азулянаш. Там травмалы, лирики, прямо в этих лагерях кормят их. Цхьа замкнутый зомбиш санна дац, вот утром ты, когда в лагерь уходишь, цу Австрия хилиг ду, хьуна стройка хин волуш лагерь яра иза. А Ӏуьйранна араваьлча, толпа идёт, она в аптеку, короче. А обратно юхабогӀуш, лаьтта марош хьоькхуш дац, иштта уже обдолбанные, короче, они оттуда идут. А и все они вот бывает, и суна мотт тухуш ву, и со вен веана ву, и хӀара суна хӀара дан веана, и ша вега вовшан цхьа а тешам болуш стаг вац. А тут, наоборот, кхуза хьакхаьчча хенахь, ма малла, это вредно ду, там, хӀара ду, важа ду, вот. Оцу травмал лирикаш они меня там посадили, ну, посадили боху, ну, со лазаре хьаьжжина, со цангарин, со лазарнаш луш дара цара суна молнаш, но тем не менее они меня посадили на этот травмал и лирику. Ну, хӀокху со Франци хьакхаьчча хенахь, ас и положение шайна объяснить дича, нарколог лаьцна, полностью вылечили, и они не одобряют это. Людям они не суют вот этот обезболивающий. ХӀара мала, хӀара гӀоле хир ду бохуш, молнаш меркел ца даьтта кхара, цигахь санна. А цигахь цег лоза аьлча хьуна травмал ло, корта лоза аьлча травмал ло. Бывает. Ша портить деш хета суна цигахь адам. В Германии они такие. Здесь называют русских и немцев замороженные олу цаьрца. А в Испании, между прочим, ты говоришь, Испания, иштта нах бац, са мел цецъелира хаьа, вот идёшь на рынок, покупаешь там овощи, там помидоры, и к тебе обращается: «Да, моя королева, да, моя жизнь», бохуш, думаю, вокхар хӀун леладо, какая жизнь, я её знать не знаю. Она: «Sí, mi reina», и ца чӀогӀа ласковый нах бу-кх. И улыбаются, и спрашивают, как дела. Незнакомые ходят вот так на улице: «Hi, how are you?» И здесь, и в Испании, и во Франции тоже добрые. Там просто, знаешь, вот эти бандюгаш бац, они там, да, открытые они ходят. Во Франции буй бандюгаш, момент, кхузахь, цхьа тӀе а вахана вай, еш йолу, хӀинца кхечу наха еш йолу забарш не сделаешь, Австрияхь кхидӀа санна, хӀунда аьлча вай цӀахь муха дара каждый, вот, хан тӀехь шен герз а долуш лелаш. Вот процентов 70 соьга хаьттича, кхузахь берш вооружённый бу, во Францехь берш. Агрессия яц церан сам по себе, цхьа вовшийн йолу агрессия, вот этого я не видел. Испания, я видел это, церан шайн паьчча яхча, цхьа Испания дара бакъдерг аьлча. Может, сам народ, он хороший, но бандюгов много. Францехь герз ма гина дац хьуна. Там не носят оружие. Цхьа дам ду хьуна иза. И ма гина-м хир дац и кхузахь, ну, суна хьахетарехь, герз доцуш стаг вуй те аьлла, герзашца бу. Может, официально не разрешено, а лелош ду хьуна иза. Дуккий, Самвал.